Já, velkomin að Rauða borðinu á mánudegi, síðla vetrar. Hér vorum við lengi með fréttir en við erum með það á salti. Af því að við veitum ekki alveg hvernig fjárhagsstaðan verður hjá samstöðunni í framtíðinni. Óljós með hvernig ríkið ætlar að standa sínum stuðningi við einkarekna miðla. En við höfum hérna fréttamenn en enga fréttir. Björn Þorláks og Sigurjón Magnús. Kvöldið. Hérna stóra frétt dagsins ef að marka fjölmiðlana hérna oddvitinn margboðaði í Miðflokknum, hann fannst. Já, hann búinn að fara víð í dag og tala mikið. Innflytjandinn. Já. Fannst ykkur svona sambandi við það að það svona verið að tromma hérna og svo kemur og frambjóðandinn Ari Edvald, það hafi verið svona stóra þrauman. Já. En það var augnablik vegna þess að manni hafði ekki dottið hann í hug, en það gott fyrir fylgi Miðflokksins? Það ekki viss. Ari. Það ekki viss. Heldur það? Ég bara ekki viss. Hann var náttúrulega í gamla daga í Sjálfstæðisflokknum eins og það eru 5 oddvitar sem eiga fortíð í Sjálfstæðisflokknum. Björg Magnúsdóttir, hún var í æskulýðsstarfi. Pétur Martinsson, eins og frægt orðið, var á framboðslista. Einar Þorsteinsson var í æskulýðsstarfi í Kópavogi. Ari Edvald var náttúrulega áhrifamaður í Sjálfstæðisflokknum. Hann var ekki bara, hann reyndi fyrir sér í prófkjörum. Ég held að hann aldrei gengið sérlega vel þar. Hann hefur örugglega náð einhvern veginn að vera varaþingmaður. Hann var lengi aðstoðarmaður Þorsteins Pálssonar. Aðstoðarmaður Þorsteins. Og svo man ég að hann var í svona ýmsum nefndum sem þarna, svona áhrifanefndum. Gott svona atvinnuveganefnd og Svo tíma var hann ritstjóri Viðskiptablaðinu. Já, hann stýrði MS og hann hefur víða komið við. 365, hann tók við starfinu mínu, þetta utan mínum starfum. Hann sagði mér upp, held ég. Rak mig? Já, hann rak mig. Já, hann víða komið við. Hann tók fyrir SA til dæmis. Já, tók við að Villa Egilslyga, kom á eftir honum. Hann fyrsti, ef ég skildi rétt, þá var hann fyrsti framkvæmdastjóri SA. Áður FSI, sko. Ég veit ekki, ég var svona, ef maður hefði hort út í salinn, þá var enginn sem var eitthvað að vera Ari, hvenær kemur Ari? Það var ekki þannig. Nei, svo þetta náttúrulega alveg brjálæðislega fyndið. Ég held ég hafi gert grín að því á samfélagsmiðlum í dag að ég vissi ekki alveg hvort þetta yrði sveitarstjórnarkosningar eða ættarmót. Að konan hans náttúrulega þingmaður Miðflokksins. Ingibjörg Davíðsdóttir. Já, og svo held ég að sonur hans líka komin á fullt í þetta. Hann var kynntur bara fyrir helgi. Já, þannig að bara öll fjölskyldan í þessu og Sigmundur Davíð náttúrulega með sín ættmenni og þetta að verða mjög kósí. Kannski pínlítið eins og sumar deildir hjá flokki fólksins, ég veit það ekki. Kannski þetta bara eðlilegt. Þar hafa verið ættingjar, verið aðstoðamenn og svona. Já. En ég ekkert viss að þetta selji, sko. Ég held að Samfylkingin og Sjálfstæðisflokkurinn sem talaði hefur sem einhverja 2 turna, ég held að þeir hafi bara varpað undin í léttar þegar ég sá ótvitaefnið. Ég held það líka. Ég held að það þykir kannski frétt svona inn í Sjálfstæðisflokknum, af því að hann var svona áhrifamaður, svona aðstoðamaður og svona baku tjöldin og ég meina Sjálfstæðisflokkurinn sömuleyti stjórnmálaarmur Samtaka atvinnulífsins og það eru alltaf verið sjálfstæðismenn sem eru þar, formaður komið þangað núna í þetta hlutverk. Þannig að hann hefur verið einn af svona, er það ekki kallað svona máttastólpar eða eitthvað, Sjálfstæðisflokksins? Já, í hérna stóðum eða eitthvað. Svo. En svona síðari ár, hann fór yfir í 375 og var þá að vinna með Jóni Ásgeiri sem erkifjandi Davíðs Oddssonar. Þannig að hann einhvern veginn svona fjarað svolítið frá flokknum. Skemmt fyrir sér þar. Ég vann með honum þá á 365. Hann var forstjóri. En ég held að þetta sé ekki svona einhver sprengja út í samfélagið. Ég held að sé 90% af kjósendum segir bara Ari, hver sér Ari, En með fullri virðingu fyrir Ara þá ég ekki vissum að hann sé svo prinsinn sem beðið var eftir, sko. Því þau voru með svo rosalegt svona, eins og þeir á að segja brandara eða eitthvað. Það hefur búið að vera að berja á trommuna í 4 vikur. Já, Bingi búin að vera þessu. En það talað svona one trick pony. Og hans bragð í þessari kosningabaráttu verður að hjóla með rosalegum látum í borgarlínuna
og selja borgarbúum það að hann ætli að bjarga reykvískum almenningi frá bara 20 milljarða ef ekki 100 milljarða glataðri fjárfestingu. Það er ekki að þetta? Já, hann ætla bara að keyra þessu eina máli. En ef að Sjálfstæðisflokkurinn með Hildi er fylgjandi borgarlínunni, Samfylkingin með Pétri, vinstrið með Sönnu býst ég svona landvolk allavega. Það bættar almenni samgöngur. Viðreisn líklega með borgarlínu. Framsókn var ekki Einar Þorsteins með borgarlínu. Þannig að hann ætlar að koma á móti borgarlínu og hvað með 1 eða 2 borgarfulltrúa, hann gerir það ekki. Það er spurning. Menn er hann á bara hreinu meirihluta því að fólk bara vill alls ekki borgarlínu. Ég heyri bara hvernig hann talar. Ég bara las það á Facebook-fæsluna hans að þetta verður málið hans. Já, ég hlustaði á hann í spursmálum. Það var líka búin að vera í öðru hægri podcasti hérna hvað heitir það, Ein pæling. Mér fannst þetta svolítið svona eins og ykkur sem hafi verið lengi fyrir fram að sjónvarpið og tuðandi við fréttunum, sko. Hann þarf að brýna svolítið málflutningsinn svolítið rækilega, sko. Af því þú setur einn fyrir fram hann og tuðar við fréttunum, þá er engin andmælandi, sko. Og þú bara verður alltaf svona sannfærðari það sem að þér finnst, sé einhvern veginn öllu finnst það eins og hendur fólk. Mér fannst það bara að vera þar. Þannig að hann þarf að fara í einhverja þjálfunarbúðir áður en ég held að Hildur taki hann í nefið, sko. Ég var nú að grínast með þess að mynda á hann, það væri sem hann væri frekar að fara í forsetaframboð. Þetta verði eins og ráðherrann sjónvarpsþátturinn. Það verði þannig stemming. Maður veit ekki eftir því að það var svona kynnt einhvern veginn, það var svona þessi blái litur og svona fallegum fötum og mikið unnin mynd. Já, ég tók eftir því líka. Blærinn á að vera svona hér mjög alvarlegur ábyrgur maður. En svo var náttúrulega líka í þessu hneykslismálið þarna með hana Vittalíu heita pottinum. Það er ekkert að hjálpa honum í þessu brókjúri. Það hefði verið betra að sleppa við það. Fjóri gamli kallar í heita potti með ungri stúlku, þetta er ekki svolítið svona Epstein fíla að þessu. Í þættinu okkur bræðurum í gær, þá vorum við myndið að tala um Epstein skjölinn og þá voru konur það voru bara mjög harðar einmitt að klustukallarnir eru flestir á þingi eins og ekkert að við skorist og svo núna ef að Ari hefði verið komin fram í gær þá er þetta og potta perrinnana þannig að þetta er Þeir njóta náttúrulega, þeir eiga sitt svona skjól, við reyndu það náttúrulega líka. Það er svona, ef þú ferði í MeToo og rekst einhvern veginn samfélagið, þá er skjól. Þú getur farið í Miðflokkinn og þú getur farið í Ein pæling og í spursmál og þeir tekið vel á móti þér og allir í því að reyna rétt upp. Það er spurning, er þetta einhver svona meirihluti borgarinnar sem vill þetta og ekki borgarlínu? Það getur vel verið. Þetta skrýtir réttur. Þið búið í Reykjavík. Hann er nú Garðabænum, býrðu ekki í Garðabænum? Nei, hann er frá Portúgal. Hann á íbúð í Garðabæ. En íbúð að vera fréttu það að feðgarnir keyptu íbúður í sömu blokk. Já, í Garðabæ. Þannig að hann er Miðflokksblokkin er þetta gölluð. Já, hann Miðblokkin. Hann lögheimili í Portúgal, bjó í Garðabænum og er frambúið Reykjavík. Hann kom sér satt frá Portúgal að því að fór niður á Hagstofu og skráði sig til heimilis í eitthvað stærri Reykjavík. Ég veit ekki, hann hefur kannski, er hann bara skráður heima hjá Snorra Málssyni eða eitthvað. Fór sér upp í Valhöll og sagði sér úr Sjálfstæðisflokknum og gekk í Miðflokkinn. Mikið að gera hjá honum. Hann var bara fyrir helgi var hann sjálfstæðismaður í Portúgal. Nú var hann Miðflokksmaður líklega heimilislaus í Reykjavík. En nú er þannig til að Guðrún Hafsteinsdóttir formaður frá Sjálfstæðisflokksins er vinkona mín frá fornu fari. Ég kynntist henni vel í gegnum bróðurinnar Valdimar sem er ekki gegnum flokkstjárf. Nei, í gegnum bróðurinnar Valdimar sem var með mér samtíða í menntaskólanum á Akureyri. Og Guðrúnur hlýtur náttúrulega aðeins að svíða hve mikil flótti er úr flokknum og alls konar svona skraut fjadrir og það á ammælistegi Guðrúnar sem er í dag að hún á ammæli í dag, hún Guðrún vinkona mín og þetta er ekkert sérstök ammælisgjöf
Ég held að Ari hafi verið farin úr sjálfstæðisflokknum. Heldur það? Já, út af þessu sem við lýsa á hann. Við óskum Guðrúnu til hamingju með afmæli. Já, það gerir við. Já, en já. Og annað varandi Ara út af pottamálinu sem að þeir fóru ykkur mál gegn hérna þeir sem voru að saka hann og ég svo var sátt í því og þannig að það ekki búið að vera dómsmál í þessu máli. Ég hef grunum að hluti af ástæðunum fyrir því að Ari að fara úr sjálfstæðisflokknum að hann hafi upplifað lítinn stuðning meðal síns fólks. Já, það kann að vera. Og að því að svona mál eru oft persónuleg og mér finnst alveg sjálfsagt að menn sé að spá í því líka sko. En getur ekki trúið því að Ingibjörg Davíðsdóttir unnustans hafi svona getað talað hughvarf? Jú, en þú þarft að losna fyrst ræturnar til þess að vera fluttur sko. Þannig að hann hefði kannski, ef hann hefði kynst, ég veit það ekki, ég má kannski ekki orða svona, en svo ég takir bara harðgifta konu eins og Svandísi Svavarsdóttur, ef hann hefði tekið saman við hana heldur hann held að í VFG. Ég held ekki, ég held þetta sé pólitískt stóru liti. Já. Það eru nágranna í Ingibjörg, við hittum stundum við út hundan okkar, afskaplega viðraði góða mannskja. Já. Skemmtileg. Herðu, en talandi að því að við verðum með í þættinum alls konar efni og oft mjög fréttatengt að ég ætla að vera með borgarstjórnarkosningarnar. Mér langar svolítið að vera með svona oddvitatal og fá 2 oddvita í einu. Og hérna svona á miðjunni og vinstra megin að það Sanna oddviti fyrir ónefnt vinstraframboð og Pétur H. Martinsson oddviti Samfylkingarnar koma hérna á eftir. Og mér finnst svona skemmtilegt að það er að koma kosningar og noti þetta bara í því að ræða sko málefni borgarinnar og borgarbúa. Ekki vera alltaf að hanga í einhverjum skoðanakönnunum og hvað og með einhverjum alltaf að vinna. Þú kannast ekki við það í kosningum. Það er oft svona, það er niðurstaða kosningina, hvað séu það? Og með einhverjum alltaf að vinna eftir kosningar. Og svo bara kemst eiginlega engin mál á dagskrá. Þetta er svolítið mein í pólitísku umræðu í Íslandi, mér finnst það. Þannig ég ætla bara að fá að njóta þess að tala við þau og kannski fáum við að, mér langar svolítið að heyra í Björg Magnúsdóttur og Einari Þorsteins sem er svona miðjan. Og svo verður gaman að fá Hildi og Ara. Mjög. Það verður svona reyna að sjá. Ég skrifaði Ara að senda honum póst bara strax þegar ég heyrði þetta. Og hann er reiðbúinn til að koma á morgun en það við náum því ekkert sko. Við heyrum bara í Hildi, kannski getum við bara skotið inn. Kannski getum við fært til einhverja dagskrárliði ef þess þarf. Við rýmum fyrir því. Herðu, þú ert að tala við Ástu Lóu Þórsdóttur. Erum ekki þingflokksformaður? Jú, við ræðum lengi framan af vexti og verðbólgu en svo fór ég í lokin sem átti að vera aðeins að impra á þessu einkenni íslenskra stjórnmálasögu að nú erum við með 3 mál þar sem syndir feðrana, syndir aftur í tíman fella fólk. Við erum með Þór Snæ sem að misti sitt... Þetta er ekki syndir feðrana, þetta er syndir þess að fólk sjálfs. Já. Ég var ekki alveg, einmitt, takk. En hérna, það er sem Þór Snær sem að misti þingsæti sem hann fekk út af gömlum skrifum, þar sem hann var að reyna að vera fyndinn með ósmekklegum hætti, mjög ósmekklegum, reyndar, undir nafnlind. Svo kemur þetta mál, Ástu Lóu, og svo erum við Guðbrand hjá Viðreisn daginn, sem sumir finnst að hafi verið mist þingsæti sitt út af hugsanaglæp, en við þekkjum ekki alveg... Það vantar eitthvað í þá sögu. Já, við þekkjum ekki alveg þá sögu. En ég ætlaði sem sagt bara aðeins að fá hennar teik svona rétt í blálókin á þetta, en það þróaðist út í bara 20 mínútna uppgjör dagana áður en hún segir af sér. Þetta situr í henni. Þetta situr náttúrulega ennþá í henni, en það kemur líka bara ansi margt fram. Nýtt. Samanber það, ég get alveg sagt það hér, að hafa verið rætt og ég spyr hana því hvort það hafi verið dómgreindarskortur hennar sjálfrar að hafa heimsótt þessa konu sem ráðherra þarna kvöldið sem að var búin að kveikja þetta mál. Tengdamóðurina? Já. Fyrirverandi? En þá segir hún að konan hefði verið búin að samþykkja að hitta hann. Og þá strax breytist þessi kafli sögunar svolítið mikið. Og svo talar hún bara það að starfsfólk hennar ráðuneytis, það hefði bara aldrei lent í annar eins orrahríð af hálfu fréttamanna hérna svo stundum kallaðir meginströms fjölmiðla þar sem að bara hafi verið búm bara
það hafi allir verið að reyna að finna hneykslismál innan ráðuneytisins hjá henni og í hennar sögu og hún talar bara... Og fyrir utan þetta mál, Já. Og því fyrsta fréttin af þessu máli það að hún segir af sér. Já, og bara viljinn til þess að ná flokki fólksins með að við aðrar og rótgrónari stjórnmálaflokka valdastofnanir Íslands, eins og við getum bara að tala um sjálfstæðisflokkin og framsóknarflokk, við höfum öll tekið eftir því hvað fréttamenn sjónvarpsstöðvanna bæði hjá Sýn, eins og það heitir í dag, og Ríkissjónvarpsins hafa sýnt til dæmis valdamestu mönnum valdaflokkana sem Bjarna Ben ótrúlega linkind, en þarna náttúrulega bara breytist ríkisútvarpið í sönn eða eitthvað og allt skal bara gert til að skúpa. Fyrsta sagan sem er sögð, hún er ekki rétt. Það er bara ansi margt í fyrstu fréttinni sem er sögð sem er ónákvæmt eða ránt. Og hún fer yfir þetta allt saman og ég það má eiginlega segja að þessi blápunktur sem átt að verða hafi svolítið stólið sinni, sko. Okay. Það verður gaman að fylgjast með þessu. Þú ætlar að tala við forseta Alþýðusambands Íslands, Björn Hermannsson. Já. Það er náttúrulega efnahagsástandið að versna en þeir eru kannski fyrst og fremst að tala um verðbólguna. Já, og svo hvað kyndir hana og hvernig sko eða fáokunar fyrirtækin hafa ekki tekið þátt í þessu að reyna að halda aftur af verðbólgunni heldur þegar hafa hækkað verðin upp úr öllu valdi eins og bensínstöðvarnar til dæmis núna og svo náttúrulega að ríkisstjórnin eða ríkisvaldið sé líka taka þátt í þessu og hann er hann telur upp hverja var svona, hann er búinn að tala við hann er, hann er fínn ákveðinn. Þú talar líka við ég segi ef að samningarnir bresta fórsetu þetta bresta, þá var það ekki þeirra vegna. Það er alveg á tæru. En er eitthvað raunverulega að tala um það vegna þess að það er ekki fyrir enn í september sem að mælingin er og þá er það nóg að verðbólgan síðustu 3 mánuði hafi verið undir 4,4% held ég. Og það er enginn sem er að spá því að það verði tæft. Hún er núna sko hærri. 5,2. Já, ég veit það. Og þá er hann kannski líka að brýna bara, ef þið gerir þetta ekki, sko, að þá bara... Já, ég held að ríkisstjórnin ætti að svolítið að velta því fyrir sér. Svo er eitt sem er í þessu sem að við ættum kannski að tölum allt og selta við Samtök atvinnulífsins, kannski getum við talað við Bjarna Benediktsson það. Ég hef svona grun það að mætti verið inn í umræðinni að séu raddir inn í Samtökum atvinnulífsins sem eru til í að rifta samningum. Já. Ég held að við höfum ekki að gefa okkur það að Samtökum atvinnulífsins vilji að samningarnir þeir haldi. Því það eru svona gaurar þarna inni sem að telja að samningarnir hafi meiri segja voru þessir sem að eru skítasamningar hafi verið of rausnalegir. Hann Mark sagði að hófsamir samningar. Já, ég veit það, en það eru menn inn í Samtök atvinnulífsins sem að segja að það á að koma eitthvað kannski 2% hækkun eða ég veit ekki hvað að koma að það. Svona villibúr. Það er bara ómikið. Áhugaverður punktur. Áhugaverður punktur. Já, það gleymast oft þegar að vera að ræða. Það eru ágreiningur líka inn í SA um það. En þú ætlar líka að tala svona út af Bakkakottsmálinu, þá kemur til því núna Salvör Nordal. Já, það er náttúrulega margt að ræða. Já. Náttúrulega Bakkakottsmálið ekki Bakkakot, jú Bakkakottsmálið að það svona yfir upp líka gömul ár og eins svona kasta fram spurningunni hvar er þetta víðar og þetta og það er ekkit formlegt eftirlit með þessu og þetta er erfið mál að eiga við það sem að bara ekki nógu vel staðið að þessu. Það er aðalega það, sko. En svo náttúrulega lýsir hún miklum áhyggjum af stuðlum. Já. Og það sem eru fleiri sakborningar. Það voru með 9 sakborningar. Og sem almennu lesandi, svo því að maður getur ekki, við höfum kannski jafn til þess að vera, með rannsóknarblaðamennsku. En ég bara, er engin atburðarlýsing það sem gerðist þarna? Hvernig geta það verið 9 sakborningar í þessu máli? Kveikja eld. Þú veist, það var svo erfitt með að bara sjá það fyrir mér og mér finnst eins og að hefur aldrei birst svo bara frásögn af atburðum. Þeir geta alltaf verið svona mikið umdildir eitthvað. Hvernig geta verið 9 sakborningar?
lýsi bara vangjöndum mínum til að skilja þetta mál. Sko. Já, en sko, Salvör líka þeirra meiningar að þessi umboðsmaður Alþingis hann ályktar eitthvað þarna sem við byrjum að fara og það bara ekkert fara eftir. Það ekki? Nei, það bara ekki. Valdalaust embætti, áhrifalaust embætti. Þetta bara, og svo alltaf líka tala við þessum bugl og þetta bara vandraði málaflokkur. Og ég vil kalla þetta sko, þetta ólánsöm börn sem að þau velja ekki foreldra eða heimili sitt. En ef þeim ólíft þar að vera þá send í eitthvað sem þá kannski verra. En það var gaman að heyra mömmu stelpu sem í meðferð í Suður-Afríku tala hvað allt hennar líf hefur breyst og bara blasir við henni í sólinn núna. Já, það mikil ávinningur að því að hafa þessi mál í lagi. Já, það gríðarlega ávinningur. Það var að berast fréttaskýring frá Össuri Skarphéðinssyni. Frábær byrjun hjá Miðflokknum í Reykjavík, mjög sniðugt að fá mann í efsta sæti sem hefur ekki borgað útsvar í Reykjavík svo árum skiptir. Svo það algjört uppbón hjá Miðflokknum og Birni Inga Hrafnsyni að stilla upp innflytjenda frá Portúgal í kjördæmi Smára Mássonar. What a brilliance! Þannig finnst nú ekki gaman að hýja á pólitíska andstæðu sína. Var svo góður. Ég ætla að hringja til Guðmundar Auðunssonar sem fréttaritari okkar í London og ræða við hann Epstein-málið sem að grafa undan Keir Starmer. Ég held að sé allir átnir á því að það sé bara tímasvið hvernig hann gefst upp og hættir. Það voru formaður verkamannaflokksins í Skotlandi var að hvetja til þess að hætta. En það náttúrulega allir ráðherrarnir og fleira sem hafa svona sitt undir hans valdi lýsa yfir stuðningi við hann. Það hefur verið að sveitarstjórnarkosninga þar eins og hér í maí og ég held að flokkurinn þurfi svolítið að klóra sér í kollinum hvort þar eins og hér að þá hafa landsmálin áhrif á sveitarstjórnarkosningarnar. Þó að menn sé alltaf að reyna kannski að vinna á móti því, þá það bara yfirleitt þannig og þannig verður líka í okkur sem að ég held að við að svolítið fara að velta því fyrir okkur hvaða áhrif sko efnaðsmálin og atvinnumálin og aukið atvinnulífs og fleira muni hafa á sveitarstjórnarkosningarnar í vor. Það ekki víst að Viðreisn og Samfylkingin sé að fara að sækja þá sigra sem að þau hafa haft væntingar hingað til. En ég ætla að tala við Guðmund Auðunsson margt þetta og líka svolítið að því að Brexit stjórnmálinu náttúrulega alltaf að glíma ykkur að skandala og gera það með sínum hætti og kannski betur en við, ég veit ekki. Þeir eru fleiri. Það eru miklu fleiri sem segja af sér sko út af skandalum og út af ýmsum ástæðum. Það eitt sem að talið vera að Keir Starmer geti hangið væri að það sem svo mikið atriði fyrir verkamannaflokkin að fara ekki út í það sama og gerðist hjá Íhaldsflokknum sem að var náttúrulega með Boris Johnson sem að vann stórkostlegan kosningasigur og svo skiptuður voru með 3 forsætisráðherra eftir það. Eitt að fór reyndar í gennum kosningar og rétt marðið þær, rétt slappir í horn en það talaði svona þessi ekki þol í bresku samfélagi fyrir að hringlanda í Downing-stræti 10. Það getur verið það. Þetta verður spennandi. Það verður spennandi að hlusta á ykkur. Ég veit ekki hvort að þið viljið bæta við íþróttum. Það frétt að Gylfi aftur komin í landsliðið? Já, gleður margan, það ekki? Jú, markaðist maður landsliðsins frá upphafi. Já. Og náttúrulega var drifkrafturinn í liðinu sem að kom okkur bæði á úrslit í EM og HM. Já. En þetta eitthvað algjört B-landslið af því að stjörnurnar okkar eru allar að spila úti. Já. En talandi B-landslið, Snorri hjá HSI, hann vill B-landslið. Hann vil að við komum upp alvöru bakkupliði til þess að fjölga þeim sem eigi séns í landslið. Gert það ekki pressuliði í Galanda? Jú, Öldur var blaðamenn það. Já, Öldur blaðamenn. Það voru leikir þess að landslið þurfti að hita upp eitthvað og æfa sig. Að þá var boðið upp á það sem heit pressuliði. Ég legg til að ég samþykki þetta honum, hann fær B-liðið, en það mun heita pressuliðið og íþróttafréttamenn munu velja í það. Já, eini íþróttafréttamaður okkar. Hérna, Já, þú færið að velja.
Þú verður að velja hægri bakvörð. Er ég ekki íþróttafréttamaður líka því ég fjallaði bridge? Það hugaríþrótt. Já, þú veit ekki takka sko það. Herðu, þetta prógramið okkur. Takk fyrir að fara yfir fréttirnar með mér. Minni á að bara rétt handa við auglýsingarnar, þá kemur Ásta Lóa hérna og ætlar að ræða pólitík en líka hneykslismál sem að hún fór í gegnum og hvaða afleiðingar það hafði og hvernig fréttaflutningur verða því. En ég ætla líka að minna á að allt sem þið sjáið hér og heyrið í boði áskrifenda. Það sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gert áskrifendur til þess að styðja samstöðuna. Fólk sem að telur að samstöðin hafi eitthvað gildið í samfélaginu okkar. Skiptir máli fyrir lýðræðið að við höldum hérna upp í umræðu og vonandi í framtíðinni fréttum og sterkri fjölmiðlum. Ef þú ert á þessari skoðun þá ættir þú kannski að slást í hópinn og fara inn á samstöðun.is. Það hnappur sem ástendur áskrift, þar getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem 2.750 krónur. Þú mátt borga meira vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið. En það einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo kemur hún Ásta Lóa. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég valdi gleði líka í krossin minn og ég set hann hérna hægra megin frá mér séð af því að ég er rétthend og mér finnst gleði vera eitthvað sem maður þarf að velja. Ég valdi líka gleði af því að lífið er erfitt. Engin lofað okkur að það yrði auðvelt. Þannig að maður þarf svolítið einhvern veginn að velja gleðina og vera svona riddari gleðinar. Og líka svona við hugsaum að maður ætlar að bíða þangað til að allt í lagi á öllum vígstöðum, bara að enginn sé veikur, að ekkert sé erfitt, að sé ekkert vont í heiminu, að ætlar að bíða með gleðina þangað til þá verður aldrei glaður. Þannig að, já, gleði hægra megin af því að þú þarft að einhvern veginn að rífa í hana eða keyra hana í gang. Vera riddari gleðinar. Ég heiti Vala Kristín og ég trúi á gleði. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ, krakkar, ég nýji kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Við ætlum að ræða vaxtastig Seðlabankans og verðbólgu og efnahagsvinkla hvort úrræði Seðlabankans eru nógu góð, hvort þau bíta. Nú verðbólgan fór mest í 10,2% fyrir eitthvað cirka 2 árum, en hún hefur minnkað heil 5% síðan þá, segir í grein Ástu Lóu Þórsdóttur, þingmanns og þingflokksformanns Flokks fólksins.
Þrátt fyrir þessa miklu hjöðnun hafa vextir ekki lækkað en einu samræmi við það, segir hún. Meginvextir Seðlabankans fóru hæst í 9,25% en hafa einungis lækkað 2%. Og Ásta Lóa komin hingað til mín til að ræða þessi mál. Vertu velkomin. Takk fyrir. Mér finnst nú bara alltaf gott að þú skulir vera einn örfára þingmanna sem skrifar greinar mjög umdeilda vaxtastefnu Seðlabankans sem margir upplifa sem svona heilaga kú sem enginn komi böndum á. En sko, þeir eru núna 7,25% stýrivextirnir. Ertu með einhverja svona tölu fyrir okkur? Hvað finnst það ætti að vera lágir eða miklu lægri? Já, það er nú svo sem kannski erfitt að segja, sko. Ég reyndar, þetta náttúrulega þannig að ég tel að það sé bara ekki rétt að það gangi ekki að stýrivextir eða semst að vextir á húsnæðislánum séu eiginlega eina meðalið sem notað í verðbólgunni. Vegna þess að það bitnar verst á þeim sem að minnst eiga og mest skulda. Í rauninni fólki sem hefur ekki efni á því að valda þenslu. Og það fólki sem getur ekkert mikið breytt hegðun sinni. Og það getur, en málið þú getur ekkert breytt hegðun þinni með húsnæðislán. Þú veist, og þá komum við aftur að því líka að sko 5% verðbólga í eðli sínu og kannski ákveðina einföldun samt í eðli sínu þýðir að þú ert með 100.000 króna útgjöld, þá hækkaðu 5.000 krónur, þið farið í 105. Ef þú ert með 500.000 króna útgjöld, þá farið í 525.000, hækkum 25. Og flestir eru sjást eitthvað staðar hann á milli. Segjum að þú sért að hækka á útgjaldiðin hækki 15.000 krónur á mánuði í 5% verðbólgu. Það er alveg nóg, sko. En þú færð það og svo færðu ofan á til þess að hlífa þér við eða reyna að einhvern veginn verja þig gegn þessari að verðbólgan verði eitthvað aðeins meir en þetta. Að þá þarfst að borga kannski 200-300.000 krónur meira í vexti á hverjum einasta mánuði af lánunum þínum og sem að svo aftur smittast yfir í leigu og annað þess þar en við skulum kannski aðalega tala lánin núna og ég sé ekki að þetta gangi upp og ég held að bara heimilin myndi nú bara þykja það að fá bara að díla við verðbólgu upp á 15.000 sem er kannski alveg nóg fyrir þau flest heldur en að þetta sé heldur en að koma húsnæðislánin og þar getur einhver stjórnað, þú getur stjórnað matvælainkaupum þínum. Jú, þú þarft að borða en þú getur hugsanlega valið ódýrari tegundur eða einhverju sleppt keksi eða sleppt einhverju og allt það getur gert þar en húsnæðislánin, þetta er stærsti pósturinn fyrir hvert einasta heimili og það er ekkert að gera, það er ekkert að tala við bankan og segja hei, ég ætla að fá að sleppa þessa þess að ég borga bara eins og ég get eða eitthvað þess að það gengur ekkert upp, þá ertu bara komin í vanskil og við veitum hvað fylgir á eftir í kjölfarið á því. Og mér finnst þetta mjög mikilvæg umræða í ljósi þess að peningastefnunefnd og Seðlabankinn, þau eru alltaf að vísa til þess að þau séu að reyna að berja okkur með svipu til þess að breyta hegðun okkar, en svigrúm flestra er bara svo takmarkað. Já, sko, þú veist, það er bara, sko, það er svo margt í þessu, ég get sagt svo margt. Það er stundu talað að það þurfi auka fjármálalæsi fólks og þetta var stundu sagt eftir hrun og ég var alveg það var ekki fólkið sem fór á hausinn, sko. Það voru bankarnir. Það var ekki fjármálalæsi fólksinn sem var ábótavant, það var fjármálalæsi bankana í rauninni sem svo fóru að setja sig á háan hest og kenna fólki fjármálalæsi eða hvernig sem það var túlkað. En og það er þú veist, og svo talað að fólk geta gert áætlanir, hvernig átt að geta gert áætlanir þú getur ekki gert áætlanir þegar stærsti pósturinn hafi breytist alltaf svona gríðarlega mikið og það sé bara hægt að breyta honum 1, 2 og 3 og greiðslu matið sem þú fórst í, það skiptir engu máli þú fékkst jafnvel ekki að taka hagstæðri tegunda láni og var vísað í eitthvað ákveða því að það munaði jafnvel bara einhverju smá, jafnvel 5-10 krónum á mánuði eða eitthvað í greiðslumatinu hjá þér en svo er hægt að skella á því þessum vöxtum sem er ekki neinu, þannig að þú veist bara greiðslumatið er bara farið út í veður og vind alveg leið. Þetta er eitthvað sem gengur ekki upp og eins og þú segir, fólk getur ekki laga sig að þessu vegna þess að það er ekkert þetta er bara þessi stóri póstur og svo þarf fólk að borða og jú, það kannski reynir að spara þar en þetta, þú veist, það er að borga 15.000 krónurnar og svo vextina sem að eru þetta háir. Ég veit ekki hvað þeir ætti að vera há, ég finnst að þeir ætti ekki vera meir en 4%. Já. Og ég held að við þurfum að fara að finna aðra leiðir vegna þess að það er ekki fólki sem mikið skuldar sem að er virkilega að valda þenslu. Það er fólki sem hefur fjármagnið
og það verður nú bara að segjast eins og að stærstu aðilarnir með fjármagn eða þeir sem eru með mest fjármagn á milli handana það eru lífeyrissjóðirnir og bankarnir og bankarnir til dæmis hafa bara gríðarlega áhrif á hversu mikið að fjármagni í umferð og svo hagnast og hagnast á verðbólgu. Þú veist, það gengur bara ekki upp. Það segir einmitt í þessari greininni að það sé ekki allir sem tapi á þessu vaxtastigi. Nei. Og þetta finnst mér, ég menna, ég hef nú bara ekki fylgst með því hvort það séu komnir ársreikningar frá Arion banka og Íslandsbanka en ég var allavega ekki búin að taka eftir því þá. En þarna daginn að þá var komið frá Landsbankanum 39 milljarðar í hagnað. Og, á vaxtamun? Já, og ég meina, þú veist, þegar við erum að tala hagnað þá erum við að tala að þú veist, fólki er búið að borga lánin sín og bankin er búin að greiða laun og allan sinn rekstur og allt það og það eru 39 milljarðar afgangs. Og ef við bara tökum í það, þú veist, eitthvað náttúrulega væri alltaf í hagnað þó að vextinni væri 4% eða hvað það væri, þú veist, það kemur alltaf einhver hagnað, við getum ekkert sett út á það í sjálfu sér, en 39 milljarðar og ef hinir bankarnir eru með eitthvað svipað og svona varlega áætlað, þá værum við með allavega 100 milljarða sem að bankarnir eru með í hagnað. Og það bara með 100 milljarða. Ég setti það nú upp þannig að ef að þessu er skipt jaft á milli allra íbúa landsins, hvers einasta bara sem með kennitölu, bara nýfætt börn og upp í þá elstu, að þá eru það voru 700.000 krónur fyrirgefið á heimili í landinu. 700.000 krónur hvert einasta heimili í landinu, miðað við að þau 740.000. En nú langar mig að benda á að Landsbankinn að fullu í eigu íslenska ríkisins og þú setur í ríkisstjórn. Og það ég í meiri hlutan, ekki ríkisstjórn. Nei, fyrirgeðu, einmitt. Og það heyrir stundum að Kristrún og Daði þau séu í aðstöðu til þess að hafa áhrif á það að Landsbankinn byrja að hegða sér með siðsamlegri hætti heldur en aðri bankar, gefa eitthvað fordæmi, þar með myndu við mögulega bara færa reikningun okkar til og ef hinni bankarnir myndi ekki bregðast við. Hvað finnst þér um það? Já, sko, það er náttúrulega þannig að það er hérna kerfi sem hefur verið mjög ríkjandi sem að þetta bankakerfi og það virðist vera gríðarleg hræðsla við að hrófla við því. Ef að ég er þessu ein og sennilega Flokkur fólksins, þá myndum við, Flokkur fólksins, við myndum vilja breyta Landsbankanum strax í samfélagsbanka og en þarna eru náttúrulega bara fleiri sem koma og ég get í rauninni ekki svarað fyrir sem sagt, þetta eru samt, hvað var að segja, ríkjandi skoðanir virðist vera innan hagfræðinar að það megi aldrei hrófla neitt við neinu í þessu kerfi, þetta sé bara hinn eðlilegi gangu lífsins. En hagfræðingarnir eru svolítið í því að vernda hérna stóru og sterku og þeir vísa til ábyrgðar í ríkisrekstri og fleira, en það eru samt mörg önnur hagstjórnar tæki til í vopnabórum seðlabanka víða í veröldinni heldur en að berja höfðinu við steinin og vera alltaf með einhverja ofurvexti og vera alltaf að reyna að knýja fram einhverja hegðunarbreytingu sem ekki verður. Já, sko, af því að ég hef setið lengi vel í efnahags- og viðskiptanefnd eða bara frá því komin á þing og ég man eftir því að ég spurði seðlabankastjóra einhvern tímann bara reynt út, ég menna lítur á það sem þitt helsta hlutverk að verja fjármálakerfi og svar við því var já. Og þetta er náttúrulega bara svo hagfræði sem við höfum hort á. Ég fór svona kannski fyrst almennilega að fylgjast með þessum málum eftir hrunið og þar fór sem fór af því að aðaláherslan var á að verja fjármálakerfið og það er einhvern veginn alltaf aðaláherslan á að verja fjármálakerfið og heimilin nú náttúrulega var ég formaður hagsmunasamtaka heimilana og það er einhvern veginn, það er rosalega erfitt þannig séð að það virðist enginn vilja líta á heimilin sem hagsmunahóp, skilur, af því að það er bara við öll, skilur við. Og þá er það ekki hagsmunahópur og þess vegna hefur alltaf verið svolítið að tala fyrir að því auðvitað er þetta ólík heimili og það er frá mjög háum tekjum upp í mjög lágar tekjur og allt þar á milli. En það er svona svolítið sko eins og viðhorfið er bara, ég hef stundum hugsað þetta eins og bara
að heimilin það bara svona miðin, þú veist, sem allir geta sótt á. Það geta allir farið og veitt frá heimilunum og það engin kvóti. Það verðist aldrei vera neinn takmörk, skilju. Það vextirnir, svo hækka fyrirtækin álögur, nú að koma frá orkufyrirtækjunum og náttúrulega þegar ríkissjóður þarf að hækka sína gjaldskrár og allt þetta. Þú veist, þetta allt þetta heimilin og alltaf borga þau. Þau eru alltaf svona, hvað segir maður, on the wrong side of the stick, það alltaf, þau eru alltaf þeim megin að þau tapa alltaf á meðan aðrir hagnast. Heimilin geta ekki komið og sagt, hei, þú veist, nú eru svo mikil útgjöld hjá mér að ég ætla að hækka launin mín. Þú veist, en fyrirtæki, nú eru svo mikil útgjöld og jafnvel, við erum ekki að fá hagnaðinn sem við viljum, ég meina arðsemi bankana bara og arðsemiskrafa orðið eitthvað sem eins og eitthvað bara heilagt. Arðsemiskrafa ekkit annað en að fólk kemur saman og segir við viljum græða svona mikið. Bankarnir níðast á skuldugum almenningi. Nákvæmlega, en heimilin alltaf bjargarlaus og svo þegar að það gert sem sagt að verkalýðshreyfingin segir ok, nú ætlum við að krefjast að heimilin fá eitthvað, að þá það alveg svakalega slæmt og ítir öllu í gang og bara þú veist, þá alltaf frá hausinni að heimilin fá eitthvað til þess að standa undir en fyrirtæki gera þetta. Þau segja, við þurfum meira ef við ætlum að standa undir okkar arðsemi og því sem við erum að gera, þá hækka þau en heimilin geta ekki þetta. Þannig að þau eru alltaf svona, þú veist, þarna í þessari stöðu að tapa. Kannastu við Lóu Pind Aldísadóttur, blaðamann? Já. Við erum nú lengi saman á tímanum, forðum og erum ágæti vinnir, við erum Facebook-vinnir og ég sá hún birti færslu á Facebook í gæri eða fyrradag þar sem hún hafði keypt með kærastanum sínum íbúð á Spáni og hún var að lýsa tilfinningunni þegar hún sá að höfuðstóll lánsins byrjaði strax að lækka. Já, pælti því. Hér getur þetta ástand staðið yfir áratugum saman að þú borgar og borgar vegna verðtryggingarinnar. Já. Þú borgar og alltaf eykst skuldin. Já. Þú verður einhvern veginn dofinn gagnvart þessu, þú vilt helst ekki, þú hálf skammast þín fyrir þetta. Það liggur við að maður vilji ekki sjá þetta birtast á appinu, lánastöðuna. Og þetta mjög fyrrt og þetta er mjög mikil sérstaða í nágrannalöndunum sem við berum okkur sama við en það líka til fólk sem að ver þetta kerfi og segir, jú, þetta þýðir það bara allir að borga leigu, þú borgar bara sjálfu leigu eða bönkunum leigu eða fjármálakerfinu leigu og allir geta fengið húsnæði og svona og kannski var það einhver tíma þannig en það hefur nefnilega ekki verið þannig núna upp á síkastið að þú getur fengið húsnæði þótt þú viljir eins og ungt fólk. Nei. Og þetta náttúrulega það sem að við erum að reyna að vinna í og þetta bara, þú veist, við erum núna komið með Ragnar Þór sem húsnæðismálaráðherra og ég ætla bara að segja, ég held að við getum ekki haft betri mann í því, það er með svo djúpstæða þekkingu á þessu málaflokki og með hugmyndir og annað og það verið að vinna í uppbyggingu og það verið að fara að brjóta landan í Úlfarsárdal og ég veit að Flokkur fólksins átti stóran þátt í að það var farið í það. Auðvitað tekur þetta tíma, svo sagt, þú veist, já, en það ekki komið neitt. Nei, það ekki komið neitt af því að hús rís ekki bara því að við segjum við ætlum að reisa hús, það þarf þú veist að gera þetta en við erum að vinna í þessu vegna þess að fólk þarf að geta, það þarf að vera húsnæðismarkaður og það þarf að vera, þau þurfa að vera íbúðir sem að fólk hefur efni á að kaupa og henta en hvað var að verðtrygginguna það náttúrulega hún að mínu mati og okkar til dæmis í hagsmunasamtökum heimilana bara mesta böl íslensks efnahagslífs vegna þess að það eitt sem að til dæmis verðtryggingin gerir hún eyðileggur eða skulum segja deyfir svakalega vopn Seðlabankans þessi vopn með að hækka vextina vegna þess að það bitnar á svo fáum og ég man og eins og við sáum daginn þegar fólk flúði úr overtryggðum bara allir yfir í verðtryggt sem alveg svakalega slæmt líka en ég einmitt man þegar að og nú ég að rifja upp gamla tölur ég hef ekki skoðað þetta lengi en ég man eftir að þegar að allt þetta vaxtahækkunarferli fór í gang þá voru held ég 40% heimila voru 50% heimila sem voru með verðtryggð lán. Það voru 30% heimila með
með óvertryggt á föstum vöxtum og það voru 20% heimila með óvertryggt á breytilegum vöxtum. Ég held ég sé ekki að snúa þessu við, það gæti að vera hinn veginn 20-30. En allavega, við skulum bara segja að það hafi verið þá 25, svo ég sé nú svona allavega nær réttri tölu, að miðað við það, þá voru 25% heimila sem að fundu fyrir þessu tæki Seðlabankans. Vegna þess að þarna voru þá 20-30% sem að fundu ekkert fyrir þessu af því að þau voru bara með fasta vexti. Svo var hins vegar að fara að tala snjóhengjuna og það var alltaf mjög miklar áhyggjur af fólkinu sem allt í einu fékk þetta á sig. Það var hins vegar minna að hugsa fólki sem að var að greiða þetta allan þennan tíma. En svo flúðu mjög margir yfir í verðtrygginguna sem bara alls ekki gott fyrir hagkerfið og seðlabankastjóri þó að neyti því, þá basically þá hvatti hann til þess að fólk gerði það þegar hann sagði þið verið að tala við bankan ykkar og athuga með lausnir. Það voru engar lausnir hjá bönkunum annað heldur en að vísa fólki verðtryggð lán. En hann hafði samt vitað því að vísa ekki sjálfur á verðtryggðu lánin. En í rauninni er þetta er líka svo mikið þversögn vegna þess að þú vilt að tækið þitt virki og minnki peningamagn í umferð hjá fólkinu í landinu en bendir því svo á sama tíma á að leita í bankana sem að henda þeim beint í verðtryggð lán sem að veldur því að tækið virkar ekki. Og það er rauninni þannig að við erum einhvern veginn alltaf að þeir sem hins vegar er með verðtryggð, þeir munu borga fyrir þetta síðar og ég hef nú haldið margar ræður og skrifa greinar það og vara við því ég hef gríðarlega áhyggjur af því þegar að þungin fer að koma fram í verðtryggðu lán. En margir segja að við þurfum verðtryggingu vegna hún sé sjúkdómseinkenni en ekki sjúkdómurinn sjálfur. Og hagkerfið verði skopparabolta hagkerfi og meðan við erum með íslensku krónuna og við erum með alls konar svona sveiflur og dynti af hve miklu leyti finnst þér að vandamálið sé íslenska krónan? Ég held að vandamálið sé meira verðtryggingin heldur en íslenska krónan og það er líka annað sem að þarna og ég átti oft í þessu þegar ég var formaður hagsmunasamtakanna og við vorum að ræðum verðtrygginguna og svo kom einhver og sagði við þurfum bara að skipta gjaldmiðil. Það er rosalega einföldun. Það til dæmis það er ekkit bannað að verðtryggja evru. Og þegar að bankarnir eru búin að sjá hversu svakaleg mjólkurkú verðtryggingin er að þá er alveg víst að þeir myndu halda fram að bjóða upp á verðtryggð lán. Vegna þess að það er alltaf gott fyrir einhvern að horfa upp á lægri afborganir í upphafið, jafnvel þó að það myndu lækka eitthvað með evrunu sem hins vegar, þó það var hægt að bjóða upp á einhvað hagstæðari lán með evru sem að hefur raunin ekkert endilega verið sýnt fram á, að þá er alltaf hægt að bjóða upp á eitthvað hagstæðara, sem af því að mjög margir átta sig ekkert á þessu sjá bara, fyrstu greiðslunar eru, og þetta er frábært í 5 ár, eða hvernig það verður, Síðan, þannig að það er nú eitt. Annað er að við þurfum að takast á við ástandið eins og það er. Ef við ætlum að fara að taka upp annan gjaldmiðil, það mun taka tíma. Hvað ætlum við að gera þangað til? Vegna þess að það gerist ekki, ég held að taka í lágmarki 2-5 ára og jafnvel meira. Ég þori ekki að fara með það, en það er ekkert að fara að gerast bara morgun ef við tökum ákvörðun, eða í næstu viku af því við tökum ákvörðun í dag. Þannig að við þurfum að díla við ástandið sem er. Og og ég held að verðtryggingin er mjög slæm fyrir íslensk hagkerfi vegna þess að hún skekkir þetta allt saman. Út frá nú svo langt síðan ég hef rætt verðtryggingunum svona í smáatriðum en bara til dæmis þetta með hvað Seðlabankinn er með í hvað þetta veikir stýritækið sem er stýrivextirnir og svo líka í rauninni verður húsnæðisverð að hækka. Ef að verðtryggingin á ekki að vaksa upp fyrir ef höfustöllin á ekki að vaksa upp fyrir húsnæðisverðið og svo framvegis þannig að þetta er hvati í þessar átti líka. Þannig að ég held að verðtryggingin sé vandamálið og svo stendur sagt hún verður að vera til þess að þeir sem að minnst hafa milli handana geti eigi möguleika húsnæðislán og þetta finnst mér ömurleg röksemdafærsla. Hún var samt skárri í gamla daga þegar húsnæðisverð var miklu lægra og lóðaverð var nú bara hagst eða kostaði ekki augun úr og það var miklu meira framboð af eignum. Já, það er alveg ég þori ekki að fara í ég get alveg, það getur vel verið En núna er þetta eiginlega alveg gaggalega gús. Þetta er alveg svakalegt
En sko að segja það, við verðum að hafa verðtrygginguna sem eru verstu lán sem eru til og eru svo ofboðslega afturþung. Þau, þú veist, dýrast, það er hæst afborgunin. Þegar þú ert þegar þú átt í rauninni að vera að losna undan lánunum og lífið á að vera léttara, sko. Þá er hún verst. Já. Þetta eru svona, ég man ekki... Þegar þetta sigla oft inn í tekjulægra skeið. Já, ég man ekki nema að þetta voru svona 5-7 ár þangað til að, þú veist, verðtryggingi var búin að ná, sem sagt, afborgunum með breytilega vexti og síðan, sem sagt, fer hún bara rosalega hratt hækkandi og á ákveðnum tímabilin þá var hún komin upp í bara... Já, hún komið vel yfir 1 milljón, sko, hverjum einasta mánuði, sko. Og þetta eykur vitaskuld hættu á efnahagslegri stéttaskiptingu sem erfist, því að ég var nú með fasteignasala daginn. Já. Hann staðhæfði að í hvert einasta skipti sem ungt fólk keypti hjá honum íbúð á árinu 2025, þá hefðu ættingjar hjálpað til. Já. Þetta er bara þannig, ég meina það virðist enginn geta, sko málið er líka, þú veist, ungt fólk er jafnvel að reyna að safna sig fyrir útborgun og segjum að, þú veist, þegar þú byrjar að safna þig fyrir útborgun þá kostar íbúð eins og þú ert að hugsa velta fyrir þér, hún kostar 80 milljónir og 10% ég held að fyrstu kaupitur allavega fái 10%, þú eru bara að leggja 10%, það er 8 milljónir. Það er ekkert smá mál að safna fyrir 8 milljónir, sko. Og þegar þú er búin að safna fyrir 8 milljónir, þá er þessi íbúð komin upp í 94. Og þú getur gleymt því. Skilur, og svo framvegis og svo framvegis. Þú getur gleymt því alveg að þú ert á leigumarkaði líka. Já. Og þú er bara heppin að hún er að skrimpa. Já, svo er skrimta. Og að safna samhliða því er náttúrulega bara, þetta er bara ekki mögulegt. Þannig að sko við þurfum að laga hennar lánamarkað. Það álíka eitthvað að vera að marka greiðslumat. Það á ekki að vera hægt í rauninni að setja þig í greiðslu sem eru hærri en greiðslumati. Ég menna þetta er maður er svona að reyna að höggva hér og þar, ég hef nú verið með frumvarp þetta, sko, til dæmis varandi greiðslumati, en það er kannski, það þarf náttúrulega bara eitthvað svona sem að við þurfum svolítið að skera þetta allt saman upp. En af hverju eru svona veikar raddir til að tala fyrir þessum stóra hagsmunahópi? Það bara heyri til undantekninga. Til dæmis að þingmenn taki þennan slag sem þú ert að taka hér og ræðir mál á þessum nótum. Erum við að verða bara dofin fyrir þessu eða hvernig skýrir það? Ég held að það sé ákveðin doði, ég held að það sé það er líka, sko ég hef stundu verið að hugsa eins og, þú veist, á árunum fyrir hrun, þú veist, hvernig, þú veist, það heyrðist ofsagróða bankan og við vorum bara, þú veist, og allt það, og jafnvel eftir hrun, þú veist, allt í hennu fóru bankanir að rísa úr öskustónni og aftur þessi svaka hagnaður og þessi mikli gróði og eftir hrun, ég held að ég og Ragnar Þór vorum fyrst til þess að ég held að ég fari ekki rangt með, ég held að það hef ekki verið svona 2016 eða 17, það sem að þá var hagnaði bankana 650 miljardar frá hruni, hafði hann verið það og við settum það í samhengi við hvað hefði mikið komið frá hverju heimili og hvernig þetta gengi upp að í þessu árferði hefði bankarnir hagnast allan þennan þennan miklu fjármuni. Það var enginn að tala út frá þessu. Það er alltaf verið litið á þetta eins og þetta sé, þú veist, bara snillið þeirra að þakka og þessir peninga bara detti af himnum ofan eða eitthvað. En þeir koma að stórum hluta frá okkur, ekki eingöngu, en að stórum hluta og meðaltöl eru notuð í ýmsum tilgangi og mér finnst alveg satt að nota meðaltöl það, ef þetta er að meðaltali þetta mikið frá hverju heimili, af því að það er líka bara hagnaðurinn. Það er allt hitt, allur kostnaðurinn liggur þarna líka, hann kemur líka frá einhverjum, sko. Og þannig að þú veist, og svo núna, sko, hefur þessi umræða snúist og fólk alveg farið að velta þessu fyrir sér. Það er ekki alveg þessi sama aðdáun, allavega ekki allstaðar. Ég held að það sé alveg svakalega auðvelt að reka banka. Þú veist ekki, skilur, þú ert bara áskrifandi peningu fólks í landinu, þau bara koma til þín. Þú þarft ekki að lyfta litla fingri. Það bara, Seðlabankinn segir bara já, það eru svona miklu vextir og þú bara já, ok, og hækkar það og þú bara hleður inn. Já. Þú veist, ég held að fólki sem að við að bera mikla virðingu fyrir hvernig það er fólki sem að lifir af
örorkubótum á hverju meinasta mánuði. Það fólki sem við erum að leita ráða hjá og finna út hvernig það fyrir að því að reka sig sko. Það ekkit erfitt að reka sig þegar þú færð allt þetta bara svona beint upp í hendurnar. Og ekki verður maður frekar varfið þessi flókin vinna í Seðlabankanum. Það nú held ég 307 manns samkvæmt síðasta yfirliti og þar alltaf sama stefið. Núna síðast þá hjólaði Seðlabankastjóri í launþega, í launþegarhreyfingunni, hótaði henni öllu illu og þetta svona úr svipaðri átt eins og þegar við vorum skömmuð, þegar fátæk alþýðan hafði leyft sér 70.000 króna ferð til Tene í viku. Og hann djöflaðist á bláfátækum almenningi sem að kemst einmitt ekki lengra kannski ári heldur en eina viku á Tene og skammaði okkur fyrir tásumyndirnar og það var þeim að kenna og okkar ferðum. Allt á okkur að kenna. Hvaða rugl þetta? Já, ég bara eins og ég segi, mér finnst þetta mjög sérstakt sko og mér finnst líka sko engin, ég myndi vilja sjá líka svona smá, aðeins að hugsa út fyrir boxið í Seðlabankanum. Að það sé ekki bara hækkun bara stýrivextina. Já. Vegna þess að sko það ýmis önnur úrræði. Já, og ég held Seðlabankinn ræður yfir ýmsum tækjum og tólum sem að ég hef ekki, ég ekki hagfræðingur, ég ætla ekki að láta eins og ég viti allt hvað hægt að gera. En það sýnist manni þeir ofta ekki bestir í umræðinu til þess að greina samfélagið. Það eins og ég segi, mér finnst að það eigi svolítið að blasa við að 200-300.000 krónur á mánuði á fjölskyldu landsins gengur ekki upp til lengdar. Það bara eiginlega gengur ekki upp og alls ekki til lengdar og nú þetta ástand búið að vara í hvað næstu í 3 ár og það finnst mér ekki ganga upp. En við komum nú með hugmynd, ég og Ragnar Þóramitt skrifum grein, það hafði ekki verið 22 sennilega, það sem að við rættum mögulega laust sko í staðin fyrir vaxtahækkanir væri farið í eitthvað sem við köllum þrepaskiptan skyldusparnað sem að væri það bara þannig að þegar að hætta skapaðist eða það væri ástæði til að draga peningamagn í umferð þá verði settur á einhvers konar skyldusparnaður bara á alla og sem að væri þá bundið við tekjur sem að þýddi að þeir sem að mest eiga að þeir væru virkilega þyrftu að taka þátt í þessu líka og þó þeir skulduðu lítið og þetta væri miklu minna heldur en nokkuð tíma 200-300 krónur sko, ég veit ekki, ef þetta væri, segjum þetta væri 10% á þá sem væri með 500.000 sko, þá væri það 50.000 mánuði sko. Þannig að og þetta svo bara lagt inn á reikning sem að svo fólk fengi svo að sækja í eða til dæmis þegar að kannski tímabundi til 6 mánaði í einu eða eitthvað og svo fengi fólk sem að kannski ætlaði að fara í framkvæmdir, segjum að ég þyrfti nú að breyta hjá mér eldhúsinu eða skipta gólfefni eða laga þakið, þá geti ég farið og sótt að fá af mínu fé úr þessum sjóði. Og þú veist, sko það eru til, þú veist, þetta með að setja þetta alltaf bara á lánin okkar, þannig að bankarnir fitni eins og púkin á fjósbitanum og heimilin berjist í bökkum og ef þau ráðu ekki við þetta, þá eru þau bara komin í vanskil og aftur eru bankarnir þá komin, þeir geta hirt eignirnar og hvernig sem það ég meina, þetta gengur ekki upp, við verðum að fara að finna nýja leiðir. Ef maður hlustar þess á erlend podcastum hagfræði þá skilst mér af þeim að Seðlabankinn hafi til dæmis alls konar möguleika með viðskipti á bréfum sem þýddi það að þetta fylgjast vel með markaðinum þá væri þessi 307 kannski þyrftu að vera aðeins vakandi bara frá sveiflunum frá degi til dags og það, eins og ég segi, það ýmislegt annað sem að hægt að gera en allt kemur fyrir ekki og núna erum við að sigla inn í mögulega að sigla inn í mjög alvarlegt skeið. Atvinnuleysi vex. Það talað að hjá ungu fólki nálgist það 10%. Okay. Mörg fyrirtæki hafa lagt upp laupana núna síðustu mánuði. Og svona válind veður yfir öðrum, við getum nefnt óvissu með stóriðju og fleira. Og á sama tíma og þetta þá keyrt eftir einhverju gamalli formúlu og það bara ýmislegt sem bendir til þess að sem aldrei fyrr þurfi núna að breyta kúrs og ein röksendin gegn þessari
gegn þessum hávöxtum, hún kemur fram í því sem þú skrifaðir, að ef fyrirtæki að verða skuldugri, þá bitna háir vextir á rekstrinum og auka verðbólgu frekar en að vinna gegn henni. Af því að þá þarf að spýta öllu út í verðlag. Ég finnst þetta bara svo augljóst. Ég skil ekki ef að eins og seðlabankastjóri hefur haldið fram ítrekkað að launahækkanir valdi verðbólgu af því að þeim íti fyrirtækinu út í verðlagi. Hvað heldur þau að gera þá við vextina? Sjálfsögðu ítaðir þeim út í verðlagið. Það bara blasir við. Það bara hlýtur að gerast og ég hef tekið þetta upp á þessum opnu fundum hjá efnahags- og viðskiptanefnd og það var svona bara nei, þeir hefðu ekki trú á því. Þú veist, þannig að ég, eins og ég segi, sko, mér finnst þetta bara, þú veist, ég ætla ekki að halda því fram með þessi hagfræðingur, ég hef bara, þú veist, veit ekkert eða ekkert rosalega vel að mér allskins rankala hagfræðinar og allt það, en hagfræði kenning og þetta ekki sönnuð vísindi, þetta eru hagfræði kenningar og það verið að reyna að bregðast við og ég meina við erum ennþá að nota sömu aðferðir og við notuðum á síðustu öld og snemma jafnvel á síðustu öld. Það kom hérna, hvað heitir hann, Joseph Stiglitz, Nóbelsverðlaun að hafa í hagfræði, kom hérna fyrir nokkrum árum, hann sagði þetta er að versta sem þið geti gert. Það er að vera að hækka vexti vegna þess að þetta ekki verðbólga sem að heimilin hafa skapað. Þetta verðbólga sem kom út af rofi í virðiskeðjum og öllu slíku út af COVID. Og hvernig lagar það með vöxtum á heimilin? Þú veist, og þú veist, þannig að þú veist, á þetta hefur ekki verið hlustað. Hún sagði þetta líka hvað er hún, Lagarde, bankastjóri Evrópu, Seðlabankans eða Seðlabanka Evrópu, hún sagði þetta líka, alls ekki hækka vexti, þessi verðbólga mun fara niður á sjálfu sér, þú veist, af því að hún ekki sköpuð af fólkinu í landinu. Og ég bara, eins og ég segi, mér finnst þetta núna, þetta löngu fullreynt og svo verð ég nú bara að segja líka og ég hef búin að segja það oft og sá nú allt í einu að það var nú komin grein í viðskiptablaðinu eða eitthvað bara núna í gær eða fyrradag. Þú veist, ekki þessi verðbólgumarkmið pínlítið einstaklingsleg? 2,5% verðbólga, hún hefur bara næstu aldrei verið til á Íslandi. Og hún fór niður fyrir, þú veist, efri mörkin eru 4% og hún fór niður fyrir 4% og þá þarf að bíða og sjá til. Þú veist, og í staðin fyrir að nota tækifærið og lækka og svo náttúrulega líka núna, segjum að verðbólgan færi nú bara allt í einu niður, hvað ætlar það að gera? Bara allt í einu lækkana. Vegna þess að mér finnst þetta bara að vera komið í mér finnst þetta að vera komið í vítarhring sem að ég bara rosalega ósátt við, ég myndi bara vilja, núna væri bara sett upp, bara við ætlum að lækka þetta ekki að ganga, þannig að við ætlum að lækka bara vextina núna 0,5 að lágmarkið, þú veist, yfir næstu mánuði eða eitthvað svo leið og fara niður í 4% og bara reyna að gera það bara skynsamlega, við ætlum að nota önnur tæki vegna þess að þú veist, ég bara, eins og ég segi, 2,5% verðbólga hefur varla nokkuð tíma verið til á Íslandi og við höfum alveg getað að lifa með 4% verðbólgu sko og núna er hún 5,2% og já, það talað einskiptis og mér skilst að hún hækki vist yfirleitt alltaf eftir áramót þegar að koma gjaldskrárhækkanir og svona, það ekkert nýtt, það ekkert bara hjá þessar ríkisstjórn, hefur vist alltaf gerst og og þú veist, og það einhvern veginn, þú veist, það voru ekki svona miklu varnaglar á hún hefur bara hækkað 0,5% þannig að við skulum ekki hækka núna. Þú veist, hækkanir á vöxtum eiga vist að taka allavega ár ef ég maður rétt að koma fram en þetta var bara hækka bara í mánuði við hvern einasta vaxta breytingadag þá var ekkert verið að fara varlega en það færi svakalega varlega í lækkanirnar. Og það er líka með hagfræðina að sko, þetta snýst sjónarhól ef sjónarhótt hagfræðinar og ráðandi hagfræðinga alltaf þarna uppi og þeir horfa niður í staðis að vera niður í lágróðrunum og horfa upp þá seilast menn í mjög misjöfn úrræði, ólík vopn. Við skulum líka bara ekki gleyma því að það eru heimilin sem eru undirstaðan á Íslandi. Við skefum það stundist talað við fyrirtækin, það eru heimilin. Vegna þess að ef það ekki heimili
þarf engin fyrirtæki, skilur við. Og það ef heimilin hafa ekki kaupgetu og annað, þá deyja fyrirtæki. Þannig að þú veist, þetta spilar allt saman og mér hefur þótt og fundist vont að heyra á þessum opnu fundum seðlabankastjóra segja heimilin þola meira og ég bara svona hvaða heimili þola meira. Hann veit ekkert það. Nei, þú veist, og þá einhvern veginn bara svona... Þau búa meira og minna í einhverju búblu veröld, væningan dæning, hvert í öðru og hérna... Það er svona það er einhvern veginn búið að koma svona, það er einhver ásættanlegu fórnarkostnaður. Já. Og ég tel bara það í engin nokkuð tíman að þurfa að missa heimili sitt vegna, það er ekki hægt að kalla þetta annað en forsendubrest. Hrunið var náttúrulega svakalegu forsendubrestur, þetta líka forsendubrestur. Það á enginn að missa heimili sitt út af svona. Út af því að hann ræður ekki við greiðslur, það sem hann kannski tók lán, það sem átt að vera 150.000 krónur og það er komið upp í 250 eða 300 eða eitthvað svoleiðis. Það er bara algjör forsendubrestur. Þú segir sko hættum að fóðra bankana með heimilur landsins. Já. Sem sagt, útgöngulegin úr því hvers er? Sko, það fyrir náttúrulega eftir hvernig þú lítur á þetta, sko, mér finnst að það verður að lækka vextina og þá stundum með sagt mig, viltu bara gera það með handafli og ég segi bara, voru þeir ekki hækkaði með handafli? Þú veist, það er alveg hægt, það þarf að finna aðrar leiðir, það þarf að, það eru fjársterkari aðilar sem eru að valda þenslu. Það er ekki fólkið, venjulegt fólk á kannski við skulum bara segja meðalaunum sem að núna er búið að borga 200-300 krónur meira í hverjum einasta mánuði en það gerði nokkuð tíma ráð fyrir, það er ekki að valda þenslu. Og þetta er bara mjög slæmt, þetta er slæmt fyrir alla. Og mér finnst að við segjum hjá flokki fólksins, fólki fyrst og svo allt hitt. Og þetta bara snýst það. Við höfum fólkið í forgangi, ekki fjármálakerfið. Fólkið á að vera í forgangi. Og fjármálakerfið á að þjóna fólkinu, ekki fólkið fjármálakerfinu. Þú veist, þetta snýst það. Þannig að hvað vil ég gera? Þetta fer, þú veist, það eru örugglega, þú veist, ef að það þarf að minnka þensluna, þá þarf að nota aðra leiðin en þessar og það er hljóta að vera til og hvað sagður, 307 manns hljóta geta fundið einhverja leiðir. Annað heldur en bara hækkum bara stýrivexti. Skulum biðja fyrir þeim. Já, það ekki bara. Jú, aðtöða hvort þau sjá í ljósið. En Ásta Lóa, svona aðeins í lokin, þið eru með 5,3% fylgi hjá flokki fólksins, núna sagt Gallup síðustu viku, fengu 13,8% í kosningunum, stórglæslega útkomu, ekki síst þú. Suðurkjördæmi, 8,5% farið samkvæmt síðustu mælingu og kosningum. Þið eruð alltaf að fá þessa spurningu og þið eruð eiginlega alltaf að svara því sama. Að þið segið sko já við mælumst yfirleitt betur í kosningum heldur en á milli og svona en það verður samt ekki litið fram hjá því að þarna er ansi mikið hrap. Hvernig skýrir þú þetta? Svona bara án vafninga. Já, ég eiginlega veit ekki alveg hvernig ég á að skýra þetta. Ég vegna þess að við erum virkilega að vinna fyrir fólki í landinu. Við erum þarna búin að ná mörgum okkar málum fram, ekki hratt og allir vildu, það gerist ekki allt í fyrra. Það var mikið kvartað við því að við náðum ekki gegn því sem við vildum bara á fyrstu mánuðunum. En við erum að vinna fyrir fólki í landinu. Og við erum flokkur sem er tilbúin til þess að fara í algjörrar kerfisbreytingar. Við erum tilbúin til þess að hræra upp og gera hlutina til sem að virkilega breyta einhverju í staðin fyrir að, ég veit ekki hvað maður segir, hræra bara í pottinum og svo í rauninni sest þetta bara allt á sama hátt og áður. Við erum núna að koma mjög mörgum af málunum okkar í gegn. Ég menna við erum núna, það er verið að berjast þarna út af almannatryggingunum inn á þingi. Núna, ég veit ekki hvort að umræðan var þegar ég hljóp þaðan út, þá var umræðan að byrja í þeim og hún var svolítið löng núna í síðustu viku. Það sem að verið að binda sem sagt, eða tryggja það að greiðslur almannatrygginga þannig að breytist í takti við launavísitölu. Þetta er gríðarlegt framfaraskref. Það hefur enginn gert þetta
engin önnur ríkisstjórn reynt að gera þetta og þau eru alveg reynt í henglum yfir þessu stjórnarandstaðan, alveg brjáluð yfir því að þetta séu útgjöld fyrir ríkissjóð sem að megi bara ekki vera. Alltaf þegar að gera eitthvað fyrir þá sem verstanda í landinu, þá það Flokkur fólksins sem stendur á bak við það. En þó það sé ekki ykkar máli, það samt ekki rétt hjá stjórnarandstöðun að plan Kristrúnar Frostadóttur og Daða í henglum. Það átt að berja niður verðbólguna og þar með áttur vextirnir að lækka sem stendur þá planið svolítið í henglum. Þó það sé nú ekki kannski verið skrifað á þína vakt. Nei, en við skulum samt ekki gleyma því sem að ég til dæmis sagði hérna áðan, verðbólgan hefur lækkað. Eða þú sagðir það og last upp greininni minni. Verðbólgan hefur lækkað, hún fór hæst í 10,2%. Hún núna, eftir þessa hækkun sem var núna áramótin, í 5,2%. Hún hefur lækkað helming. Af hverju hafa vextir ekki lækkað með því? Þú veist, það ekki eitthvað sem undir stjórn ríkisstjórnarinnar að lækka vexti og það nú það sem ég að segja í þessari grein, það ekki verðbólgan sem að valda heimilunum búsifjum, það eru vextirnir. Saknaru þess tíma þegar Seðlabankinn var undir armi stjórnvalda og það var hægt að Ég var nú svo ung þegar sá tími var að ég var lítið að velta þessu fyrir mér. Ég get alveg séð fullt af göllum á því. Það sem að hins vegar kannski hefur breyst að þá var það bara sjávarútvegurinn sem að öllu réði. Nú eru komna svo marga greinar. Þú veist, við erum komið með ferðaþjónustu, við erum náttúrulega með sjávarútvegin, við erum með tæknigreinarnar og allt það. Þannig að það ekkert hægt núna held ég að þó að ríkisstjórn myndi vilja það, þá getur hún ekki endilega verið að lækka eða fikti gengi eftir gengi einnar greinar. Það þurfti bara eitt síntal frá mógulunum og þá bara gengi fellt 10%. Þannig að ég svo sem held að ágallar á gamla kerfinu. Ég held svo sem að sá vinkil sé ekki eins og hann var þá, ekki sama hætt á honum. Nei, ég held að Seðlabankinn eigi að vera sjálfstæður í sínu störfum. En ég held líka á því þurfa að vera einhverjir varnaglar. Það að segja núna hefur Seðlabankinn haldið uppi þessu gríðarlega háa vaxtastigi og bara verið mjög fastur í því að hann ætlar á verðbólgunni í 2,5% til þess að geta fara að lækka vexti sem hefur bara ekki þekkst áður og í núna 3 ár hefur það bil, hefur Seðlabankinn staðið fyrir þessu háa vaxtastigi. Mér finnst að á einhverju stigi eigi og verði kjörnir fulltrúar að geta gripið fram fyrir hendurnar á embættismönnum. Hvernig? Já, það hlýtur að vera hægt að segja, ok, þetta gengur ekki lengur. Við getum ekki farið svona lengur með heimili landsins. Ef að kjörnir fulltrúar get ekki gert það í dag, verðist vera, og það bara gríðarlega slæmt. Og svo tölum við, við segjum, það þarf að lækka verðbólguna, svo hægt nániðu verðbólguna, svo hægt sé að lækka vextina og ég stend alltaf að segja, hún hefur lækkað meirinn helming. Hún hefur lækkað sem sagt, 50% eða úr 10,2 í 5,2 núna og hefur farið lægra en núna í 5,2. Vext, semst 5% stig slétt hefur verðbólgan lækkað. En vextir hafa bara lækkað 2% stig úr 9,25 niður í 7,25. Af hverju ekki samræmi þarna á milli? En finnst þér ekkert vandræðilegt að þinn ein meirihluti hafi stuðlað aukinni verðbólgu með þeim breytingum sem verður á akstursgjöldum? Ég finnst vandræðilegt og ekki vandræðilegt, það vissu það allir að það yrði að gera eitthvað varðandi akstursgjöldin. Það bara varð eitthvað sem og fyrir ríkisstjórn var nú ekki búin að reyna neitt lítið til að koma því í gegn en og reyndi það á síðustu metrónum í rétt fyrir kosningar að tróða þessu kílómetrafrumvarpi í gegn. Það var lagað til og það verð að gera eitthvað en á móti, og mér finnst það einhvern veginn alltaf gleymast í umræðinu, á móti hefur bensínlíterinn líka lækkað 100 krónur það bil og þannig að þetta ekki bara við reiknum það út á mínu heimili, við komum ekki verð út úr og svo jafnvel betur. Þannig að ég veit það ekki. Af því að pappakassan einblína bara á tölur, þá þetta náttúrulega óheppilegt. Já, en þetta víst eitthvað sem að gerist bara yfirleitt hver áramót þegar að það koma inn breytingar hjá, sem sagt, gjaldskrárbreytingar hjá ríkisstjórninni og þarna verið að gera þennan nýja hlut. Þannig að ég, eins og ég segi, þú veist, hvað var hún? Hún var 4,7 eða eitthvað og hækkaði upp í 5,2 0,5%. Það ekki stóri vandinn fyrir heimili landsins. Það eru vextirnir. Sem stóri vandinn fyrir heimili landsins. Það rétt að lokum ástaloga.
Þú sagðir að það embætti sem ráðherra eftir erfitt mál. Já. Við sáum þingmann Viðreisnar núna daginn segja á sér embætti vegna gamals mál, sumir segja að það hafi verið hugsanaglæpur. Við þekkjum ekki alveg þá sögu, nógu vel. Þórður Snær fékk ekki þingsæti út á eldgömlu máli. Hvað finnst þér þetta allt saman? Tímana sem við lifum, að fólk að missa stöður sínar og embætti alveg vinstri hægri út frá einhverju svona frekarloðinu og óljósu aftur í fortíðinni, oft. Já, ég veit það ekki, ég er kannski ekki rétt að manneskjan til að spyrja það sem að ég náttúrulega er einn af þeim sem lenti í þessu. Ég veit bara í mínu tilfelli að þá var þetta spurningu að það hefur nú verið sagt, já þetta var ekki fjölmiðlum að kenna, hún sagði sér áður en þetta komin í fjölmiðla en við erum svo sem ekki fætt í gær og við vorum alveg búin að sjá það sást alveg hvað var að byggjast upp. Hjá RÚV? Já, það sást líka svo að það sé sagt að inn í mínu ráðuneyti það var endalaust eitthvað, þau starfsfólk ráðuneytisins hafði bara aldrei séðan aðeins frá fjölmiðlum. Það var bara alltaf verið að reyna að finna eitthvað og þú veist bara fólk var í mikilli vinnu við að svara allskyns frá fjölmiðlum. Vikurnar og mánuðin á undan. Já, bara alveg frá því að við tókum við embætti. Sko, ég er ekkert að segja að það við beinst gegn mér en ég er bara að segja að það beintist gegn þessar ríkisstjórn og allavega, þú veist, og var meðal annars þá inn í mínu ráðuneyti. Þannig að við sáum hvað var að byggjast upp og þennan dag að þá vildi RÚV engu svara hvað þeir hefðu og annað og þetta var bara augljóst hvað var að fara í gang og maður segir af sér, ég gerði það til þess að verja málaflokkin sem að vegna þess að ég vissi það, það var bara fyrir séð að ráðuneyti myndi ekki fá nokkurn einasta frið, ríkisstjórnin ekki heldur og svo náttúrulega fjölskyldan mín. Hvernig leiðir þau að heyrðir þessa fyrstu frétt klukkan 6? Það kom á daginn síðar að fréttin var ekki alveg nákvæm. Ég heyrði þetta ekki. Nei, ég hef ekki hlustað, hvorki hlustan í hort á neitt frá þessum tíma. Ég hef ekki getað. Nei. En ég bara hef heyrt af þessu og að sjálfsögðu og svo sá ég, fréttin hún var mjög röng og mér finnst ótrúlegt að eina manneskja sem við þurfti að segja af sér út af þessu ég. En ég og fyrst ég sitt núna og fyrst þú komst með þetta upp sem ég átti ekki endilega að vona að ég hef hvað að segja, ég held að séu fáir sem að hafa upplifað eða ég á þá sérstöku hvað að segja upplifun að hafa fengið alveg gríðarlegan stuðning hjá þjóðinni og fólki var virkilega ofboðið og maður fann það og þetta byrjaði að snúast, þetta gerist á 50 degi og ég horfði af því að ég sá nú aðeins samfélagsmiðla, þetta byrjaði að snúast í hádegi og föstudegi og fólk kom heim til mín með gjafir og blóm og sendi mér skilaboð, ég hef örugglega fengið á 2.000 skilaboða og þú veist það var bara ótrúlegt og ég fór nú eiginlega bara vall út úr húsi í einhverja vikur eftir og svo fórum við nú ellendis, stungum nú bara af en í smá tíma en bara allstaðar sem ég fór, þú veist það var fólk að stoppa mig og bara lýsa við stuðningi og annað þess það. Þannig að það verið smyrsl á sárin. Já, það er náttúrulega alveg ótrúlegt að upplifa þetta og ég bara, þú veist, ég á ekki til orð til að þakka öllu þessu fólki og því miður mannvalla, þú veist, þetta voru svo margir að maður getur ekki að mannvalla nöfn eða neitt sko, en þetta var alveg ótrúlegt. En svo náttúrulega líka var, eins og ég segi, mér finnst mjög sérstakt að daginn eftir, eða þannig í hádeginu og föstudeginum, að þá Morgunblaðið tilbúið eða Stefán Einar með alls konar lygar mín húsnæðismál og einhverja sér samninga og spillingu og eitthvað sem ég hef átt að fá í varandi mitt heimil okkar hjá Arion banka og þetta náttúrulega svo yfirgengilega langsótt að það ekki einu sinni fyndi. Ég var náttúrulega ekki þingmaður eða í neinum stjórnmálastarfi 2019 sko. Það sem að basically gerðist var að þú veist og fólk, það er svona eins og þú veist hann fékk þarna einhverja sérfræðinga til þess að segja sína skoðun á þessum málum. Fólk sem að vissi ekkert þetta, aldrei tala við mig eða neitt og
og þar var haldið fram hlutum sem að standast enga skoðun og eins og ég segi, ég var ekki í stjórnmálum 2019. Þetta kom ekki upp úr einu, þetta var eftir 11 ára baráttu og að ég held 5 dómsmál. Skilur þú veist, við fórum við vorum bara í dómsmálum og öðru við þarna og það síðasta var út af þessum nú ég bara fyrir ekki aðeins þetta sambandi fyrstu vöxtum og sem að voru upp á 11 milljónir það byrja 11 milljónir og þú veist, og fólk alveg, hún vill bara fá allt ókipis og hún alltaf bara vill fá og ég hef ekki borgað leigu og allt það, við borguðum ekki leigu í nokkur árum, við líka vorum bara með 50% verðsetningu á húsinu, sko. Það var alltaf vitað að húsið stæði undir öllu þegar það kæmi og málið er að þú getur ekki leið og borgar, þá ertu búin að samþykja kröfuna. Þannig að þú veist, það var í rauninni komið í veg fyrir að við getum borgað. Skilur, þú getur ekki borgað vegna samþykjur kröfuna. Og svoleiðis að svo náttúrulega eftir uppboði sem var 2017 þá vorum við búin að borga það í leigu 200 við borguðum 8 milljónir í leigu 8,5 milljón held ég og en þegar að þarna var komið og þessir fyndu vextir sem að við vorum búin að fara með í gegnum við vorum búin að tæma öll réttarúrræði á Íslandi hérað landsrétt sem að hendi málinu út á þeim grundvelli að málsástæðan fyndi vextir ekki komið fram nógu snemma eina málsástæðan. Hæstarétt sem að neitaði að taka máli fyrir af því að þetta væri ekki nógu stóru upphæð fyrir hann til að hreyfa sig. Og og voru með þetta hjá endurupptökunefnd sem var búin að hafa þetta í 9 mánuði. Þegar að og í milltíðinni á meðan það er algjör mettími hjá endurupptökunefnd sko. Og í milltíðinni eða þarna sumarið 2019 þá ákvað Arion banki að framlengja ekki við okkur leigusamning. Við vildum bíða eftir endurupptökunefnd, ekki vera farin úr húsinu þegar það kemur, við heldum ennþá í vonuna þar og við fórum ekki. Þú veist, þetta stóð þetta tæpt, við bara fórum ekki, en heldum áfram að borga leiguna og þar með fór Arion banki að tala við okkur. Vegna þess að þannig að, þú veist, ég er bara að segja, sko, baráttan var búin að vera svakaleg og verði sem við borguðum fyrir húsi, það sem að við fengum í gegn var að bankinn kæmi frá sig að skaðlausu og þess vegna gerðum við þarna samning, þá var húsi metið á 80 milljónir á þessum tíma, það var söluverðmæti þessar svona hús eins og okkar hefði verið 80 milljónir. Við gerum samning og fáum upp á 55,5 og það eru náttúrulega 11 milljónir í vexti sem að Arion banki var búin að fá frá okkur. Þá erum við komin upp í 66 milljónir. Við vorum búin að borga 8 milljónir í leigu og það var eitthvað eitt annað. Við vorum komin vel yfir 90 milljónar. Við vorum komin yfir 90 milljónir í þeir sem við í rauninni höfðum borga bankanum ef allt væri talið. Þannig að sko spilling og annað þetta fannst mér ógeðslega vont að fá vegna þess að ég var bara í stöðu ég hefði rifið þannig í mig með þetta, þú veist, anytime sko, en þarna gæti ég ekki svarað og svo er ég ennþá að sjá þetta koma upp á Facebook og svona, hún grætti nú aldeilis á, Jesús minn hvað ég hefði viljað sleppa við þessi 11 ára baráttu sko. En mér finnst þú vera að segja að frétta vilji svona meginströmsfjölmiðla eins og þeir eru stundum kallaðir til þess að grafa upp hneyksli hjá ykkur ungum flokki sem hefur ekki sterka stöðu í þjóðfélaginu, nýkomin í ríkisstjórn, að frétta vilji og sóknin eftir hneykslum og afhjúpa hneyksli, að þið hafið ekki setið kannski við sama borð eins og, ég meina við höfum öll undrast hvað ríkisútvarpið og sín sem nú heitir hvað sjónvarsfréttamenn hafa oft á tíðum ekki gengið hart fram gegn mönnum eins og Bjarna Benediktssyni þegar hann var með allt niður um sig hvað eftir annað. Þú ert að segja að það sé ekki sama Jón og séra Jón þegar kemur að þessu. Ég held að það sé ekki spurning að gegn þessari ríkisstjórn standa mjög sterk öfl. Og þetta urðu náttúrulega hrein valdaskipti og það ég veit ekki, það eru aðilar sem að vera að slíta á það sem bara lögmál að þeir eigi að vera í ríkisstjórn að það sé bara eitthvað náttúrulögmál að sjálfstæðisflokkurinn sé í ríkisstjórn og svo framvegis.
og ég geti sjálfu sér hérna, já, ég meina eins og ég segi, ég bara veit það að ráðuneytið kannaðist bara valla við annað eins og ég held að það sé saga alveg úr fleiri ráðuneytum á þess að ég geti alveg fullyrt það og það hefur verið farið mjög harkalega gegn okkur í Flokki fólksins. Ég vann líka einu svona RÚV og hérna þetta var ekki RÚV. Nei. Sko, mitt gamla RÚV, RÚV lét yfirleitt einkamiðlana svona mál að fara fram með takmarkaðar upplýsingar. Ég held að það sé alveg sko svona meira við það sem að ég veit og ég veit kannski ekkert mjög mikið meira en allir aðrir en þá virðist þetta hafa komið frá Morgunblaðinu til RÚV en það var mokkinn bara tilbúin við fréttir, bara nokkrar, bara leið og þetta var komið frá RÚV og komið í RÚV. En mér finnst líka sko svona læti af því að það kom alveg í ljós strax bara, þú veist, ég menna þetta sést alveg þetta, þú veist, og bara, já, fólk snerist og sá að það var í rauninni, þú veist, ég ætla ekki að segja að það hafi ekkert verið neitt athugavert við þetta var bara eitthvað sem að ég hef alltaf, þetta hefur alltaf verið svona svo spott hjá mér, ég hef alltaf skammast mér fyrir þetta. Ekki að því að ég taldi þetta að vera ólöglegt, heldur bara að hafa ekki ráðið við aðstæður og hafa actually verið komist í þess að stöð, þú veist bara, þú veist, og aldrei kannski gert þetta upp við mig. Nei, og þess vegna lá ég bara alveg svakalega vel við höggi. Þess vegna ég að tala allar þessar gömlu syndir langt aftur í tíma. Þetta alveg umhugsunar efni. Þetta það og ég menna viljum við í pólitík fólk sem að hefur lifað lífi og kannski gert mistök og orðið alls konar á en tekist á við það með einhverjum hætti vegna þess að og ég hef sagt þetta áður, ég ekki bara að segja þetta því að nú ég búin að lenda þarna, það sem mér finnst skipta máli þú veist, mistök gerð, það fer enginn í gegnum lífið að gera eitthvað sem mann skammast sín fyrir, gera mistök eða eitthvað, svo bara spurning hversu afdrifaríkt það en mér finnst kannski stóra máli vera hvernig tókstu á við það. Þú veist, hélstu áfram að gera sömu mistökin, þú veist, og er bara slóðin á eftir þig, þangað til að loksins kemst upp þig. Mér finnst rosalega munur á því, eða þá því að þú gerðir eitthvað mistök, þér varð eitthvað á, eins og hjá honum Guðbrandi, hann velti einhverju fyrir sér, hann gerði það ekki. Hugsanaglæp. Já, hann velti, þú veist, ég menna, og hvernig tekstu á við þetta? Þú veist, hvað gerur svo? Þú veist, bætir ráð þitt, eða, þú veist, slóðin á eftir þér. Mér finnst þetta að vera aðalmáli, ekki hvort að eitthvað hafa átt sér stað, ekki. En hérna, og ég veit eins og í bara, hans tilfælli mér finnst það bara alveg, við mistum bara mjög góð mann. Já. Það fengi. Ég þekki margt fólk og fer við það og það eru mjög margir sem segja það sama þitt mál, að þeim hafi ekki fundist neina ástæða til að segja þér að þér. Nei. En nema þá kannski vegna þess að þú heimsóttir þessa konu, að það hafi verið hinn slæmi dómgreindaprestur. Hvað segirðu við þessar rættir? Já, ég menna, ég get alveg tekið undir, það var dómgreindaprestur, en eins og ég segi, þú veist, ég var að, þetta var náttúrulega bara, þetta var bara mín stærsta martröð að þetta færi bara út, sko. Og maður bregst einhvern veginn við, ég menna, ég vissi þetta í rauninni fyrir víst, hvað var að gerast á sunnudegi og já, ég heimsótti hann á þriðjudegi en hún var búin að segja, hún vildi tala við mig af því að hún sagði hún væri tilbúin til að hitta mig svo svarar hún mér ekki á mánudegi og það sem ég vildi gera var í rauninni ég bara, þú veist, hún var mjög einstengisleg í sinni afstöðu og hún vissi ekki nema eina hlið á máli og ég vildi að hún áttaði sig á að það væri fyrir utan kannski að ég held að hún hafi ekki heldur gerð sig grein fyrir hversu svakalegu stormur þetta og það meira en að segja að lendi í svoleiði sko en hérna ég kannski líka þarna þú veist, jú ég var ráðherra en ég vakna ekki á morgnana og ég ráðherra þú veist, eða eitthvað skilur þú veist, svo maður bara, þú veist, þannig var ég bara komin heim og ég var, þú veist, búin að sinna mínu starfi þann dag og já, þetta var dómgreindaprestur en ég held að ansi margir hefðu gert þetta. Svo það sé nú sagt, en ég veit það, hvað veit ég. En mér finnst þetta í sjálfu sér, á saman tíma finnst mér, þú veist, við erum bara fólk og hérna, ég held ekki heldur að við erum svolítið klofin Íslendingar í afstöðu okkar til ráðamanna. Þú veist, eins og þarna ég bara ráðherra greinilega allan sólarhringinn.
En ef að ég myndi mæta eitthvað staðar og gera kröfum að vera meðhundluð sem ráðherra, fá alltaf sæta á fremsta bekk eða eitthvað þess að það skilur, þá verður það ekkit, hvað heldur hún að sé? Þú veist, hún ekkit ráðherra hér, skilur, þú veist, þá kemur þessi og ég líti ekkit, var ekkit að fara út all lítandi á mig sem ráðherra, sko. Þú veist, það var ekki það sem ég sá fyrir mér en maður svo lengi læri sem lifir og þó ég vona ég þurfi aldrei að lendi í neinu, ekki að lendi í neinu svona, sko. Það er mjög fínt að þú vitnir í háamál, það er bara svo læri sem lifir, það vart fundið betra heilræði. Þakka þér fyrir að bregðast við spurningum mínum, það er alveg rétt sem þú sagðir, við höfum ekki rætt það að fyrirfram að ég myndi spyrja þessara spurninga, en mér fannst alltaf fundist að það vanti pínulítið slútt og takk fyrir að bregðast við þessum spurningum og gera þetta svona svolítið upp með mér núna, þessum tíma síðar. Takk fyrir. Og takk fyrir að tala máli skuldugra og við þurfum fleiri raddir eins og þína. Gera þakkir. Ég mun aldrei hætta því. Nei. Takk. Gera þakkir afturlega. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli hér eftir. Andartak, ekki frá langt. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það er að koma kosningar, sveitarstjórnarkosningar verða í maí og meðal annars borgarstjórnarkosningar og eins og ég hef sagt stundum áður, þá tökum við alltaf fagnandi við Rauðaborðið þegar eru kosningar, það gefur okkur tíma tilefni til þess að ræða mikilvæg mál, því að sumuleit eru við að draga það í gegnum kosningar, það er afstaða okkar til ýmissa mála og við erum ekki bara að velja fólkið, þó gerum það líka. Og við ætlum að hafa á næstunni að fá oddvita úr Reykjavík og svo kannski líka úr öðrum stærri sveitarfélögum hingað að borðinu til þess að ræða sveitarstjórnarmál og viðkomandi sveitarfélag. Nú ætlum við að ræða borgina og hingað eru komnir oddvitar. Það er Sanna Magdalena Mörtudóttir sem er oddviti á ónefndum framboðslista. Oddviti vinstrisins. Vinstrisins? Ég skulum segja það. Mér finnst það hljóma svona eins og það make sense. Hvað komið bókstafur? Ég er bara að segja óformlega en ég meina þú veist fyrir vinstrið. Það mun duga okkur í þessu spjalli að oddviti vinstrisins og Pétur H. Martinsson, oddviti Samfylkingarinnar. Hvernig finnst þið það að hún segist þér að frá vinstrinu? Samfylkingin vill ekki vera vinstri eða hvað? Nei, Samfylkingin náttúrulega er búin til úr vinstri og miðju og einhver svona hægri krötum. Við bara fögnum öllu góðu fólki og góðum hugmyndum. Ef ég myndi segja að Samfylkingin er vinstriflokkur, myndur þú veigra fyrir mig og segja nei, við erum miðjuflokkur? Ef ég myndi segja að Samfylkingin er miðjuflokkur? Nei, bara í sömu málum, ég veit ekki alveg hvar við erum að staðsetja okkur, það er augljóst að við erum jafnaðarflokkur og stundum er einhvern veginn pendúllinn til hægri og þá þarf að draga það tilbaka í átt að vinstri og ég held að Samfylkingin vilji leggja áherslu á fólk sem er á jaðrinum og kannski á erfitt með að fóta sig í samfélaginu. Og það er nú oft talað að það séu vinstrimál, meðan stundum er þetta kannski bestu fjárfestingarnar fyrir framtíðina að hjálpa fólki á fætur og reyna að koma í veg fyrir ómikla gjá sem manni finnst stundum er að myndast og ekki bara á Íslandi, bara yfir höfuð. Láttu það bara stéttaskiptingu. Stéttaskiptingu og það er ekki gott fyrir neitt samfélag. Og ég held að engum líði vel í þannig samfélagi. Þannig að ef það er vinstri, fæn, þá erum við vinstri. En svo eru kannski önnur mál sem kannski eru meira. Þú segir ef það er vinstri, Sanna, er það vinstri? Auðvitað viljum við gott kerfi sem að grípur okkur öll, en við viljum líka sem vinstri vera með kerfi þannig að fólk sé ekki að detta það ofta við þurfum að grípa svona rosa oft. Því að greinlega eitthvað að kerfinu, ef að fólk er að upplifa að það sé ekki með allt sem það þurfi til að lifa góðu lífi. Þannig við viljum ekki laga kerfi endilega plástraða innanfrá, heldur vera með nógu bara gott samfélag, þannig að það sé ekki að lífskjör bara almennings, barnafjölskyldna, venjulegs launafólks og það þurfa að bæta til þess að ef ég skilur rétt, að það sé ekki vinnuþrælku sem að leiði til þess að fólk verði öryrkjar og þar þannig góðan. Þetta meina það? Það er rétt skilið.
sammála þessu? Já, það sjálfsögðu. Í hennu fullkomna heimi þá getur maður komið í veg fyrir með kerfisbreytingum að slíkt gerist. En svo náttúrulega bara heimurinn og lífið bara dýnamískt. Við erum með 20% reikninga innflytjendur í dag sem að koma kannski ný til landsins og það erfitt að byrja að fóta sig. Og það mjög mikilvægt og aftur með fjárfestingu í framtíðinni að grípa þetta fólk strax. Þannig að við höfum séð dæmin bara frá Skandinavíu og bara allstaðar. Að innflytjendur eiga þess erfiðar uppdráttar til að byrja með eðlilega. Bæði náttúrulega fólk að koma til nýs lands og með lítið svona netverki kringum sig og oft á tíðum að koma úr erfiðum aðstæðum og þetta þurfum við að grípa. Og það fullt af börnum í dag sem eru ekki að fá þá aðstoð sem þau þurfa í skólakerfinu og ekki að nýta sér frístundastyrkina og þar af leiðandi ekki að stunda tómstundir og íþróttir og þetta ég alveg vissum við séum sammála þarna, menn þetta eitthvað sem við þurfum að bregðast við og þetta áherslur, það eru aðrir flokkar sem muni ekki leggja áherslur á þetta en þetta grunn svona prinsipið í jafnaðarmanna hugsjóninni þó svo við kannski förum aðeins meira inn í atvinnulífi, það þarf sterkt atvinnulíf líka til þess að þetta allt virki. Herðu, ég ætlaði nú ekki að vera með svona merkimiða pólitíkar þetta víst kallað, að vera að reyna að setja merkið með það, en það bara gaman að því líka. En af því að þú kemur svolítið, þú varst einu svona í frambóði fyrir Sjálfstæðisflokkinn og kemur þarna og hálf mismælir því fyrst að þú kannast við þetta. Ertu að tala svona vegna þess að hvaðan þú kemur af því að ef ég væri að ráðleggja þér þá myndi ég segja að þú kemur frá hægri þá er þetta að tala til vinstri ef það væri öfugt þá myndi ég gera öfugt í þessum jafnaðarmannaflokki sem ætlar að vera allt fyrir alla og bara miðflokkur og lofa bæði til hægri og vinstri. Ertu að tala svona vegna þess hvaðan þú kemur? Nei, hvaðan ég kem, hvaðan þú talin ég skil hvað meina, nei alls ekki þetta bara staðföst trú mín og ég held að við Reykvíkingar og bara Íslendingar allir við viljum samfélag jöfnuðar, ég held að það sé þannig við viljum hafa þetta norræna velferðarmódel sem hefur búið til eitthvað bestu samfélag í mannkynssögunni það hriktir aðeins í þessum stóðum þeir sem að ráða vilja það ekki SA vill það ekki, viðskiptaráð vill það ekki LIU eða hvað heiti í dag vilja það ekki. Ég nú vissum að nei ég er ekki vissum það en ég trúi því að flest fólk sem í ráðandi stöðu hafi nú kannski séu með einhverja sýn á framtíðina það sem jöfnuður. Ég held að það vilja enginn hafa ójöfnuð. Ég held að flestir viti og flest fólk átti sig á því að það býr til vond samfélag. Þannig að það bara eins og sikur leiðin að mögulega sama markmiði. Þú kannast við svona, þú ert með svolítið aðra afstöðu, þú lítur á það ykkur öfl í samfélaginu sem að vilji ekki það sem almenningur þarf mest á að halda. Finnst þér að Pétur tali svona sér svolítið næf í þessu að allir séu raunverulega góðir innst inni og við getum treyst þess að við erum bara kynast, þú múið ekki byrja svona, við höfum aldrei heyrt áður En hún hefur heyrt áður fólk sem að við könnumst alveg við þetta sem að tala um stéttaskiptinguna en vilja eru svolítið blind á því það eitthvað hinum megin sem að vill aukna stéttaskiptingu það ekki tilvílun og það munurinn kannski á þér og mörgum í samfélkingunni eða ég spyr. Mér einmitt eins og ég hafi mögulega hitti en það bara á skjánum þannig að maður stundum þegar maður sér fólk í fyrsta skipti bara var ég búin að sjá hann eða bara í sjónvarpinu en já þetta í fyrsta skiptið einmitt ég myndi einmitt segja að við viljum einmitt það sýna okkar beggja við viljum gott samfélag það er svo gott að búa börnin komist í leik og grunnskóla fáið þann stuðning sem þau þurfi við séum með gott húsnæði og heimili og bara svona gott nærumhverfi og það einmitt, að við séum bara í góðu samfélagi og höfum þennan grunn sem við þurfum til að geta byggt upp einmitt lífið en til þess að það verða veruleika að þá þetta kosta ég meina það kostar að byggja upp skóla, það kostar að vera með sundlaugar, það kostar að fá stuðningin í skólana það er bara ýmislegt sem kostar og við vitum það Þannig að við svona búum í veruleika þar sem að við erum öll að borga inn í eitthvað svona sameiginlegan sjóð, inn í pott af laununum okkar, jafnvel ungi foreldrar sem í fæðingarorlofi að greiða þá af þeim tekjum inn í þennan sameiginlega pott, svona skattur til nærsamfélagsins og það á einhvern veginn að standa undir þessari þjónustu.
En svo vitum við bara að það hópur í samfélaginu sem hefur það mjög, mjög gott og þá ég ekki að meina kannski einhver sem á, þú veist, einhverja milljónir á bankabók, ég að tala fólk sem alveg með, sko, mjög háar uppæðir á bankabókinni sinni og það lifir af fjármagnstekjum, sem sagt ekki í svona því sem við köllum hefðbundin vinnar, þar sem fær launatjekka og það ekki rukkað, sem sagt það þarf ekki að borga eins og allt annað fólk í samfélaginu útsvar til samfélagsins. Þannig mér finnst það gríðarlega mikið óréttlæti sem einmitt sko viðheldur þessum ójöfni. Þannig að ég held að sé alveg hópur sem vilji dálítið passa að þannig verða áfram. Að það sé einhvert svona toppur í samfélaginu sem hafi það mjög gott. Sem að bara byrju af hverju ég að taka þátt í samfélaginu. Ég vil bara verja minn auð og það finnst mér hræðilegt og það finnst mér hryllilegt og það finnst mér eitthvað sem að við sem sko sveitarstjórnarfulltrúar sem höfum áhuga á því verðum að tala skýrt og skýrt fyrir að breytist. Það bara gengur ekki og þó við getum ekki breytist í borgarstjórn, þá getum við verið háar og einmitt. Tala við ríkisstjórnina, þetta ekki eitthvað sem við verðum að gera? Það er réttlæti sem er nauðsynlegt að hafa til þess að geta byggt upp þetta norræna velferðarkerfi. Allir borgið til samfélagsins en einkum þeir sem aflögufærir og síst þeir sem ekki aflögufærir, eins og ég skilst af dæmið þarna með fólk í fæðingarólofi sem að borga af sáralitlum tekjum til þau borga en ekki sá sem er með miklar tekjur. Það er sannlega nú búin að vera með lagt áherslu á þetta í nokkur ár. Hljótum að sjá að þetta eina viti, sko. Þetta hlýtur að vera eitthvað sem að við verðum að bara halda áfram tala fyrir og ná einhverjum breytingum í höfn, sko. Herðu, það er eitt hitamál sem áeiginlega afgreiða fyrir kosningar sem í borginni. Það eru leikskólamálin sem í einhverju úlfakreppu í Reykjavík og sömuleyti það einhver leyti heimatilbúið mál. Það boðað lausn og svo hún dregin tilbaka einhvern veginn sem það er ekki gott. Stjórnunaráðgjafi gæti kvartað við þessu. En vandamálið er samt til staðar að leikskólakerfi gengur ekki upp. Það vantar annarkot pening til þess að ráða fleira fólk ef það er hægt að ráða fleira fólk. En það er allavega þannig að miða við styrkingu vinnutímans og eitthvað fleira að þá verður að bregðast einhvern veginn við og tillaga Reykjavíkurborgar er svipuð eins og hún kom fram sem var gerð í einhverju sátt allra flokka skils mér uppaflega í svona anda þess sem hefur verið kallað Kópavogsmódelið en líka búið að gera á Akureyri og víðar sem það að bara stytta vistunartíman og sumuleyti má orða þannig að velta vandanum yfir á foreldra. Hver er ykkar afstöð þessu? Hvað viltu gera í leikskólamál? Sanna. Já, hópurinn sem að lagði fram þessar tillögur, hann er búinn að liggja yfir þeim athugasemdum sem bárust og ég veit að þau hafa gefið sér tíma. Ég har raunverulega bara farið við það, hlusta á það gagnrýni sem kom fram þar. Hann ég býst við því að verði bráðum kynnt ný leið í þessum leikskólamálum sem að einmitt tekur þó tillit til þess sem að fólk var að gagnrýna. En ertu raunverulega bjartsýn á það vegna þess að gagnrýnin er svo ólík að ef þú ætlar að ég hlusta á hana og ef þú ætlar að raða saman lausn út úr því það bara ekki hægt því með þetta er bara eins og Úkraína og Rússland það er bara ekkert samið frið ef þú skoðar gröfur beggja aðila. Þetta er snúið og það væri ekki heiðalegt af mér að vera bara eitthvað já þetta er bara ekkert mál og við kærum þetta í gegn en sko auðvitað þá þurfum við bara dálítið að skoða stöðuna eins og hún er og það auðvitað þessi stytting vinnuvikunar og ég held að sé líka bara gott næsta skref svo ég haldi áfram í svona starra samhenginu. Mér finnst líka að atvinnulífið og atvinnurekendur þurfa alltaf að taka þátt í þessu samtali með okkur. Bara ætlum við ekki að búa til samfélag þar sem að foreldrar geta verið með börnunum sínum en þeir séu ekki hlaupandi á milli starfa. Þú veist, mér finnst það alveg líka að vera eitthvað spurning sem að mætti alveg oftar koma fram. Þú veist, eiga þetta að vera sveitarstjórnir sem er einhvern veginn einar að reyna að láta þetta ganga. Þið sittu uppi með þetta núna. Þú veist, auðvitað berum við ábyrgð, það er rétt og það er satt, við berum ábyrgð og við þurfum að finna leið til að létta álega af starfsfólki. Það hefur verið talað um mönnun en það hefur líka verið talað um þessi erfitt að manna þannig að þó að það væri kannski vilji til þess að þá er fólk ekki að koma út af kannski aðstæðunum sem eru svo streituvaldandi. Þess vegna þarf að fara að breyta þeim svo fólk sé síðan tilbúið að vinna en þá þarf að einmitt bara að venda þá hópa sem að geta ekki hafa engan sveigjanleika í lífi sínu til að mæta einhverju svona óvæntum aðstæðum.
svo gengur illa manna og það tekst að manna með innflytjendum og þá kvarta yfir því. En það líka eitt sem þarf bara að taka tillit til eins og íslensku kennsla og hún sé viðeigandi og hún sé aðgengileg, að það sé eitthvað sem við erum líka með inn í þessu öllu saman. En Sanna, þeir eru út að vísa í atvinnulífi okkar fleira, því við höfum stundum talað þessi leikskólamál hérna og niðurstaðan er svo er þetta ekki ekta svona mál þar sem ættum við að halda bara þjóðfundin í Laugardalshöll? Jú. Því það verður að koma atvinnulífi, ríkið og sveitarfélögin og fagstéttirnar og allt saman, þetta er svo miklu hnút að við verðum eiginlega að búa til nýja þjóðarsáttmála. Það er ekki að fara að gerast fyrir lok febrúar þegar stjórnendur leikskólanum er að hóta bara aðgerðum á móti ykkur. Mér finnst þetta við þurfum að bregðast við stöðunni eins og hún er og koma með ykkur úrbætur. Þú trúa því að þessi hópur komi með viðunandi... Svo þurfum við þetta bara að bregðast við því. Þú veist, ef það er einhvern veginn innleitt og við þurfum að fylgjast með. Ég myndi spá því. Ertu búin að sjá þetta? Nei, ég bara segi, ég hef hlustað á ólík sjónarmið og þegar ykkur ætlar að koma með sátt inn í, sérstaklega þeir komið svona mikil hit í umræðina og alls konar sjónarmið, önnur búin að blandast inn í þetta, pólitík og ágreiningur innan verkalýðshreyfingar og fleira. Þá segi ég nú bara sem svona gamall maður að ég reikna með því að verða háað í kringum, alveg sama hver tillagan verður. En sko núverandi staða gengur ekki, það vitum við. Nei. Það er álag og það þarf að bregðast við því og ég er tilbúin til þess. Okay. Björn, þetta er mesta hitamálið í dag í borginni? Já, absolutt. Þú sagðir þetta væri eins og að leysa Úkraínu-Rússlandsdeiluna. Munurinn sá að ég held að við áttum okkur öll á því hvað þetta er mikilvægt. Þetta er mikilvægt og það eru nokkrir hagsmunaaðilar sem hafa í rauninni það samt sömu hagsmuni. Það eru foreldrar, það eru börnin og það eru leikskólakennararnir og svo eru það atvinnurekendur. Það vilja allir þetta kerfi virki. Ég verð að taka það fram að það er náttúrulega ákveðin óheppni hjá ykkur í meirihlutanum og síðustu ár öll þessi miklu vandamál. Þannig að það hefur verið að loka skólan. Það er nú einn hluti af vandamálinu, bara hvað þessi skólar hafa verið að mikla og það hafa verið að flytja fólk á milli og flytja leikskólana á milli staða. Það er nú eitt bara svona sérstætt vandamál. Síðan er það mönnunarvandinn. Ég held að við á Íslandi við viljum gera eins vel og mögulegt er við leikskólakennarar. Ég held að við áttum okkur á því. Ég get andað þessu að því að þú skoðar það, þá er það ekki svo. Nei, en sko... Áherslan skulið það þekkja þú stendur í ykkur bók. Ég veit það, en þú ert sko... ég held að við áttum okkur á því og sérlega núna þegar þessi umræða er orðin svolítið hávær að ef leikskólakennarar færu í verkfall, hvað myndi lama samfélagið ef lögfræðingarnir sem væri að semja fyrir vinnuveitendum myndi færi í verkfall. Það myndi ekki skipta henni máli. Þú veist, það er ég held að þetta kenna okkur aðeins þessi umræða sem er bara mikilvæg umræða leikskólamálin að þetta er eitthvað sem við viljum öll í Reykjavík og bara öll á landinu viljum að virki. Það sem ég er alltaf hissa á meirihlutanum núna á síðasta kjörtímabili, það er einhvern veginn hvernig við mistaðins samtali við leikskólakennara. Þú veist, það var bara fyrir helgi eru 60 leikskólakennara 63 leikskólastjórar sem eru rauninni bara að punda á ykkur í meirihlutanum og það er náttúrulega Reykjavíkuleiðin sem var kynnt á þeim sínum tíma. Leikskólakennarnir voru tiltölulega sáttir við þá útfærslu, hún fer til baka og það virðist vera svona utanfrá, ekki neitt samtal. Að missa þetta í þetta finnst mér eitthvað... Það eru margir sem eru ósáttir og Villi Birgis var í vikulokunum á RÚV og var að vísa í könnun sem hefur verið gerð á Akureyri sem hefur verið með svipar aðgerðir. Þar kemur fram að verkafólkið og þeir sem eru með minnstu tekjurnar að vandinn bitnar harðast á þeim vegna þess að þau bara ráða bara ekki við að vera í fullri vinnu og beygja sig undir þessu kröfur. Og þetta er svo dýrt að því að þá þurfum að kaupa sér auka vistun og það eiginlega borgar sig ekki og það þekki allir sem eru með svona jaðarlaun að þá eru skatturinn meiri og þá getur þú kannski grafið undan húsnæðisbótunum og alls og svo eru bætist við að það eru refsingar fyrir að vera með barni lengur og það bara borgar sig ekki að vinna. Nei, það er akkurat málið. Þú veist, meðan leikskólar eru opnir 42 klukkutíma á viku. Sko vistun er hámark 42,5 klukkustund. Já, og hámarks, með styttingu vinnuvikunar er 36 tíma vinnuvika. Þannig bara vantar eitthvað upp á. Og ef við ætlum að fara að taka Kópavogsleiðina á þetta og bara rukkar fyrir hvern einasta tíma eftir 36 tíma, þá mun það bitna á þeim sem vest
hafa það í samfélaginu og aftur bara þá við byrjum að tala með stimpilin og enninu, með jafnaðamannin, þá gengur það ekki upp. Við verðum að hugsa leiðir til þess að fólk sem í lægst launuðustu störfunum, sem oft minnsta svigrúmi til þess að hlaupa frá, þá verður að passa på þetta. Ég veit ég held að í Mosfellsbæ voru þau með svipaða leið og Kópavogur. Þekkir þá? Ekki alveg. Nei, hún er svolítið öðruvísi. Já, Mér er oftur að benda á hana. Já, það er bara ekki rukka fyrir þetta. Það er bara þú verður að tilkynna hvenær þú munt koma að sækja. Þú hefur rétt á ákveðnum tímum, þú tilkynir það. Þannig að það var tilkynningarskylda á foreldra og forráðamenn barnanna og það bara gekk upp í Mosfellsbæ. Munurinn í Kópavogi þá þarf þetta að borga fyrir alla auka tíma. Þetta getur verið, ég nú ekki séð þessi drög sem þið munum kynna núna væntanlega á næstu örfáum dögum væntanlega. En það sem mér fannst mikilvægt er að það yrði farið vel yfir allar athugasemdina sem komu, af því þær voru margar og athugasemdi kannski ekki rétt orð, bara hávær mótmæli jafnvel frá mörgum. Mér finnst það eðlilegt að sé gefin tími og bara virkilega farið yfir það sem að fólk er að senda inn, svo að íbúar upplifi bara, ok, þetta er samráð, við segjum eitthvað og fólk gefur sér actually tíma í að lesa það sem við erum að segja og taka afstöðu til þess. Mér finnst það mjög mikilvægt. Og ég veit að það hefur... mikið verið kvartað í borginu sýndarsamráð, það hugtaka til á Íslandi, sýndarsamráð. Algjörlega, af því það er mjög fúlt ef þú ert að nota fullt af þínum tíma sem þú kannski hefur ekki og vilt ekki vera notan í einmitt að segja hvað tillögur frá stjórnvöldum séu hræðilegar, að það sé þá allavega þakka fyrir með því að gefa fólki þá virðingu að fara vel yfir það sem þau voru að senda inn og mér finnst mjög mikilvægt líka að borgarfulltrúar séu tengstum við íbúa, tengstum við þau sem er að segja og starfsfólkið og ég hringdi einu sinni í leikskólastjóra og spurði bara maður koma og vera í einn dag og það var bara ótrúlega athyglisvert og ég hefði ekki getað lesið þetta í einhverju bók að vera þarna síðan í alvörunni og sjá bara eins og hvað sum lítið börn voru bara rosa lítil að þau var svona uppfatnateild og ég bara þau eru svo lítil. Þannig að eftir daginn ég hugsaði bara og það er fólk sem gerir þetta alla virka daga og ég var bara magnað. Þetta en svo vitum við bara, þó að séu ánægja með leikskólana, þá eru barnafjölskyldur bara í ströggli eins og ég var að tala við unga barnafjölskyldu og þau eru með 2 börn, yngra barnið hjá dagforeldri og hitt barnið á leikskóla, ekki sama hverfi, það er grunamaður mitt, það er svona miklu raka vandamál og viðhaldsskuld spila inn í, þannig að þau eru að hætta fyrr í vinnunni til þess að geta keyrt til náðu barnið og verið samt að greiða 170.000 fyrir dagforeldri eftir niðurgreiðslu. Herðu, svo þriðja barnið á leiðinni. Svo spyrir ég þig. Og þá þurfum við að skipta húsnæði og þá byrja nú vandræðin. Og það er svona, við viljum að þetta vera barnvænt samfélag og að barnafjölskyldur sé ekki í stragli og svo hefur við verið svona að stoppa fólk og spyrja hvort þið megi taka þau upp í stutt viðtal, bara dreifa sögum þeirra og röddum þeirra. Og ég tek eftir að barnafjölskyldur eru svona mest hikandi við að láta taka þessu upp. Ég veit ekki okkur það er. Mér finnst það athyglisvert. Mjög athyglisvert. Þetta mín reynsla líka. Við vorum að reyna að gera svona greinaflokkum fátækt og svona basl, unga fólkið í basli var svona draumur sem við okkur langaði til þess að kortleggja því að við erum varfið það og það er verið að grafa undan lífskjörum barnafjölskylduna sem ég held að sé mjög óskynsamlegt í samfélaginu. En við erum varfið þetta sama. Þetta er sá hópur sem var síst til í að koma og ræða sína stöðu. Ég veit ekki okkur það kannski að fólk bara á jaðri vinnumarkaðar eins að koma inn og það er ekki, ég veit ekki alveg, minnst það maður rannsaka. Það er aldrei að barnafjölskyldur væri tilbúin að gera hvað sem er fyrir börnin sín og væri tilbúin að koma fram og berjast fyrir sínu. Já, þú vilt ekki koma fram og viðurkenna upp á því fátækt eða erfiðleik og bast og þú telur þá að þú setja að draga niður foreldra ímyndiðinn að gagvart barninu og hórt öðru í svo barni, ég veit það, það getur verið alls. Þetta er sem við verðum að ná að ræða því það er alltaf verið að svona, ég meina þetta er fólk sem er á jaðri vinnumarkaðarins, nýkom út og námi, skuldar mikið, er á jaðri húsnæðismarkaðarins, annarkvort kemst ekki inn þar eða er að borga háa leigu eða þá að það er að borga mestu, skuldar mest húsnæðisláninu og er með hæsta húsnæðiskostnaðinn. Og síðan er alltaf verið að rukka alltaf meira og meira af börnunum. Það er svo nefndur áðan frístundakortið, það er alltaf dýrar og dýrar í tómstunduna sem börnin eru með. Það kerfi einhvern veginn hefur orðið þannig að búið að markaðsvæða
Þannig það ég held að sko barnafjölskyldur í dag standi ver fjárhagslega í samanburði við aðra hópa í samfélaginu. Við talum ekki svona fólk sem að börninu farin að heiman svona 55-60 pluss heldur nokkuð tíma en á mína lífstíð. Ég held að. En ég held að sé bara mest í kerfinu líka sem þurfum við að sko snúa eins við og hugsa með öðrum hætti eins og við vorum að tala um frístundir áðan. Og hvað orðið svo dýrt að taka þátt í frístundum. Þá einhvern veginn kemur umræðan að það bara hækka frístastyrkin. En maður spyr bara af hverju svona dýrt að taka þátt í einhverju skipulegu frístundastarfi. Er það ekki vandamálið? Frekar en að við þurfum að vera með einhvern veginn herri tjekka til barnafjölskyldna og íbúa svo þau geti tekið þátt í þessu ómögulegu kerfi sem kostar rosa mikið og það er æfingagjöld og það er einhver ný föt og ný skór sem þurfa að kaupa og svo farið einhverja keppnisferð út á land og svo þurfa foreldrar að taka þátt og þetta er bara, þetta er alveg, mér finnst þetta, við þurfum að skoða að það eru bara fleiri leiðir sem standa okkur til boða. Við þurfum ekki að vera föst í einhverju einni hugmyndi, ég hækkum bara frístundakortið, við spyrjum okkur bara raunverulega spurninga, bara hvernig gerum við samfélagið barnvænt, þurfum að hugsa starra, þurfum að hugsa öðruvísi. Þannig að allir hafi aðgengi að einhverjum tómstundum. Það er heilt að sko þegar frístundastyrkurinn hækkaði, þá hækkuðu bara æfingagjöldin mjög fljótlega eftir. Saman að sagt með húsnæðisbætur, það fara bara beint í leigusalan. Já, einmitt. Herðu, húsnæðismál, það er rannsóknir á þeim sem að standa veikt í samfélaginu, öryrkjar, lágtekjufólk. Þá er staða húsnæðismarkaði er það sem að ræðu mestu vondastöðu fólks, grefur undan lífskjörum. Þeirra hópa sem að síst skildi. Pétur, hvað ætlar að gera það í húsnæðismálum? Hvernig ætlar að bjarga eða bæta húsnæðiskreppuna sem að bitnar harðast á ungu fólki, láglaunafólki, öryrkjum og tekjulágum? Ég held að bara svo leið sem hefur verið farin og undanfarin ár að leggja áherslu á óhagnaðardrifna uppbyggingu verður að halda áfram samhliða hinnu, þetta verður að ganga saman. Það verður að setja í samingi við það að við erum búin að ganga í gegnum sko, svona hálfgerða kreppu. Þú veist að peningar hafa verið mjög dýrir, þannig að það hefur ekki verið mikil uppbygging á fasteignamarkaði. Það hefur verið rosalega erfitt að fá greiðslumat, að fá lán í bönkum og þess vegna hefur þetta allt bara legið niðri. Það eru örugglega, þú veist, hátt í 5.000 íbúðir sem eru tilbúnar til uppbygginga en hafa ekki farið að stað á síðustu árum. En fólki sem ég nefndi þá hefur ekki efnað þessum íbúðum? Nei, inn í þessu eru líka óhagnaðardrifnu félögin sem hafa ekki farið að stað með sitt. Þannig að það eru, ég held að séu tækifæri framöndan, ég held að við munum halda, sko, Reykjavík hefur ekki byggt meira á síðustu 5 árum nokkuð tíman áður. Þannig að það hefur verið mikil uppbygging. En það þarf að halda áfram. Ég var nú með verkefni sjálfur sem var sko, eins og fræktir, sem var það var hagnaðardrifið, en það var eins vegar fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Og þá er samningu við Reykjavíkurborg bara nákvæmlega hversu hátt eða hvað íbúðum mátti kosta. Það þarf að finna leiðir svona að hjálpa fólki inn á húsnæðismarkaðinn og ég held að þurfum bara fjölbreytta leiðir í þessu og ég hef alveg trú að einkaframtaki gæti mögulega hjálpa til við þetta með þínu opinbera kerfi. Þannig að það eru eins og með þetta eins og umferðina og umferðina á álagstífum, það er engin ein patentlausn. Það væri eitthvað sem kemur með patentlausnina, ég myndi vera mjög skeptískur út og hún væri svo eina rétta. Veikleikin sem að þú ert að sumulita að gera er að segja að við erum í réttu stefnina, ávistirnir eru bara ekki alveg komnið fram, rétt handa við hornið sæluhús og það er líka alveg eins og þess sem að kemur með töfralausnina, að það getur verið erfitt fyrir þig að koma fram með að raunverulega er stefnarétt, en okkur er þá húsnæðiskreppa. Það er bara, hún hlýtur að hætta bara mjög fljótlega og eldi mig. Ég skil hvað það segja. Verður ekki að segja eitthvað aðeins skýra það sko. Já, það hefur samt komið kreppa, það hefur verið stopp í uppbyggingu og meðan það er stopp í uppbyggingu hvað gerir við þá? Nei, þetta mun, meðan sko vextir eru mjög háir, þá eru bara fáir að byggja. Hvað gerir við þá? Þetta er að lagast.
Þegar vextirnir fara niður? Já, ég meina þú veist að vextirnir fara niður, við erum bara búin að gangi smá kreppu og meðan kreppa þá erfiði tímar. Þú veist, það eru erfiði tímar og því miður leggst það alltaf vest og þá sem vest hafa það. En þú veist, það horfir allt í betri vegar í þessum málum og ég er vissum að uppbyggindur á fasteignum bíða spenntir að fá að byggja á sínum lóðum. Það er fullt af lóðum sem þegar verið úthlutað á síðustu árum sem ekki byrjað að byggja á. Það eru stór hverfi í uppbyggingu. Hálfbyggð hús verið lokus. Já. Og bara gengið frá þeim, þannig að þetta geimaði í nokkur ár. Já, einmitt. Og það hafði verið gerðið einhverjum samningar í Reykjavík núna að það að gera meiri kröfu á uppbyggindur að þeir geti ekki bara hangið á lóðunum sem endalaust og ekki eitthvað dæmi núna sem eru að taka lóðu tilbaka. Við erum að skoða bara hvernig getum við gert það að loksins komið inn í lög svona að þú veist ef það ekki komið inn í samninga hjá Reykjavík. Já, ég veit allavega að það var markmiðið þannig að bara frábært að það komið Sanna, ég spyrði líka, það hérna húsnæðismálin það sem grefur mest undan lífskjörum þeirra sem standa veikt í samfélaginu. Hvað ætlar að gera í því? Sko, eins og ég sé þetta, þá hefur stefna síðasta ára einmitt ekki verið að virka og það ekki hægt að treysta á að við getum áfram með sömu leiðir af því þær hafi ekki verið að skila þeirri niðurstöðu sem við viljum og það öruggt húsnæði fyrir okkur öll. Þannig að þess vegna höfum við einmitt núna samstarfsflokkarnir verið að leggja áherslu á að fjölga félagslegum leiguíbúðum, fara í ennþá meiri uppbyggingu með óhagnaðardrifnum félögum, sem sagt verkalýðshreyfingunni. Það sem mér finnst mikilvægast í þessu að borgin byggi sjálf og þannig erum við ekki að finna upp hjólið. Þetta þekkt til dæmis í borgum í kringum okkur að borgin sé þá í þessari uppbyggingu og ég sé jafnvel fyrir mér að það geti verið náður lengra en einungis til þeirra sem að hafa verst sem eru þá metnir í þörf fyrir félagslegt húsnæði út frá þá tekjuviðmiðum og félagslegri stöðu. Mér finnst bara eðlilegt að skoða, getum við verið að byggja fyrir fleiri hópa og mér finnst mjög mikilvægt þegar við tölum húsnæði sem að þá hið opinbera að byggja, að það sé gott húsnæði, að það sé vandað, að það sé fjölbreytt, að það sé alls konar í öllum hverfum, á öllum stærðum og ekki vera að skerða einhver gæði fyrir að það fylgir geymsla með íbúðunum, það séu góða svalir eða pallur, það séu litríkar íbúðir í litríkum húsum, það má. Bjarg litrík hús en það ekki geymsla. Það ekki geymsla, því þau eru að byggja innan einhver svona ákveðins veruleika sem bara erfiður og þau eru að reyna að ná sem mestu fram fyrir sér fólk sem að kalla eftir húsnæði og vill bara fá húsnæði sem fyrst. Þannig ég myndi segja að borgin verður að byggja. Hvað meinar með því að borgin verður að byggja? Verður það byggingafélag Reykjavíkur þar sem að ég sem trésmiður ræði mig hjá borginni til þess að fara að tala um það? Já, það alls konar leiðir í þessu. Pétur rak byggingafyrirtæki, hann ætlaði bara að ráða verktaka til þess að byggja. En félagsbústað, þeir ráða ekki verktaka til þess að byggja í dag. Þau kaupa bara af tilbúnar íbúðir af verktökum, ekki? Þannig að næsta skref væri það að þeir myndu ráða verktaka til þess að byggja fyrir sig. Þú ert að fara að tala um að byggja borgin sjálf sem er byggingafyrirtæki. Já, þú veist, það alls konar leiðir í þessu. Þetta getur borgin sjálf verið og ráða fólk eða sagt bara, við viljum svona húsnæði, þá líta svona út á þessum stöðum, þannig að við bjóðum það kannski út, þú veist, sósíalistar hata ekki orðið útboð, þú veist, það alls konar leiðir hægt að fara í þessu, en að bara borgin daldið svona, stíði ákveðnar inn í þetta. Sé bara með skýrar kröfur, skýra sín, þetta það sem við þurfum, þetta það sem við viljum, við ætlum að gera svona og núna vantar einhver til að koma þessu í framkvæmd fyrir okkur, af því það mjög skrítið að við séum einmitt að líta á húsnæði heimili fólks sem hagnaðardrifna vöru, að einhver getur grætt á því massíft að byggja upp fyrir fólk og líti jafnvel á þetta bara eins og sé einhverjum persónulegum matadorleika að safna íbúðum. Mér finnst það bara mjög skrítið. Einhver getur átt margar íbúðir að meðan fólk ekki með neina íbúð og þú veist, þetta bitnar bara á og loksins síðan að því að þetta svo súrt kerfi sem skila sér náttúrulega byggingaréttagjald líka. Þannig þetta búið að vera. Þeir sem efnað meiri kaupa íbúð og leigja hana út og fá tekjur á því og kaupa svo næstu íbúð og ég meina ekki 60% af leigumarkanum eru bara svona einstaklingar, velsettir þá einstaklingar sem eru að leigja oft á mjög háu verði til náungas. Mér finnst þetta eitthvað sem þurfum við að skoða, Þetta leigu þak þá? Já. En borgin getur ekki gert það, en auðvitað við bara tala fyrir að sé eðlilegt leiguverð og eitt sem ég ætla að segja líka byggingaréttagjald, að þú þarft að borga fyrir að byggja og þú veist, maður hlýtur að trúa því að það fari út í íbúðaverðið
og af hverju erum við að rukka svona hátt verð fyrir að byggja? Er það kannski að því að okkur vantar tekjur að því við erum ekki að rukka ríkasta fólkið. Þannig að ég held að við myndum leysa margt með því að rukka allra ríkasta fólkið. Með því að leggja gjöld á bygginguna þá erum við að rukka fólki sem er að fara að kaupa þar og búa þar og svo til að vera betra að þessu ykkur aðri sem borga tekjurnar inn í. En eru þið á móti því að borgi byggi? Já, sko, það fyrir eftir hvernig maður bara hugsa þetta. Þú veist, ég held að borginni ekki að vera með byggingafélag sem byggir sjálft. Ég held að það sé ómikið risk og ég held að við værum ekki góði í, sko. Hefur við gett á malbyggunastöðina? Jú, einmitt. Það gekk nú vel úr tímabili með hana, það er eins verður núna. En Þú veist ekki að borgin markaðurinn á að sjá þetta? Takk, nei, sko, óhagnaðardrifnu félögin muni halda áfram. Það verður með forkaupsrétti hjá einkaaðilum mun halda áfram. En ég er ekki alveg fjarlægur þeirri hugmynd að borgin eigi uppbygginguna og bjóði út og það er þetta bjóðið út á evrópska efnahagsvæðinu eitthvað tilbúin að byggja þessa blokk fyrir 3 milljarða og svo bara koma 5-6 aðrar að bjóði þetta og það mun ekki fara fram á áætlun en það þarf að eyða tíma og peningum í að skipuleggja hanna og gera þetta vel. Og annars gera borgir mjög víða heiminn, þetta er ekki... Nei, þetta er ekki alveg nýtt, sko. Vínaborg? Vínaborg er frækt dæmi sem er byggt upp, sko, þið getið farið bara á vefinn og skoðað. Ég held að það sé bara 60% af íbúðum í Vínaborg eru í eigu hins opinbera. Það virðist virka. Og mest bæðirinn. En sko það er samt, það er sko að því fólk tala risk við að borgin fari inn í eitthvað svona, það eru þetta áhætta núverandi staða þar sem fólk er ekki með öruggt heimili, það er áhættan fyrir okkur sem við verðum að bregðast við. Engin spurning. Áhættan er það sem þú nefndir að þegar það kom á kreppunar, að þá er líklega hugmyndin eða opinbera gæti verið að mýkja niðursveifluna með því að framlega þá húsnæði. Já, verktakar hafa alveg farið á hausinn, sko, og við erum með peninga, þetta eru peninga skattgreiðenda, þetta er ekki okkar peningar, þetta eru peningar þeirra sem eru að borga skattana og það verður að fara mjög vel með þá og það má ekki riskera á mikið en það er hins vegar hægt að bjóða út verkefni sem þá fyrirfram ákveði hvað megi kosta og þarf ekki að fara fram á áætlun. Það verður bara gaman að skoða það. Eitthvað þarf að gera, ég meina við erum búin að vera í húsnæðiskreppu frá 2011 held ég. Það er bara hannig og það er orðið 15 ár. Það er sérstætt, sko, við erum að sitja hérna núna og það eru borgarstjórnarkosningar, sveitarstjórnarkosningar eftir 3 mánuði. Og ég verið að skoða eins umræðuna á Norðurlöndunum, það eru nákvæmlega sömu mál. Það er eins og þetta sé eitthvað náttúrulegu mál, það kemur COVID og svo kemur Úkraínustríðið og það verður svona svipu kreppa allstaðar. Við lendum ofta aðeins verri í því kannski út af íslensku krónu eða eitthvað, en við ég er að skoða í Svíþjóð og Noregi, þá hefur verið að tala leikskóla, það hefur verið að tala umferð og það hefur verið að tala húsnæðismál. Þetta er bara megin þjónustan sem að borgin veitir. Þetta er bara lykil þjónusta og þetta er lykil mál til þess að samfélagi virki. Og þá er bara gaman að heyra að það fólk sé á tánum og sé að hugsa eins út fyrir bóksið. Takk fyrir það við sem ekki að kjósa sorphirðu. En svo er það líka reynda stort mál í flestum löndum, sko. En eitt sko líka mér finnst mikilvægt að hugsa út fyrir bóksið og því við erum núna með fasteignagjöld, fasteignaskatta. Ef þú átt íbúð þú þarfst að greiða ákveðin gjöld. Og væri ekki eðlilegt að til dæmis ungt fólk sem er nýbúið að kaupa sína íbúð og reyna að koma sér fyrir að það væri einhver slaki til þeirra sem eiga ekkert í íbúðinu sinni. Það væri fullkomlega eðlilegt. Þannig að það er alltaf öðruvísi sko ef þú átt íbúðina skuldlaus, kannski búin að búa inn í 20 ár. Ég veit ekki hvað tekur langt tíma að kaupa íbúð, allavega en eða ef þú ert nýkomin inn, af því að ég er að heyra alls konar sögur sko af fólki sem eru að kaupa íbúð og er einhvern veginn svona, þakklátt, en þar síðan að vera að leigja út eitthvað herbergi inn í íbúðinni og ég þekki einu unga konu sem var sko að leigja út herbergi Airbnb til einhvern veginn að ná að eiga nægan pening og hún var alltaf að fá eitthvað svona, ég held að gesturinn hafi verið að skilja eftir svona miða sem henni fannst smá svona óþægilegt, svona skrýtna miða og skilabóð. Hún var alltaf bara ein í íbúðinni, alls konar svona, en samt einhvern veginn upplifir fólk bara, já, ég er í forréttardastöðu og
þetta á ekki að vera svona rosa mikið hark, þetta á að vera bara auðveldara og bara alltaf næs að vera loksins búin að kaupa sér íbúð, sko. Fasteignagjöld eru mjög ósangjöld til samanburða við eignaskatta sem voru aflagðir. Eignaskatt fóru náttúrulega til ríkisins. En í eignaskatt þá borgaru bara af eigninni, en í fasteignaskjöldum ertu líka að borga af skuldinni, sem svona, eins og þú ert að benda á, sem svolítið ósangjöld og bætist ofan á þetta sem voru að tala barnafjölskyldur og flera. Það náttúrulega leggst svolítið á skrýtnari skattlagning hjá þeim sem eru ungir. Já, og þeir sem eru til dælu nýbúin að taka lán eru, þú veist, í verðbólgunni hefa lánin hækkað. Já, og þetta hefur hækkað, eignarskattar eru svona veiga meiri þáttur núna heldur en var heldur fyrir svona 30-40 árum, ég held að. Herðu, annað mál sem að þeir munu þurfa að koma með svöru. Þú ert að tala um að, ef maður skoðar sveitarstjórnarkosningar í Skandinavíu, þá hefur verið að tala um sömu málin. En við getum líka tekið bara borgarstjórnarkosningar, alltaf verið að tala um sömu málin. Eitt sem að verið til að spóða upp á Sundabraut, sem hefur verið rætt í borgarstjórnarkosningum alla þessu öll. Hvað ætlaði að gera við Sundabraut? Nú Vegagerðin að biðja eitthvað svar frá Reykjavíkurborg. Hafið þið gefið svar eða? Nei. Sko, þetta aðeins trikki. Sundabraut búin að vera á dagskrá í áratugi. Þetta ekki svo trikkið að taka marga áratugi að byggja eina brú? Nei, en sko núna það þannig að Grafavogurinn vill ekki fá brú, þeir vilja fá undirgöng. Þú veist, þar sem brúin eða göngin koma inn í hverfin verður óánægja. Og fulltrúar Reykvíkinga í Ráðhúsinu þurfa náttúrulega kannski fyrst og fremst að hugsa um það sem búa í Reykjavík og þetta mjög erfitt. Þar sem Sundabrautin mun koma inn verður óánægja. Þannig að sko, þetta verður ekki gert nema að mjög góðu samráði við En þetta ekki bara ennið dæmi Rússland og Úkraínu? Það ekki neitt friður í þessu. Það verður deila við Grafavoginn. Að sumuleyti vegna þess að fyrst þetta byrjað að tala um þetta, þá átti að vera braut í gegnum Grafavoginn. En síðan liður bara áratugirnir, hún ekki reist og þannig vill fólk ekki fá hana þegar bara byggðin búin að jafna sig í kringum og vill ekki fá þetta. Þótt það verið kannski góð hugmynd fyrir 25 árum, þá er hann bara aflit í dag. Já. Og einhver leiti hefur það bara súrnað einhvern veginn í skálinni og allt í einu málið bara næstu óleysanlegt. Já. Nei, ég held að þetta verði kosningamál. Það eru margir sem munu vilja berjast fyrir þessu. Þetta að koma og þetta verði einhver lausn á umferðinni í Ártúnsbrekkunni meðal annars, sem náttúrulega bara orðin allt og erfið. En lausnin ekki einföld. Þetta eins og mörg önnur mál. Það ekki einfalt vegna þess að fólki sem býr í Vogabyggðinni eða Laugardalnum eða Grafavogi vilja ekki fá miklar umferðargötur í gegnum hverfið sitt. Þú veist, og við getum ekki bara einhvern veginn vaðið yfir þetta fólk. Þá kannski bara hægt að bora, eins og þarna í gegnum Grafavoginn, ef það sérst að þú færir Sundabrautina og svo gegnum Grafavoginn til þess að komast upp í Mosó. Það var á planinu, en kannski bara lausnin að bara bora þá í gegnum Grafavoginn. Hugsa bara að lausna með það. Þetta mjög fallegt að svæðið í Gufunesi. Þetta mjög rólegt, þú veist, það við komið ángað. Þetta bara mjög friðsvægt þarna. Og náttúrulega ýmislegt sem að Gufunes hefur þurft að díla við samgöngu leysi og samgöngu tengingar. Það var svona hagkvæmt húsnæði sem var byggt þar og það semst fyrir fólk sem þurfti að vildi komast í hagkvæmt húsnæði og það svona hluti af því að vera í hagkvæmu húsnæði að kannski þurfi ekki bíl og margt fólk sem flutti þarna inn með það í huga að þurfi ekki bíl svo bara enga samgöngur. Það náttúrulega gengur ekki upp sko. Það eru bara mistök. Það verður boðið upp á Sundabraut en það verður líka boðið upp á borgarlínu eða ekki borgarlínu. Sanna, ég vil að heyra hvað þú viltu borgarlínu eða viltu ekki borgarlínu? Já, ég mjög erfiðu sambandi við þetta hugtak borgarlína. Ég vil betri strætó, betri almenningssamgöngur sem það sem að borgarlína Framsetningin á öllu þessu máli hefur mér alltaf bara fundið svo erfið af því að þegar ég bauð mig fyrst fram árið 2018 að þá upplýði ég þetta þannig að sko stjórnmálafólk væri einhvern veginn búið að næla sér í einhverju þekkingu, setja fram eitthvað plan upp í einhverju glærikenningu og segja á okkur strætófarþega það kemur borgarlína eftir nokkur ár, verið glöð með það,
það er áætlun okkar. Rétt handa við hotnið Sæluhús. En þið sem er í strætó núna, treysti á strætófarþegarnir, við ætlum ekki að vera að hlusta á það sem þið eru að segja til að bæta þjónustuna núna. Við ætlum bara að koma með eitthvað sem heitir borgarlína og þá eigi bara að vera þakklátt og glöð. En auðvitað þarf að bæta hlutina núna eins og við höfum verið að gera, þú veist, við höfum verið að fjölga ferðum og það þarf að gera mjög margt svo fólk treysti strætó og hugsi bara að það er hægt að treysta almenningssamgöngur. Þess vegna er til að fara í borgarlínu þegar hún kemur. En er ekki borgarlína bara eins og stoppbrautar hluti strætó? Þetta er einu forgangsakrin. Þú veist, þetta sé á forgangsakrin. Og síðan koma hríslast út í hverfin, þetta koma strætó. Það verið ídjalt. Á leiðinni þá dróðu þau svolítið út úr þjónustunni inn í hverfin, vegna þess að fókusin var á það að vera nógu fljótu frá Ordursholti inn í bæ, bara áður en það var að fara að tala um borgarlínuna. Og sömuleiðis var strætókerfið eitthvað litið skaðað. Það voru óendalega flókið að fara úr Vogahverfin inn í Fossvog og svo þið kannist við þetta. Þannig að þú ert að vísa í þá umræðu sem var það að strætófarþegar voru á þessu tíma vilja mjög óanæði með þjónustuna. Já, þannig að þú veist, allt sem borgarlína stendur fyrir til það, en mér er framsetningin stundum ekki beint til að fá mann með, fá fólki með sér í leið. Þú veist, þá eru vísa til þessar framsetningar á árunni 2018, 2019, sem ég fannst bara vera dálítið off. En hvað segir við fólk sem að segir byrju 300 pluss miljardar í borgarlínu, er það ekki bara fára? Já, það er náttúrulega ekki í borgarlínu. Það er allur samgöngusáttmálinn. Þú veist, inni því eru brýr og það er margt í þessu, Þannig að, ég er alveg sammálaðir að, eins og ég var spenntur fyrir þessu til að byrja með, þá fær borgarlína sem konsept fær rosalega slæma umfjöllun og hefur gert í mörg ár. En skammar er eins og þétting byggðar? Skammar er eins og þétting byggðar. Ég hins vegar, við búum í Bílaborg. Við erum 140.000 manns í Reykjavík og svona Reykjavík svæði töluvert stærra. Og það er engin ein lausn. Þannig að one more lane, bara ein akbraut í viðbót og allt lagast. Það bara gerist ekki. Það er búið að reyna út allt. Þannig að við þurfum sterkar og betri almenningssamgöngur. Aðgengilegri, þægilegri, nálægt íbúakjörnum og það sem það verður virkilega góður valkostur að setjast með bókin í strætó og fara að ferða sinna. Eins og mjög oft gert í útlöndum. Og það þarf bara, 10% færri að keyra bíl, þá mun allt ganga betur. Og ef við getum gert strætó, almenningssamgöngur, borgarlínu, það má valla tala um borgarlínu lengur, en bara almenningssamgöngur betri, þá mun vera þægilega að keyra bíl. Þannig að ég styð borgarlínu algjörlega eða sterkari almenningssamgöngur, menn það er engin önnur lausn. Við erum að glíma við mengun í dag á við stærstu borgirnar. Það er talað um að séu 60-80 döðsföll á ári sem þetta reykja til mengunar. Hugsið ykkur. Og við tölum ekkert um þetta, við gerum ekkert í þessu. Börn sem búa við stofnbrautir geta ekki farið út í leikskólanum sinum út af mengun. Við erum 140.000 manns. Þetta er í rauninni eina lausnin að almenningssamgöngur fyrir ákveðna hópa. Og ég vil bara taka það fram, auðvitað fara ekkert allir í strætó. Það verður bara, við erum aðeins að fækka bílferðum til þess að það gangi allt betur. En þetta er búið að vera mjög lengi á leiðinni. En á tímanum, á meðan að vera að bíða með lausnir, að þá, fjölgar ekki bílum 30 á viku eða eitthvað? Ekki 70 á viku? 60-70 viku. Þannig að þegar var að vera að tala um að vera brýnt að leggja á borgarlínu, þá hefur skaðin eiginlega aukist kannski 30-40%. Já, það er bara aldrei verið brýnna. Ef þetta heldur áfram svona að við fjölgum bílum 60, þetta er náttúrulega höfuðborgarsvæðinu, 60 bíla á viku, þá er bara aldrei meiri bara urgency. Við þurfum bara á betri samgöngum almenningssamgöngum að halda. Það er bara nauðsynlegt. Þetta sýnir fram að mikilvæg þess að við þurfum að fjárfesta í almenningssamgöngum. Það má kosta. Já. Það er bara eðlilegt. Það er allt í lagi að kalla þetta borgarlínu. Já. Það er allt í lagi. Er það? Já, við verðum að tala upp aftur, þetta er þetta rapid transit kerfi, sem er bara hrað, strætó og leið, þannig að þú býrð eitthvað stað eins og mjög margir í Reykjavík, búa austarlega í byggðinni, en vinna vestarlega í byggðinni. Og það þarf að komast hratt og örugglega á milli og það er þetta kerfi. Strætókerfi heldur alveg áfram. Það er bara að efla það inn í hverfin. Þannig að þetta verður mikil bylting, það
það verða vaxtaverkir og þetta verður leiðilegt meðandir í byggingu og meðandir í umræðinni, leiðótti komið að stað. Þá mun þetta virka eins og þetta gerir allstaðar annarstaðar í heiminum. Ég hef stundu sagt að það er engin borg í heiminum sem sér eftir því að það byggt almenni samgöngur. En þessi brú, þannig er náttúrulega hluta af þessu, þessi fosforsbrú, þú veist, það er náttúrulega hluta af þessu. Þannig að það er ekki eins og það sé... Bara fyrir strætó og gangandi og hjólandi. Loksins eitthvað fyrir okkur, sko, segi ég nú bara. Loksins. Það þú hafa alveg sér, vilt ekki að ganga við brú sem að bílandi með líka? Sko í alvörunni, stundum er maður að fríka út og halda bara að sko einhver bíl sé að fara að koma að keyra yfir mann. Maður snattast hérna í skeifunni og snattast ég bara eitthvað byttu, hvað á ég að labba yfir? Af því maður hlaupandi í götu og þú veist, ég stundur bara í alvörunni. Ert þú eiginlega einhverjum í strætó? Já. Þetta er bara... Ég var í skeifunum daginn, það er rosalegt. Það ætti að vera íþróttagrein að vera gangandi í skeifunni. En mér finnst gott að þú talar um mengun því að ég er með þannig lungun að ég finn fyrir því, ég finn fyrir nagladeikjanum og ég finn til þess fyrir því og fann fyrir því að ringdi ekkert í janúar. Og þá er ég bara ekki upp á mitt besta út af því. Og þannig að við verðum náttúrulega að bregðast eitthvað við. Ég er ekki viðkominn. Ég er ekki, þú veist, með einhverju undirliggjandi sjúkdóm. Ég er ekki svona, ég bara er svona aðeins í aðrinum á því að vera ekki með alveg heilu lungu, sko. Ég finn líka fyrir þessu. Ég finn út að labba með hundin á mótnana og bara finn fyrir þessu. Þetta er náttúrulega, og þegar borgið sem ég ólst upp í, þá var náttúrulega alltaf rok, þannig að það var aldrei mengun. En þá var það líka bjart, að það var borgin átti orkuveituna og lýsti upp götunar, var mjög bjart. Síðan kom hrunið og þá sparaði borgin með því að kaupa minna af orku í götuljósin af eigin fyrirtæki, af því þetta var búið að markaðsvæða og svona. Þannig að það er, og þegar ég var að hugsa þetta einmitt daginn því ég ætlaði næstu að fara að tuða yfir sorp hirðinni, að ég man að borgin bara tók sorpið. En núna er einhvern veginn búið að berja í mann að maður er að borga fyrir þetta og hvað þetta á að vera og eins og við sem öll orðin bara við að vinna sameiginlega í sorphirðinni. Mátti ekki bara vera þannig að borgin bara taki sorpið og borgin bara sjá þetta. Nei, mér finnst alltaf að flokka, sko. Það er svo sjaldan tekið sorpi, sko. Ef einn í íbúðin er að flytja, þá til dæmis er bara vandamál með sorpið í viku eftir. Þetta er mjög gott hjá mér. Bara 18. frestið að guðma þetta. Þetta er mjög gott hjá mér. Við erum með sko plast og pappirinn, þú veist, neyri, þannig að ég þarf ekki eins og labba í sorpi með þetta. Það er bara... Við erum með plast og pappír og lífrænt. Þetta er ekki flesti með það? Ég heyrði ekki og þess vegna var ég með þessu hissa. Ég var bara eitthvað, fer ekki bara niður með eitthvað, nei það er að fyrir sorpi. Ég alveg, hvar býrst þú? Það er ekki gler og svona. Ég var ég að ferðast og var í rúma viku í Róm. Þeir eru með 7 flokka, sko. Og það er, ég var búin að ná þessu þarna eftir 7. Þeir taka batterín og þeir taka málmann og þeir taka glerinn og þeir eru inn í í þröngum götum og ráða við þetta, sko. En það er eitthvað. Er þetta ekki góð fyrirtæki sem er að sjá sorphirðina á Ítalíu? Er þetta ekki alltaf mafían? Það var ekki Feni, það sem var Napoli. Napoli? Já, ég þekki ekki. Herðu, en það gæti verið að kosningarnar myndu, þú veist, að við erum að lifa aukna skautum í samfélaginu. Það gæti verið að sér það svolítið áherslum til dæmis hjá nýjum oddvita Miðflokksins og sumuleyti ég var að tala við okkar borg og ég meina og maður veit að svona sjónarmið ná langt inn í Sjálfstæðisflokkin. Það gæti verið að myndi svona skiptast svolítið. Er borgarlína, ekki borgarlína. Er fyrirtækjalausn í leikskólamálum og ekki fyrirtækjalausn. Þið kannast við þetta. Og mér fannst þú svolítið þegar þú varst að komst inn á völlin, svolítið tala um þetta hvar samfélgin ætti að vera. Þú veist að tala um innflytjendur og fleira til þess að tala gegn þessum hávarröddum sem eru í samfélaginu, sem vilja stilla þessu upp. Gætu kosningarnar snúist um þetta? Svo viljum við fjölmenningarlega borg, einhvern veginn mildari, eða viljum við bara borg sem að virkar fyrir þann sem á bíl og... Akkurat. Þú sagðir í byrjun, tölum saman á þann, að þú vildir ekki vera að setja einhvern stimpil á okkur. Mér finnst það allt í lagi. Þú veist, mér finnst pólitík undanfarin ár vera mjög lítið svona hugmyndafræðileg.
eina hugmyndafræðin rauninni bara á fjárhægri vængnum. Það mjög skýr hugmyndafræði en aðrir einhvern veginn mjög feimni við að tala hugmyndafræði nema mögulega sósíalistar. Þannig að það sko kannski lengsli vinstri og lengsli hægri sem einhvern veginn þóra að tala hugmyndafræði. Ég vil bara fara aftur í back to basics í bara algjöra jafnaðarmennsku sem bara sósíaldemókratar á Norðurlöndunum byggðu flokkarnir sinna á og byggðu þetta samfélag sem við þekkjum í dag. Og þá held ég að þetta verði alltaf svona skýr valkostur í kosningunum að þeir sem eru annars vegar sko með þessa hugmyndafræði að fara kannski halla sér lengra til hægri og hinir sem eru á jafnaðarmannavagninum. Ég held að vera skýrt fyrir kjósendur. Ég vona að umræðan verði... Þú vonar að kosningarnar snúist um þetta? Nei, ég vona að það verði á hugmyndafræðilegum nótum, en svo núna erum við á hugmyndafræðilegum svona krossgötum. Annars vegar með bara svona pólitíska hugmyndafræði og síðan sýn á hvernig borg viljum við byggja. Þú veist, viljum við halda áfram að byggja upp menningaborg eða mannlífsborg sem ég held að við viljum vera, en við höfum driftinn dálítið mikið en við gerum það ekki, þá hinn möguleikin að búa til eitthvað svona bandarískra bílaborg. Menningaborgin og svona mannlífsborgin Reykjavík sem háskólaborg. Áttu okkur á því að Reykjavík stór háskólaborg eða háskólabær. Við erum menningaborg og við erum íþróttaborg og núna erum orðin fjölmenningarsamfélag. Þetta allt sem við elskum. En svo aðrir sem kannski vilja fara aðra átt. Þannig ég held að þetta sé aftur komin skýr svona valkostur þarna og ég held að það sé bara gott að kjósendur viti hverju þið ganga að. Þannig að þú vilt halda þig fram að sterkustu samfélagin heiminum eru fjölmenningarlegi samfélag. Já. Það eru eftirsóknarverðustu borgirnar og eftirsóknarverðustu svæði í heiminum sem eru þannig. Já. Það sem mest í hagvöxturinn og fólki líður best. Öfugt það sem að andstæðingarnir mun halda þig fram að fjölmenning sé bara skammarinn en þessi svo þétt í byggðar og borgarlunum. Já, og mér finnst umræðan stundum dálítið sorglega þetta allt saman. Ég held að það sé búið að gerast núna og kannski alltaf verið en með bara samfélagsmiðlum þá auðveldar að ná til fólks að við erum að reyna að skilgruna, finna okkur sjálf í ykkur samfélagi og þá búum við til eitthvað us and them og við gerum us and them á okkur að þú veist áður voru það menn og konur og núna þetta einhvern veginn til þess að þekkja sjálfan sig þá erum að hafa einhvern andstæðing og andstæðingurinn oftast litaður eða núna múslimi, það aðalmálið, múslimi það eru andstæðingar og þeir eru með einhvern veginn alltaf hugmynd hvernig lífið er að vera. Þetta eru til dæmi það eru líka dæmi Íslendingar sem vilja hafa allt öðruvísi, hafa lífið öðruvísi heldur en flestir. Þannig að sko ég held að þetta geti verið alveg kosningamál þó þetta sé á sveitarstjórnarstigi, þá það bara hvernig borg við viljum byggja, hvernig, þú veist, eitthvað svona solidaritet ekkert í tísku lengur að þú veist, hjálpa hverjum öðrum. En ég held við getum sett það aftur á dagskrá. Og þú trúir að Hjörtur slá eins í Gaza og Grindavík? Já, ég held það. Já, akkurat. Við erum bara fólk, sko. Og ég held að það sé, þú veist, við gerum bara kröfur á okkur í borginni eða á landinu. Við erum bæðið með réttindi og það eru kröfur gerðar til okkar og við gerum bara svipaða kröfur til allra. Og þá held ég að okkur vegni vel. Þú kannast við þessa skautun í umræðinni. Þú eru kölluð að þú sett ekki sósíalisti, þú sett alltaf bara woke og eitthvað meira. Það með alls konar skautunum alls þar. Telurðu líklegt að kosningarnar muni einhver leyti hverfastu þetta? Já, ég held það. Ég held að sé líka út af því að það bara fullt af fólki að ströggla. Það að leita einhverjum blóraböggli sem getur bent á og sagt þetta ástæðan fyrir allt í voli hjá mér. Af því að það einmitt okkar ábyrgð og hlutverk að draga upp myndastöðunni eins og hún og eins og ég sé þetta, þá getum við alveg öll búið saman í sátt og samlyndi og haft það gott. En það út af að við þurfum að ræða bara einmitt, þú veist, ójöfnin og vinna gegn honum, þú veist, byggja hafa jöfnuð að það sé áherslu atriði að vinna gegn ójöfnuðunum og að það sé einhvern veginn það sem við viljum saman vera að vinna að í staðin fyrir að vera föst í þessari sundrungu að kenna einhverjum öðrum hópum það sem að afvegalega fer. Þannig ég held að það sé dálítið að við þurfum að fá sem flesta með okkur í það mission, svo ég sletti en ég ætla líka eitt að því ég heyri þetta tala sko bara hvað fjárhægri? Þá til eitthvað nærhægri sem meira næs sem að þú myndi vilja vinna með eða ég bara reyna að skilja sko fjárhægri? Eitthvað svona... Þetta rosalega viðkvæm umræða, sko ég held að það sé auðveldast að segja að fjárhægri sé svona maka
þú veist, Make America Great Again. Við höfum séð þetta kemur aðeins, þetta er náttúrulega smá fasismi, maður bara vill ekki setja stimpil, leiðum að byrja að kalla einhvern rasista, þá bara getur maður hægt að tala, þá bara klárast umræðan. Hægri eru önnur, bara svona, þetta klassíska hægri eða íhaldshægri, þú veist, það eru allt önnur sjónarmið. Þetta er þessi ásar tveir sem við þekkjum bara, það er vinstri og hægri, þú ert kannski lengsli vinstri og svo einhver í Sjálfstæðisflokknum, kalla sig frjálshyggjumenn, þeir eru lengsla hægri, svo það hinn ásinn sem eru liberal eða Og þú ert vinstri liberal? Já. Og libbi, eins og? Libbi, sem líka orðið ekki mjög töff í dag. Já. Það megnir þessu merkimiðu, þess vegna var ég nú að byrja það svo að merkimiðu verið þetta svolítið skítur í þessu merkimiðu. Þeir verðaði mjög fljótt. Já. Svo fjölmenning og bókið maður. En með hugmyndafræði, þú veist, vinstri og hægri, mér finnst, eins og í borgarstjórn, þá finnst mér verið að koma skýrt fram núna þessu umræða, en hún var það ekki. Þú veist, við vorum meira að taka afstöð til pælingana og ég man fyrst þegar ég byrjaði, ég var smá fúl, því ég held að ég væri bara eitthvað, við erum að fara að rökra á hugmyndafræðilegum grundvelli, sem við gerðum ekki alveg fyrst. En þú veist, mér finnst stundum ekki alveg skýrt hvort að fólk líta á sig, þú veist, til vinstri eða ekki og þú veist, þá einhvern veginn komnir einhverju aðri kvarðar og talaði að vinstri og hægri skipti ekki máli, mér finnst það bara að skipta mjög miklu máli. Skipti heilmiklu máli, en það er kannski á sveitastjórnarstiginu er það kannski aðeins minna mál heldur en á alþingi. Við erum ekki að ákvarða skattprósentur í ráðhúsinu. Það er margar ákvarðanir sem teknar sem að skipta miklu máli til dæmis bara völd okkar í nærumhverfinu, aðgengi barnanna okkar að tónstundum og hérna bara, stéttaskiptingu og skautun og fátækt, menn hún er ekki rædd einu sinni. Sko þið talið bæði eins og að við sem fara að kjósa svona hvernig borg við viljum. Þegar ég hlusta á aðra sem að koma fram á völlin, þá það sem að fólk vill er bara borg sem virkar. Það er eiginlega bara 0 hugmyndafræði, sko. Hvernig er það að tala við það fólk? Nei, það er hárrétt. Þetta er þrennt í rauninni. Þetta er hugmyndafræðin. Ég held að þú mér þess að sagt hérna borg sem virkar. Já, þetta er hugmyndafræðin og svo er þetta sýnin á hvernig borg við viljum hafa og svo er þetta bara verkefnin. Þú veist, hvaða verkefni, við vitum að það er verið, við vitum svona nokkurt veginn hver verða kosningamálin núna. Bara nokkurt veginn það sem við verðum að tala um. Leikskólarnir, skólarnir, mögulega verður inngildingin, kannski verður það fátæktin, það verður húsnæðismál, það verður umferðin, það verður borgarlína, þetta eru þessi mál sem verður rættum, það er 100%. Og við flokkarnir þurfum öll að vera með okkar stefnur í þeim málum, en ég vil, eins og sannlega að segja, það komið nú óvart að hvað er lítið svona hugmyndafræðileg umræða bara á þessu pólitíska leveli. Ég vil á þessum tíma, svona það er dálítið langt í kosningar, ég vil aðeins taka þetta upp á það level, áður förum að leysa, allir flokkarnir munu leysa öll þessi mál, allir munu vita hvað verða kosningamál, svo verðum við mismunandi lausnir á þessum málum. En ég vildi bara taka þetta aðeins Þau vilja hafa umræðin hvers vegna líka, ekki bara hvað við erum að gera. Já. Og líka sko að þetta snýst ekki að við séum einmitt að segja eitthvað, herðu, við erum með stefnu, hún er svo flott, kjósi okkur, heldur tala við fólki sem er ósammála okkur og vera bara, ok, hvað finnst þér, þú veist, hvernig erum við ekki að tala til þín í þessu stefnu? Og þannig að það er ekki bara okkar að hlusta fólk, heldur líka bara svona sækjast eftir því að heyra einmitt þessar fjölbreyttu raddir og líka þeirra sem kannski tjá sig ekki einhver mál, sko. En síðan verður náttúrulega bara uppboð, þannig voru síðustu kosningar. Ég held að allir flokkarnir hafa lofað því að bara taka við öllum börnum sem eins árs, held ég. Það var bara uppboð. Bara áður en það fæddust. Já, áður en það fæddust og það var bara ég sjáu umferðarteppinu ég ætla að leysa það. Sjáu að vera brú, ég ætla að byggja hana. Sjáu þetta vandamál, ég ætla að leysa það. Og ég meina það er sumuleyti líka hætt við að kosningarnar verði bara þannig og það gerist oft því miður. Og það kannski er ástæða fyrir því að borgarstjórn nýtur alveg ævintýrilega lélegs eða lítis fylgis eða lítis trausts. Það er ég held að sé bara yfir 80% reyndar á landsvísu sem segjast ekki, bera mikils traust til borgarstjórnar. Hvað sem svona kannanir segja, þá segir þetta einhverja sögu. Og ég held að það kannski sé vegna þess að það er búið að lofa upp í ermina á sér og ekki staðið við það. Og við höfum ekki verið nógu dugleg hvorki að hlusta né að tjá okkur við fólk og það hlýtur að verða á næsta kjörtímabili verkefni meirihlutans hver sem að verður að ná til fólksins aftur og við verðum að vinna aftur traust borgarbúa. Það hlýtur að vera mjög ofalega hjá öllum flokkum. Þannig að ég vonandi að verði ekki einhvern veginn svona uppboð á stærstu og flottustu hugmyndunum.
Herðu, Sanna, hvernig kemur nafn á frambúðið þitt? Í vikunni? Bráðum, fylgist þið spennt með. Hvaða auglýsingastofun að vinna day and night? Alls konar mjög öflugir sjálfboðaliðar. Það er skemmtilegt. Þú verður á lista Samfylkingarinnar. Það er ljóst, Pétur. Já, og það var eftir að kynna listan, þessi 28. sem hann kemur. Já. Herðu, gaman að fá ykkur hérna að tala borgarmálin, Sanna og Pétur, og gangi ykkur bara allt í hæn. Takk kærlega. Takk. En við ætlum að sitja hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja samfélagið okkar og heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl. Til mér er komin forseti Alþýðusambandsins, Finn Björn Hermansson, velkomin. Takk fyrir. Úr ykkar ranni heyrir svolítið núna að forsendur kjarasamninga séu brostnar eða séu að bresta. Já, það liggur fyrir að verðbólgan er 5,2% þessar myndir. Já. 1. september, ef hún verður yfir 4,7%, þá eru forsendur til þess að segja upp samningum. Já. Þannig að við höfum áhyggjur af því að verðbólgan sé há. Við höfum sjálfum sér ekkert áhyggjur af því að geta sagt upp kjarasamningum, það er ekki stóra málið, en enga síður þá er verðbólgan bara á þeim stað í dag að við höfum áhyggjur af henni. Já. Og það er náttúrulega öllu tengt verðbólgunni, hvort sem það eru stýrivextir eða hækkanir á öllum vörum og annað þess háttar. Við höfum áhyggjur af því. Já. Og má ekki skilja þannig, það eru sem sagt það bara fólk innan þinnar jafnvel fórustu fólk sem að bara talar það að samninga verði bara lausir að óbreyttu. Já, við höfum náttúrulega eftir að taka ákvörðun það, en við getum ekkert látið okkar fólk blæða fyrir það að verðbólga sé svona há vegna þess að við gerðum mjög hóflega kjarasamninga og við þreytumst ekkert á því að minna á það. Við gerðum kjarasamninga sem átt að verða til þess að verðbólga lækkaði, en við bara horfum upp á það að það er ekkert allir sem er að taka þátt í þeirri vegferð sem að við vorum að leggja línuna fyrir þá. Ekki ríkisvaldið? Ekki ríkisvaldið, ekki verslunin, ekki bankarnir, ekki tryggingafélögin, ekki olíufélögin. Þannig að við erum að horfa til þess að það er launafólk eitt og sér sem að heldur uppi því kefli að reyna að lækka verðbólgu og ef að það gengur ekki eftir að þá náttúrulega höfum við engin önnur tæki heldur en að segja upp kjarasamningum og reyna rétt að hluta okkar félagsfólks. En að óbreyttu, ef allt stæðist, samið til hvað langt síma? Það var samið til 4 ára, þá myndi það renna út 1. september 2028. Já, þannig að það er miklir hagsmunir þarna undir. Já, það eru miklir hagsmunir. Já. Og það er náttúrulega hagsmunir launafólks fyrst og síðast að verðbólgan fari niður því það er svo margt sem að fer þá niður eins og ég hef verið að nefna, Við erum náttúrulega búin að fara í gegnum ákveði tímabil sem var mjög hagfellt fyrir íslenskum stjórnvöldum og íslensku samfélagi. Við vorum með hátt raungengi sem hefði átt að leiða til þess að verð hefði farið niður og ef við hefðum hort á verðhjöðnun og ef þetta hefði verið skilað til almennings þá væri við á allt öðrum stað í dag og þá við getum bara skoða alla hluti sem
sem að sko eru háð gengi. Það bæði stór hluti af vörum, sem sagt bæði svona dagvara og það bensínið og annað þess áttar og ef að það hefði allt saman fylgt því að skila þessu til samfélagsins, þá varum við á allt öðru stað. En þessir aðalar hafa bara ekki skilað þeir tilbaka. Nei, við sjáum bara sko hagnaður Landsbankans á 38 milljarðar. Já, og bankarnir að skila alveg miljandi hagnaði og það eru mjög mörg fyrirtæki að skilja miljandi hagnaði sem að þau hefðu geta sett inn í þessar sameiginlega púlu okkar og þá væri við á allt öðrum stað og við erum náttúrulega gagnrýna þetta og við horfum upp á þetta og þess vegna verður það þannig ef það lag á að segja upp kjarasamningum þá munum við eðlilega skoða það mjög alvarlega. Heyrist þér það að við sé viljið til þess að óbreyttu samsagt? Sko, það svolítið, sko, við erum í sjálfum sér ekkert komin efnislega mjög djúpt í þá umræðu að við, eins og ég sagði áðan, að við gerðum mjög hóflega kjarasamninga til þess að ná niður verðbólgu og við munum alveg klárlega setjast niður og taka mjög svona ígrundaða afstöðu til þeirra hluta en ég ætla ekki að segja hvort það af eða á því að við erum bara ekki komin á þann stað núna. Nei, en sko við horfum svolítið bjassinn með þessa ríkisstjórn með 2 sprenglegar hagfræðinga borð. Já. En svo hækka þau sko gjöldin núna áramótin sem á stóran þátt í verðbólgunni. Já, í þessari tilteknu verðbólgumælingu eiga þau stóran þátt í. En það sem hefur verið að gerast sko að undanförnum og það það að sko mikið af þessum ríkisfyrirtækjum eru gerð sjálfstæð og taka þá sjálfstæðar ákvarðanir eins og til dæmis veiturnar og annað þess áttar. Og síðan kemur, og það tekin arður út úr þessum fyrirtækjum sem að fara í sveitafélögin eða í ríkið og svo þegar kemur að einhverjum fjárfestingum þá þurfa þau að hækka álögur á almenning og þá eru stjórnmálamenn algjörlega fríir. Og þetta bara mjög ámælisverk hvernig farið með þessi fyrirtæki sem að eiga að vera bara óhagnaða drifin að því leitunum til að þau að skila arðinu beint til fólksins hverju sinni og við horfum upp á það á sama tíma og við skrifum undir kjarasamninga eða frá þeim tíma þarna í byrjun árs 2024 þá sko vatni búið að hækka 18% og rafmagn annað eins eða svipað þannig að þau gæti alveg vera á pari bara við verðbólgu en þau taka svo mikið út úr þessum fyrirtækjum og þegar eitthvað kemur og bjátar á og þau þurfa að fara í fjárfestingar þá þarf að setja það út í verðlagið. Og þetta eru bara hlutir sem að við eigum að tala við stjórnmálafólk núna í sveitarstjórnarkosningunum. Því þetta gengur ekkit svona til lengdar. Nei, þannig að þetta eigi að vera svona samfélagsfyrirbæri, hitaveita, vatnsveita og þetta sem að en þau eru notuð, eins og þú segir, það tekin, þau eru látið greiða arð og hafa þá ekki peninga til eins og ný framkvæmda. Já, sko, eðlileg fyrirtæki þau bara taka til hliðar vegna þess að þau vita hvenær þau eiga að fara í framkvæmdir. Almennt þetta þannig að það kemur ekkert óvænt upp á og ég held að það hafi ekkert komið í sjálfum sér óvænt upp á hvorki á hitaveitunni eða rafmagninu. En samt þetta búið að hækka sem þessu nemur, þannig að mér finnst það bara að vera óábyrg stefna hjá stjórnvöldum. Rafmagninu er búið að búa til milliliði. Nú kaupum við ekki lengur rafmagn frá rafmagnsveitunni. Nei, við gerðum þessi mistök þegar sko orkupakki 1 var innleiddur, að þá fengum við ekki þær undanþágur sem við þurftum þar sem við erum bara afloka svæði og við erum að súpa seiðið af því í dag. Þannig að við erum farin að borga millilið sem við gerum ekki áður. Já, og búin að gera núna í langan tíma þegar við skiptum upp annars vegar sko framleiðslunni og hins vegar dreifingunni, að það eitt kostaði okkur milljarða og kostar okkur milljarða á ári. Já. Og svo ég man eftir því að
að það stóð illa á hjá ríkissjóði eins og svo oft áður og þá var Landsvirkjun beðin að auka arðgreiðslur. Já. Sem var gert. Já, já. Og hérna Landsvirkjun reyndar alveg sér dæmi, hagnaðurinn svo mikill þar. Já, já, þetta náttúrulega, hefur fram að þessu verið náttúrulega einokunar fyrirtæki, þannig að þau hafa alveg ráðið. Já. Og þau ættu alveg að geta skila töluveru til samfélagsins en þá er bara spurningin í hvaða formi vegna þess að við ætlumst til þess að það sé gert eiginlega í frumjöfniðinum þannig að þau skili arðinu til samfélagsins en þau sé ekki að skila það miklum arði til samfélagsins að þurfi svo að leggja álögur á almenning þegar að þurfa að gera eitthvað og það er þetta sem við erum að gagnrýna. Get ég beðið að gefa ríkisstjórnin einhvern, er hún að falla á prófunu? Sko, ríkisstjórnin náttúrulega tók ekkert við neitt sérstaklega góðu búi og hún hefur verið svona að rétta sig af en svo núna lagði hún sín fyrstu fjárlög fram og það sem að við höfum athugasemdir við varðandi ríkisstjórnina, það er í fyrsta lagi sko. Við búum við það að Seðlabankinn hefur eitt það tæki til þess að stýra hér verðbólgu að það eru stýrivextir. Já. Stýrivextir þeir býta mjög misjafnlega. Þeir taka sem sagt á ákveðnu þáttum og ekki öðrum. Já. Við höfum til dæmis óskað eftir, eða við munum óska eftir því að fá svona greiningu á því varðandi fyrirtæki sem að gera upp í erlendri mynt. Þetta eru yfir 200 fyrirtæki sem gera upp í erlendri mynt. Og þau eru mjög stór, þannig að þau eru með yfir 40% hlutdeild í veltu samfélagsins. Þau eru með mjög mikið. Og þá viljum við fá að vita hvað er mikið af þeim stjórntækju Seðlabankans sem eru stýrivextirnir. Hvað hafa þau mikið áhrif á þessi 40% af veltu samfélagsins? Þessi fyrirtæki hafa möguleika á því að þau eru með tekjur í erlendri mynt að þau geti tekið til dæmis lán í erlendri mynt og þá hefur þetta stýritæki engin áhrif. Á þetta stóran hóp? Já, og við erum komið með mjög stóran hóp af fólki sem er orðið ónæmt fyrir því að það þarf ekki að taka lán. Þetta er náttúrulega bara fólk sem hefur unnið mjög mikið og annað þess áttar eða þá þetta nýríka fólk sem við höfum stóran hópa og við sjáum það að auðsöfnun er alltaf að fara á færri og færri hendur. Hvaða áhrif hafa stýrivextir á þetta fólk? Engin. Og þá komum við að þeim á hvaða fólk það hefur náttúrulega ákveðin fælingamátt á fyrirtæki sem eru á íslenskur krónu markaði. Sum þeirra geta velt þessu af sér yfir í verðlagið. Og þá horfum við á hópinn sem að raunverulega stendur undir þessu. Það eru skuldsettu heimilin og þau skuldsettustu heimili er unga fólkið og það er lágtekjufólkið. Það er á þetta fólk sem að stýrivextir býta lang mest. Og hvaða möguleika hafa þau í því að breyta hegðunarmunstri sínu? Þessi lán eru fyrir húsnæði og öðrum svona nauðsynjavörum í mörgum tilfellum og þá veltir maður fyrir sig býtu hvað er það sem við geta dregið úr? Þannig að við höfum bara enga trú á þessu stýritæki fyrir það fyrsta. Og til þess að reyna að milda áhrif þessa stýritækis á almenning, þá höfum við verið með hluti eins og vaxtabætur, barnabætur, húsnæðisbætur og annað þess áttar og þar kemur að falli ríkisstjórnarinnar. Vegna þess að ríkisstjórnin, hún var með sömu krónutölu þannig að þetta lækkaði all þessi gjöld, lækkuðu að raungildi. Þannig að fólkið er að fá minna fyrir sem að þarf á þess að halda, er að fá færri krónur í vasan.
ríkisstjórnin er líka að reyna að vera með hallalaus fjárlög og við erum alveg sammála því að það eigi að vera svona öllu jöfnu hallalaus fjárlög. En þau eiga ekki að vera hallalaus alltaf á kostnað almennings. Nei. Við sjáum hvar er verið að draga úr. Það er í öllum þessum heilbrigðisþjónustu og öðrum þeim þáttum sem snúa að almenningi. Já. Við hefðum mjög gjarna vilja að að ríkisstjórnir hefði gefið svolítið á tekjuhliðinni. Farið svolítið inn í hérna, til dæmis vextina og hérna, allar afleiður af þeim. Þeir sem að græða á því að taka það tilbaka og síðan annarkvort að vera með einhvern sparna til viðbótar á fólki sem að er ónæmt fyrir þessu. Þannig að við höfum viljað sjá öðruvísi handerað þessum breytingum sem að ríkisstjórnin var með. Já. Og þetta teljum við að hérna, hún hafi fallið á. Já. En það má ekki forrætta allt saman. En hún er að gera margt gott enga síður. Já. En þarna bara skiptir svo miklu máli að vera með verðbólguna þetta háa, þetta skiptir okkur verulega miklu máli og sérstaklega eins og segir. Eins og félaginn Vilhjálmur Birgisson segir að vera að flytja 30 milljarða bara yfir til bankana, bara með þessu einu. Já. En áður fyrir þá var nú líka talað um stýrivexti og bindiskyldu. Að binda hendur bankana til að þeir geti ættu erfiðara með lána að hérna það var notað í ráður. Ég veit ekki akkur hættu því. Já, það er náttúrulega bindiskylda á bankana núna. Já, en hún er ekki verið hækkuð. Hún er ekki verið hækkuð lengi. Já, það er alveg rétt. Hérna, það gæti verið eitt ráð til viðbótar. En í sjálfum sér ætla ég ekki að vera með einhver efnahagsráð fyrir ríkisstjórnina. Við erum að kjósa hana til þess En aftur á móti hef ég alveg skoðun á afleiðingunum sem að hún er að gera. Já. Þannig að það er verkefni ríkisstjórnarinn að stýra þessu en eins og ég hef búin að vera að segja núna að þetta lendir alltaf á tiltölulega litlum hópi fólks og það eru launafólkið í landinu. Já. Þú er nú með mjög sterkt umboð til að hafa skoðanir og reyna að hafa áhrif á þetta sem forseti Alþýðusambandsins. Þetta er fjöldarhefing. Já, mikil ósköp og við gerum það. Við erum bæði opinberlega og óopinberlega í því að gæta hagsmuna okkar félaga og gerum það alveg grimmt. En eins og staðan kemur núna, verðbólgan voru þetta há og stýrivextir reyndar ekki hækkaðir en það blasir út það hérna Seðlabankastjóri var svo mikið að vandi ykkur kveðjarnar heldur Nei, það hittist þannig á að þeir eru búin að finna einhvern sökudólg og það eru launin í landinu. Og enn og eina ferðina ætla ég að segja að við gerðum mjög hóflega kjarasamninga og okkar útreikningar eða okkar rannsóknir hafa sýnt það og við eigum eftir að fara aðeins betur yfir það áður við sendum það út í loftið að stærstum hluta hafa þessi kjarasamningar haldið gagnvart okkar félagsfólki. Síðan þessar mælingar sem eru að koma núna fram að það sé sem sagt annarkvort launaskrið eða aðrir hópar hafi fengið einhvað umfram, það er ekki á okkar forræði. Ef það er eitthvað launaskrið í gangi, þá eru það fyrirtæki sem er að taka þessar sjálfstæðu ákvarðanir. Og ef það er einhverjir aðrir hópar sem að hafa fengið einhvað meira sem er að mælast inn í meðaltalinu, þá er það ekki á forræði okkar. Nei, það, já. En kvíður þessu að þurfa að þið þurfa að taka ákvörðun að segja upp samningum? Nei, alls ekki. Þetta er bara okkar verkefni. Og þar höfum við bara hagsmuni almennings í aðleiðalösi. Og þess vegna segir það við munum taka mikla og djúpa umræðu þetta áður en við tökum ákvörðun og hún verður ekki gerði í neinni geðsræringu eða gerðaðisleg þannig að við tökum bara yfirvegaða ákvörðun þegar það kemur. En þessi vinnusvik að vera með
útlendingar sem að sko í svartri vinnu, þetta víða, það ekki? Sko ef það til staðar, þá eiga að vera til eftirlitskerfi að hálfu ríkisins sem að eiga að uppræta þetta og það myndi örugglega spara mikinn pening að leggja svolítinn kostnað í það hjá skattyfirvöldum að fara í svona rannsóknir, hvort að þetta í gangi eða ekki. Það myndi spara ríkissjóði sko margfalt það sem að kostar að ráða 10-15 manns í rannsóknir á því hvort þetta sé í gangi eða ekki og það væri, þeim pening væri mjög vel varið. En annað, núna standa nýjar íbúðir bara tilbúnar og það engin kaupendur, engin sem getur keypt. Og það fólk sem, sko, ég veit, eru uppsagninir í byggingariðnaðum, veistu það? Já, það eru uppsagnir og við sjáum það á atvinnulausatölum að það eru uppsagnir og það eru fyrirtæki sem að draga sér höndum vegna þess að þau eiga mikinn stabba óseldra íbúða og þessar óseldu íbúðir eru annars vegar að það engin markhópur lengur fyrir þessar íbúðir, þessar tegund íbúða sem eru og í öðru lagi þá eru það bara einfaldlega að komna langt yfir greiðslugetu almennings. Þannig að þær standa bara tómar á meðan. Svolítið grátlegt, sko, fullt af fólki sem vantar heimili, íbúðir og svo það sem í boði bara ekki, hendar ekki. Nei, það bara ekki vera, sko, markaðurinn, ég held að hann hafi, sko, hann hefur mest bara af þessu, hann mettur af þessari gerð íbúða, þannig að þær eru bara ekki söluvara eða þær munu fara hægt út og við höfum verið að hvetja ríkisstjórnina og hún hefur reynd að koma með einn pakka sem svona til þess að reyna að liðka fyrir og það var margt gott í þeim pakka sem hún kom með þarna í nóvember með minnir og svo hefur hún boðað að það komi nýr pakki í febrúar-mars varðandi húsnæðisliðina og þetta svona eitt af því sem að þarf að huga mjög vel að við þurfum að fara að byggja og við þurfum þá að fara að byggja réttar íbúðir fyrir almenning og fyrir greiðslu getu almennings. En það svona samdráttur, hvaða fólk missi vinnuna fyrst? Það eru bara í svona byggingarstarfsemi að þá það bara almennir starfsmenn sem við missa vinnuna fyrst. Ferðaþjónustan hefur verið að draga saman seglin líka og við sjáum atvinnuleysi sem á Suðurnesjum og atvinnuleysi hefur farið upp og ég sé ekki að sinni komið á neitt hættulegan stað vegna þess að við eigum alltaf, sko, við eigum sögu fyrir tímabundnu atvinnuleysi í þetta desember, janúar, febrúar og síðan fer það að skána með hækkandi sól. En aftur á móti tengjum við þetta saman við sko þessar aðgerðir ríkisstjórnar sem hún að fara núna með að breyta reglum varðandi atvinnuleysistryggingasjóð. Og við teljum það mjög alvarlegt mál og eiginlega aðför að velferðarkerfi vinnumarkaðarins vegna þess að við höfum verið með sko mjög sveigjanlega vinnumarkað. Við erum með uppsagnakerfi sem er sko lang slakast af Norðurlöndunum og við höfum talið að við getum verið með svona tiltölulega slakt kerfi í uppsögnum eða þannig að atvinnurekendur geta sagt við fólki með tiltölulega skömmum fyrirvara án þess að veita mikla sko fyrirvara á því að segja fólki upp. Og við höfum talið að það sé í lagi á meðan við erum með velferðarkerfi sem grípur fólkið og það hafa verið atvinnuleysistryggingasjóður og þá þetta þannig að fólk tiltölulega skamman tíma atvinnulaust en það þarf einhvað til að grípa sig á meðan leita niðri vinnu. Núna eru þeir aftur á móti að breyta atvinnuleysistryggingakerfinu þannig eins og til dæmis varðandi ávinnsluna að í staðin fyrir að það tekur 3 mánuði að fá sko fyrsta réttin hjá atvinnuleysistryggingasjóði og það tekur heilt ár
að fá sem sagt upp í hálfan rétt og að tekur 2 ára að fá fullan rétt að nú á að taka sko þetta fyrsta ár af sem ávíslurétt og við höfum verulegar áhyggjur af því vegna þess að það er bara eðli málsins samkvæmt að þá eru alltaf hvort sem það eru erlendi starfsmenn eða Íslendingar sem eru að byrja á vinnumarkaðinum að þeir þurfa alltaf að byrja og ef þetta eru 12 mánuðir sem að þeir þurfa að sitja af sér ef við getum sagt svo að þeir þurfa að hafa ekki rétt til atvinnuleysisbóta, við lítum á það mjög alvarlegum augum og sérstaklega vegna þess að við fáum enga tölur það hvað eru þetta margir og af hvaða þjóðerni ef þeir hafa áhyggjur af því að erlendi starfsmenn sé eitthvað að misnota atvinnuleysistryggingakerfi það er ekki til neitt það hvað þetta er mikið og það sami hinnendan að að ríkisstjórnin vil draga úr sko 30 mánuði niður í 18 mánuði sem að þú áttir rétt við höfum ekki hugmynd hversu margir þetta eru það er enga tölur það og ég bara trúi því ekki að núverandi félagsmálaráðherra eða bara alþingi í heild sinni að það taki afstöðu út frá svona grunnum upplýsingum að þau hljóta að óska eftir upplýsingum það býtu hvaða tölur erum við að tala og við höfum gagnrýnt þetta mjög mikið og þetta samráðsleysi sem hefur verið hjá stjórnvöldum og það gagnvart þessu máli það ekki að byrja á þessari ríkisstjórn það var sama hjá síðustu ríkisstjórn að við vorum kölluð á 1 fund bara í sko lokametrum vinslu þessa frumvarps og það er sama núna að við gagnrýnum mjög það að það skulle ekki vera haft samband eða samráð við aðalega vinnumarkaðarins því að í upphafi var þess sko atvinnuleysistryggingasjóður settur á Við náttúrulega munum það ekki þó við séum gamlir sko að það var sett á 1956 og þá var það gert út af löngu verkfalli og þá var það gert með þeim forræði að launafólk að það sló af kröfum sínum. Þannig að það má segja að þetta séu að hluta til sko laun verkafólks sem að stofnuðu atvinnuleysistryggingasjóð þó hann sé greiddur með tryggingagjaldi í dag sko að þá lagði almenningu til við stofnun þessara sjóðs og við teljum að þetta sé náttúrulega bara eins og ég sagði áðan hluti af velferðarkerfi vinnumarkaðarins. En það er þá til dæmis nú það er aukið atvinnuleysi sérstaklega kannski 18 til 25 ára eða hvað 18 til 26. Já. Þar er orðið mest. Já. Og sem er náttúrulega mjög alvarlegt. Já. Og vitið þið ekkert hvaða fólk þetta er? Er þetta erlendir starfsmenn, Íslendingar, karlar, konur? Nei, sko sjálfsagt veit Vinnumálastofnun af því hvaða fólk þetta er en sko atvinnuleysi eftir hópum að þá er það hæst hjá yngst af aldurshópnum. Já. Og þetta er aldurshópurinn sem ég var að tala sem að þarf að byrja á því að vinna sér ávinnslu fyrstu 12 mánuðina og þess vegna höfum við verulega áhyggjur af því að það sé verið að stytta bótatímabilið. En það fylgdi þessu frumvarpi engin gögn það hvaða fólk þetta er eða af hvaða kyni eða þjóðflokki eða hvar á landinu þetta er eða annað þess áttar. Það er engin gögn sem fylgja þessu. Nei. Getur verið að einhverju sé að misnota þetta kerfi atvinnuleysisbæturnar með að vera að vinna svarta vinnu til hliðar? Sko, ég ætla ekki að neita því. Ég veit líka því að fólk er að svindla sér í strætó. Það eru öll kerfi einhver leyti misnotuð. Þetta er mikill minnihluti og við eigum ekki að byggja kerfi upp á því að láta sko oppan líða fyrir það að einhverju sé að misnota kerfi. Við höfum aldrei að byggja kerfi þannig. Nei. En nú eru náttúrulega alls í skvíkindi í alþýðusambandinu. Þetta eru ólík sjónarmið náttúrulega. Einhverjir sko hafa hagað því að stoppa í haust og meðan aðrir alls ekki. Er það ekki? Launabíl milli á þessi félagsfólk. Já, þú meina það. Í alþýðusambandinu er tæplega 150.000 manns. Já. Og þetta er náttúrulega bara þverskurðurinn af samfélaginu. Já. Og þarna eru allar skoðanar uppi.
og við náttúrulega bara virðum það. Þannig að sumir hafa hag af þessu og aðrir af öðru, en við reynum að komast að sameiginlegri niðurstöðu og ef að við komast að sameiginlegri niðurstöðu, þá finnst mér mjög skrítið að stjórnvöld gangi á móti svoleiðis ákvörðun. Með þetta mikla sem þið í rauninni eru. Já. Þið Finnbjörn, þetta búið að vera fróðlegt og gaman. Já. Ég takka þér kærlega fyrir komuna. Já, bara takk fyrir að bjóða mér. Og við höldum áfram eftir augnablik. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið í sæl. Salvör Nordal er komin til mín hérna að Rauðaborðinu. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert umboðsmaður barna. Já. Og það er svolítið mikið verið rætt börn og fósturheimili að undanförnu sem er kannski, er þetta ekki bara fleiri heimili og fósturfjölskyldur heldur en að bara nokkur getur látið setja þetta í hug? Hefur þið tölur yfir þetta? Já, sko, nú hef ég ekki yfirleitt yfir það og ég veit ekki hvort að einhverju er með gott yfirleitt yfir það hversu mörg heimili það eru sem eru núna eða hafa verið. Og þetta er náttúrulega mjög sorglegt mál sem var verið að segja frá í Kveik hérna í síðustu viku og maður auðvitað velti fyrir sér og það hefur auðvitað verið svona rætt aðeins í framhaldinu að hvers konar eftirlit er haft með þeim sem taka þessi börn í fóstur. Og það er eitthvað sem við þurfum að skoða miklu betur og það hafa svona komið upp tölur frá félagi fósturforeldra að þau segja að það séu sum sveitarfélög sem ná til dæmis ekki að vera með virkt eftirlit og það er auðvitað mjög bagalegt vegna þess að við erum auðvitað að senda börn í fóstur sem þurfa á kærleislíku heimili að halda og við treystum fólki fyrir uppvextið þeirra og það er auðvitað mjög mikilvægt að það sé virkt og gott eftirlit með því starfi. Já, en þetta er sko, ég þekki Breiðavíkum málið mjög vel, ég var nú ritstjóri á DEVA sem byrjaði með þetta mál og tölum við fjölda fólks og þá hélt maður einhvern veginn að það væri bara, Kumbaravoru sem var á þessum sama tíma, að þessi væri bara lokið. En síðan kemur hvert máli eftir öðru. Þetta er svona, þannig að þetta er greinlega eitthvað báborið, það hefur verið það. Já, sko það er auðvitað mjög athyglisvert hvað það hafa komið mörg mál upp og það er auðvitað bara eitthvað sem þarf og væri auðvitað áhugavert að rannsaka frá margvíslegum hliðum, bara líka með þessari svona hvað það gerir og hvers vegna þetta kemur upp og hvers konar viðmið voru þá og svo framvegis. En það sem við höfum er okkar svona hlutverk er náttúrulega að huga börnum sem eru börn í dag, eru núna börn og hvernig aðstæðunar eru núna. Og við höfum áhyggjur af því að það sé ekki, við höfum ekki lært nógu mikið af þeim málum sem hafa komið upp. Þannig að okkur hafi ekki tekist að setja nógu skýra og góða umgjörð utan þetta starf og utan eftirliti með því. Þannig að það er það sem við svona höfum aðeins verið og höfum auðvitað verið að tala í dálítinn tíma því að þetta hefur verið alveg ljóst og það hefur til dæmis gæða og eftirlitsstofnun á að setja eða útbúa svona gæða viðmið fyrir þjónustuna og það hefur ekki verið gert ennþá. Og það er auðvitað mjög bagalegt vegna þess að auðvitað þegar við erum að skoða það hvort að eitthvað hvernig einhver þjónusta á að vera og hvort að hún standist væntingar og svo framvegis, þá hljótum við að þurfa að vera með einhver viðmið hvað það er sem þau þurfa að gera og það er mjög slæmt að gæða eftirlitsstofnun sem ber lögum samkvæmt að vera með svona þetta ytra eftirlit að hún hafi ekki sett þessi viðmið.
Þið hafi getið lögsögur, þið getið ekki komið inn á heimili og... Nei, við höfum í sjálfu sér ekki, og við gerum það ekki, nema við höfum auðvitað förum inn á kannski, höfum auðvitað skoða stuðla og ýmis heimili, ég segi það ekki, en svo er auðvitað umboðsmaður Alþingis sem gerir svo kallu OPCAT úttektir. Og það eru út frá svona alþjóðlegum stöðlum og þau hafa náttúrulega, eða það embætti hefur náttúrulega verið að gera allskins skýrslur og athugasemdir í gegnum tíðina við bæði opinber heimili eins og stuðla og síðan voru gefnar skýrslur ekki síðasta sumari þar áður Klettabæ og Vinakot og það komu fram þar í margvíslegar ábendingar og til dæmis svo í skýrslunum sem kom stuðla í fyrra, þá var það skýrsla sem sagt, þau höfðu gert áður skýrsla með minnir 3 árum fyrr og þá voru að koma sömu athugasemdirnar í sömu tilvikum og þá kannski var það meðal annars skortur á því að ráðuneyti hefði sett út reglugerð eða sett reglugerðir sem ráðuneytinu bara gera og svo framvegis. Þannig að við erum það er svolítið, það er mjög bagalegt og ég satt að segja, velti því oft fyrir mér í þessu starfi sem ég er í núna og þegar maður er að fylgjast með þessu, að við erum að gera, það er verið að gera alls konar úttektir og við erum að senda skýrslur til mannréttinda nefnda og svo framvegis. Og við erum að fá athugasemdir og bæði utan úr heimi og bara frá eftirlitsaðilum hér og svo veltir maður fyrir sig hvað verður þessar athugasemdir og hvers vegna erum við kannski að fá ítrekaðar athugasemdir skýrslu eftir skýrslu kannski með nokkur ára millibili akkur tekst okkur ekki að laga eða bæta þjónustuna í eða og þann ramma sem okkur ber opinberum aðilum ber að gera og það er svona mikið umhugsunarefni fyrst mér. Já, það lítur að vera og sérstaklega þarna er alltaf að vera fjallum mjög viðkvæman hóp. Þetta er gríðarlega viðkvæmur hóp. Náttúrulega börn sem eru vistuð utan heimilis eru náttúrulega í gríðarlega viðkvæmri stöðu. Og oft eru þau náttúrulega bara lítil, ég meina, ég var ekki verið að tala bakkakot niður í 9 ára aldur eða hvað það var og náttúrulega þegar verið að senda börn í fóstur þá geta þau verið mjög ung þannig að þau eru náttúrulega gríðarlega viðkvæmur stöðu, þetta er náttúrulega bara eitt viðkvæmasti hópurinn. Já, það er nú bara nýlegt sannanir fyrir því að þeir sem voru á vöggustofu sem kornabörn að þau búið því áfram. Já, það er alveg, þú veist, og þetta eins og stundum er bent á, þetta veit maður ekki, þau kannski koma af heim í brotnum aðstæðum líka, en þau eru, og það var mjög athyglisvert að í þeirri skýrslu þá var gerð þessi afdrifarannsókn og þá kom það alveg í ljós að þessi hópur, hann stóð vera vígi sem fullorðnir einstaklingar heldur en samanburðarhópur sem almennt. Og við vorum að kalla eftir því að við forsætisráðundið að það væri gerð svona afdrifarannsókn fyrir þau börn sem hafa farið í gegnum þessa opinberu þjónustu barnaverndarstofu og núna barna- og fjölskyldustofu frá því að hún er sett á stofn á 10. áratögnum, cirka 30 ár. Að það væri gert, en ráðuneytið svaraði okkur því núna í janúar að þau myndu ekki setja slíka rannsókn í forgang. En mér finnst það vera mjög brýnt að gera svona rannsókn og nú er náttúrulega verið að tala um að rannsaka það sem gerist á Bakkakoti, en það er ekki síður mikilvægt að skoða næri tíma og það sem við erum að gera núna, stenst það væntingar okkar. Og þannig að það voru vonbrigði að ráðuneytið skildi ekki sjá ástæðu til að gera þessa afdrifarannsókn. Ég held að það væri mjög gagnlegt og við erum náttúrulega bæði til þess að hjálpa okkur eða að úrræði og betri þjónustu og svo er það líka, ég meina, við erum alveg búin að heyra rosalega margar frásagnir núna á síðasta ári, kannski, sérstaklega á síðasta ári dauðsföll meðal ungs fólk sem hafa farið í gegnum þetta kerfi. Ég vil komin rétt yfir bara 18 ára. Ég meina það hafa líka dáið börn undir 18 ára
og þetta er auðvitað rosalega sorglegt. Ömurlegt, sko. Þetta er alveg hræðilegt og mér finnst það virðing við þennan hóp að við gerðum svona alvöru úttekt og rannsókn á þessum hópi. Og ég hef, ég hef miklar áhyggjur af þessu vegna þess að það er auðvitað markmiðið þegar við erum að setja upp svona úrræði, þegar við erum að setja börn í fóstur, taka börn af aðstæðum sem við metum að sé þeim ekki æskileg og það sé betra að koma þeim fyrir annar staðar utan heimilis, að þá eða þá að setja því í úrræði á vegum ríkisins, hvort sem það einhver meðferðarheimili í Reykjavík eða annar staðar, að þá auðvitað markmiðið alltaf það að reyna að hjálpa börnunum að ná að fóta sig og að þau nái betra lífi heldur en ef þau hefðu ekki farið þarna inn. Já, sko, við höfum fjallað það að fangar, þegar þeir sleppa út eða sem búin að taka út sína refsingu, að þá er ekkert. Nei. Ekki neitt. Og þá leiðast þeir jafnvel út í glæpi aftur. Því það er ekkert sem tekur á móti þeim. Nei. En krakki sem er 18 ára og fer úr svona og fjölskyldan hans er brotin og hvað? Já, það eru auðvitað líka, sko, það eru alveg heimildir til að sko halda áfram til tvítugs, af því það líka þau, kannski eftir 18 ára ungling, þá er hann ennþá í framhaldsskóla og er ekki, og það hefur verið, ég vil tala um það að auka þennan stuðning, sko, eftir 18 ára aldur fyrir þennan hóp, en við höfum allavega mikinn, og við höfum verið að beita okkur talsvert fyrir því að við tökum utan þennan hóp sem lendir í svona miklum vanda og við rannsökum þetta vel og við reynum að sko, ég veit að þetta er flókið, þetta er erfitt, ég meina við þurfum að og það það þarf mikið til en við erum ekki, ég held og það er auðvitað líka það sem maður vill ekki endilega segja heldur hvað maður heldur maður vill hafa gögn í höndunum, maður vill geta séð á svart og hvítu hvort að þetta er rétt mat, að við séum ekki að þessi börn séu svona stór hluti sé ekki að fóta sig eða hvort að þetta sé rangt mat. Þannig að maður þarf að hafa hlutina, við þurfum að hafa betri gögn. Og það er auðvitað líka annað í þessu, sko, að því þú ert að segja, sko, þú varst að spyrja fyrst, sko, hvað eru mörg börn og sko, við erum bara almennt talað í þessu málaflokki og nú tala ég bara að þetta er málaflokkur sem ég þekki, það getur vel verið að þetta sé á mörgum öðrum sviðum líka, að okkur vantar betri gögn og betri upplýsingar og bara stöðuna í dag. Ég fór inn á heimasíðu félags fósturforeldra og þar segir, sko, fyrrum fósturbörn sem tóku þátt í könnuninni hafðu lægra menntunarstig og var á lægra launabíli samanborið við almenning í landinu. Það var atvinnuþátttaka þeirra minni og örorka algengar en meðal almennings. Þannig að þetta svona lýsir svolítið brotnu fólki. Já, þetta gerir það. Já, þetta gerir það. Kemur hvað segir, afturríka í teppilið eftir að hafa verið vistað einhvers staðar og vinirnir eða félagarnir farnir eða bralt öðru stað í lífinu og fjölskyldan kannski ennþá brotin, sko. Já, það er alveg mjög örugglega oft þannig, sko, eða í mörgum tilvikum og en það er rosalega mikið í húfi fyrir okkur. Þú veist að þessir einstaklingar að þeir, og fyrir einstaklingana að þeir nái að fóta sig, þannig þeir nái að eiga gott líf sem fullarnir einstaklingar. Það er líka gríðarlega mikið í húfi fyrir okkur sem samfélag. Að þetta sé ekki stór hópur sem lendir svona utangars eða svona hver einstaklingur skiptir máli og þannig að en við erum auðvitað fyrst og fremst að hugsa um, sko, bara réttindi barnanna og þau fái þá þjónustu sem þau þurfa þegar þau þurfa og það er svona verkefni okkar að svona reyna að fylgjast með því og við höfum alveg lýst því yfir, sko, gerðum það á sko haustið
2024, tími líður, að það væri neyðar ástandi í þessum málaflokki barna sem eru sem þurfa þessi úrræði fyrir utan eins og til með á Stuðlum og fleiri stöðum og svona meðferð og því miður þá það ennþá staðan. En það alls ekki þannig við sem að alhæfa fósturforeldra. Nei, og ég veit alveg, við gerðum, við vorum satt að segja í, svona, ekki rannsókn, það var, við tökum mjög virkan þátt í starfi Evrópusamtaka umboðsmanna barna og fyrir 2 árum þá var svona þema ársins voru börn í fóstri. Og við og þá erum við líka að vinna með ungu fólki eða börnum og þau komum með okkur á ráðstefnu og fund og svo framvegis og við vorum með svona hóp sem var að vinna tillögur hóp barna og þar í þeim hópi voru nokkur fósturbörn og þar voru alveg frábær glæsilegir einstaklingar þú veist krakkar sem hafði fengið voru í þessum hópi rosalega hafði verið mjög heppin ég vil verið sett í fóstur, varanlegt fóstur sem sagt í bara nokkur ára gömul og fengi mjög góða mjög gott atlæti og voru að spjara sig mjög vel þannig að það auðvitað, þú veist, það auðvitað frábært við sjáum alveg mjög góða að sem betur fer og það auðvitað fullt af fólki mjög góðu fólki sem tekur að sér að vera fósturforeldrar. Ég þekki sómakær hjón sem eru með svona og mér stundum að ég tala þetta svona opinberlega að þá verðum við að gæta þess að það náttúrulega kannski meiri hluti sem bara í góðu leið. Já, algjörlega. Og ég held að það, og þess vegna náttúrulega líka, þú veist, væri frálegt að sjá afdrifarannsókn með börn sem hafa þurft að fara í meðferðarkerfið en ekki fengið fóstur, hvort að það sé munin á því hvernig þeim reiðir af. Þú veist, þetta svona rannsókn á þessu, en ég alveg klára því að það inn í þessum hópi eru frábært fólk og vinna alveg frábæra vinnu sem og í sumum tilvikum náttúrulega leiðir það til ættleiðingar. Þú veist, þannig að þau taka börnin alveg að sér. Þannig að til lífsins eða til lífstíðar þannig að og það bara mjög falleg mjög mikið af fallegum sögum og það má heldur ekki gleyma því þegar við erum að tala um þessi vistheimili og að það eru margir sem hafa farið í gegnum þessi vistheimili í gegnum tíðina og ég þekki alveg einstaklingar sem hafa gert það og spjara sig mjög vel og hafa tala mjög vel sína foreldra í gæsalöpum eða þá sem veittu heimili og þannig að það eru og það getur verið að það sé líka inn á sama heimili geti og fólk eða eitthvað sem rekið í langan tíma að það getur vel verið á sumum að einhverjir hafi upplefa verri aðbúna heldur en aðrir skilur þetta er auðvitað flókið þannig að ég er alveg klár á því að þetta hefur oft verið mjög vel gert. Já, en núna eru stuðlar þar en þá standi yfir einhver framkvæmdi þar eða ekki? Já, mér skilst að það eigi að fara í framkvæmdi þar núna á næstunni, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvenær en á þessu ári og endurnýja og breyta svolítið hlutverki stuðla. En eða að þetta verður þá meira held í neyðavistun og minna meðferðar heimili. Og og það ég held að það sé mjög brýnt að endurnýja þar og laga Já, þetta var hörmulegt að ungur drengur hafi það hörmulegt í eldsvoða Já, það var alveg og það náttúrulega eftir almennilega að laga það frá þeim eldsvoða, það auðvitað alveg hörmulegt og það sem líka við höfum eða það líka áhyggjuefni hvað það hefur tekið langan tíma að rannsaka þann bruna. Það ekki ennþá komin niðurstaða lögreglurannsóknar sem getur ekki verið mál sem að þarf að draga sér langan tíma. Já, allavega maður svona furðar sig á því akkur þetta hefur tekið svona langan tíma.
og þannig að maður býður auðvitað eftir niðurstöðu þess eða þeirra rannsóknar þannig að já, þannig að það ýmislegt sem hefur gerst sem hefur verið mjög bara vofeflegt. Já, einmitt. En svo sko framkvæmdendur í Gunnarsholti að verði svona drengjaheimili þar. Það hlýtur að vera jákvætt skref. Já, það er auðvitað jákvætt skref. Sko, málið er það að þetta er auðvitað ekki nýtt úrræði. Þetta er Lækjabakki sem var hana í nágrenninu. Lækjabakka var lokað fyrir, að það er að verða 2 ár núna í mars, síðan því var lokað. Og það hefur tekið 2 ár að finna þeirri starfsemi annað stað. Og mér skilst að þetta eigi að heita sko Lækjabakki á Gunnarsholti. Þannig að þetta ber áfram svona gamla nafnið þó að þetta sé ekki lengur á Lækjabakka. Og þannig að það er náttúrulega búið að taka alveg óhemju tíma að koma þessu á lækirnar. En við erum auðvitað mjög ánægð að það svona hilli í verklok þar. Við fórum og skoðum það núna í janúar og þetta lítur vel út og vonandi bara opnar það sem fyrst. En það verður ekki opnað fyrir en sko þá eru sko 2 ár fyrir en það eru 2 ár liðin sko frá því að og 2 ár sko og á meðan hefur ekkert verið svona langtíma úrræði fyrir drengi. Og það er langtíma úrræði fyrir stúlkur fyrir norðan og það hefur verið opinn það hefur ekki komið upp neinar sem betur fer nein vandræði þar með húsnæðið en og maður er náttúrulega þakklátur fyrir það en það hefur tekið langan tíma með drengi og þetta er svona, það hefur auðvitað skapað mjög mikið álag að það skulle ekki hafa verið slíkt úrræði til staðar. Einhver ólánsamur 14 ára það sko frá 14 til 16 sko í einhver úrræðaleysi alveg ótrúlegu tími. Já, sko það er auðvitað bara þannig með börn og þetta erum við náttúrulega að hamra á bara bæði varðandi skorta úrræðum á þessum sviðum það að börn séu að láta bíða og alls konar bíð eftir allskyns þjónustu. Þetta er náttúrulega rosalega vont fyrir börn, þú veist að því að hver mánuður, hver dagur bara skiptir svo miklu máli. Og það er alveg dæmi það að börn að bíða bara mörg ára á einhverjum biðlistum og það er náttúrulega alveg skelfilegt. Hættur allt í kring sko. Já og það bara hefur alveg gríðarlega áhrif á þeirra skólagöngu og margt annað sko og þá náttúrulega líka svona félagslega þroska og svo margt sem fer úrskeiðis. Þannig að það er mjög alvarlegt að börn séu að bíða svona mikið og því miður þá erum við ekki að sjá miklar breytingar. Við erum reyndar núna að vinna nýjustu upplýsingar og við væntanlega verða það tilbúna núna seinna í febrúar. Við birtum þess að 2 ára ári upplýsingar bið eftir þjónustu og við höfum ekki verið að sjá að þetta sé að lagast og sumum sviðum hefur þetta verið að versna. Þannig að við höfum miklar áhyggjur af þessu eins og þú bendir réttilega og þetta er bara það er bara miklu alvarlegra þegar börn bíða heldur en þegar fullorðnir bíða. Það er bara miklu alvarlegra. Þannig að við þurfum að gera þarna miklu betur. 2 ár er ekki eins og bara eilítið. Já og þetta er líka sko, þú veist, þegar til dæmis það verður svona högt á skólagöngu barna að það getur verið mjög erfitt að vinna það upp og einhvern veginn að komast yfir það og það getur bara undið upp á sig og verði orðið svona meir og meiri vandi sem og það var auðvitað stefna og hefur verið stefna stjórnvalda að vera með þess að nefndtæku íhlutun en hún náttúrulega virkar ekkert nema að það séu til úrræðið þegar barnið þarf á að halda. Og þannig örugglega sko margvíslegur vandi það í einhverjum tilvikum skortir fleiri sérfræðinga og það vantar meira fjármagn og alls konar og ég held að sé margs konar skýringar á þessu en þetta er eitt af því sem við þurfum að bregðast við og við þurfum að líka annað sem þessu tengist er náttúrulega líka það að
það vantar meiri stuðning inn í skólana af sérfræðingum sem geta hjálpa til og gripi inn í þegar það kemur í ljós að börn að ströggla við einhvern vandaskilur þá. En talandi skóla og sko þessi mörgu tungumál, það eitthvað að borða í haukur? Hafið þið skoðað Nei, sko börn með erlendan bakgrunn náttúrulega, eða erlendan uppruna auðvitað hópur sem við höfum verið að líta til sko, eins og margir aðrir hópar, eins og þessi hópur sem við erum verið að tala og síðan börn með fatlanir og það alls konar hópar sem lenda, sko, við þurfum að hafa augun á. Og við þurfum og það náttúrulega verið að boða það að efla sko tungumálakennslu inn í skólanum. Þannig að þau geti fótað sér fyrst inn í íslensku skólakerfið eftir þau koma til landsins. Þannig að það líka margar áskoranir þar eins og sagt sko. Svo heyrum við meira að segja sko raddir sem að segja að þau börn sé að tefja fyrir Íslendingum. Já, sko, þú veist, þau eru, sko, ef þau eru að tefja fyrir, ef það orðað þannig, þá það vegna þess að þau eru ekki að fá þann stuðning sem þau þurfa. Og ég held að við þurfum að huga að því hvernig hvers konar umhverfi við búum börnum. Þannig að við, sem sagt, það líka verið að tala börn sem hafa kannski erfiðan hegðunarvanda og það verið að segja að börnin eru erfið en þá mjög mikilvægt að í skólanum sé hægt að búa þeim þær aðstæður þannig að ef þau missa stjórn á sér eða eitthvað þá farið það ekki úr böndunum. Þannig að það sé einhver sem kann að grípa inn í og getur róa barnið og veitir stuðning og þannig að ég held að við verðum að varast að tala að börnin séu vandamálið. Ég meina við þurfum að skapa þeim það umhverfi að þau nái að blómstra innan skólans. Það er svo dýrmætt sko. Að við sko þetta sem að fleiri og við þurfum á börnum að halda. Já, við þurfum á börnum að halda. Já, þannig að það er sko mesta verðmætið okkar bara. Þetta er kynslóð sem að... Þetta er mesta verðmætið okkar og ég meina við og núna með sko minkandi fæðingatíðinni þá ættum við að hafa tök á að búa börnunum enn betri umgjörð heldur en áður þegar börnin voru miklu fleiri og fleiri á hverja fjölskyldu og svo framvegis. Þannig að við ættum að vera í stakk búin til þess að bara virkilega að gera eins og vel að bara hægt fyrir börn. Og þau eru svo dýrmætt og það er svo dýrmætt fyrir okkur og fyrir þessa einstaklinga það er svo mikilvægt fyrir börnin að þau nái að blómstra og þeirra hæfileikar. Við erum öll ólík og fólk fyrir mismunandi leiðir og að þau fái tækifæri til að sýna hvað í þeim býr. Í hvaða hópið sem þau eru, hvort þau eru með einhverja fötlun eða hvort þau eru með eða bara kraftmikil og kannski, ég meina, höfum við ekki öll verið óþekk á einhvern tímapunkt í lífinu, sko. Þannig að, ég meina, sko, það er líka hluti af, sko, þroskaferli að bara að láta reyna á svona ramman sem vinnur eða mann er settur að reyka sig á já og maður það bara svona svolítið að finna hvað maður getur og hvað er svona hvað maður má og hvað ekki sko og hvað er en ég meina ég held að við sko ættum að setja börn í algjöran forgang og ég skrifaði nú grein í Morgunblaðið og fjölmiðla hérna í haust sko með yfirskriftinni sko er Ísland barnvænt samfélags spurningamerki. Ég fekk nú satt að ekki eins mikil viðbrögð við þeirri grein eins og ég átti von á. Vegna þess að ég set alveg spurningamerki við það hvort að við erum barnvænt samfélag. Þannig að við bara með það sem ég sé og með við hvað það er stór hópur sem er að í ströggla
og fóta sig ekki í því umhverfi sem við höfum búið börnum, að þá leyfi ég mér að spyrja þessari spurninga. Mér finnst bara, við þurfum að horfast í augu við sjálf okkur og við þurfum að horfast í augu við staðreyndir og að svona stór hópur sé í vanda, það bara allt og stór hópur og við eigum að við ættum að geta búið börnum miklu betra samfélag. Ég bý í 14 íbúða húsi og það eru 3 unga börn núna. Já. Það er frábært sko. Lífið. Herðu en bugl, hvernig sko, þar eru endalausi biðlistar eða ekki til að komast að reyna? Já, það hefur nú breyst reyndar frá því að við byrjum að skoða biðlistamál, að þá hefur það breyst verulega mikið hjá bugl. Ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig það núna, við erum eftir en það hefur verið að batna. Þannig að þeir og við áttum fund með bugl fyrir nokkur síðan og þá voru þeim að fara yfir það hvernig þau hefðu gert átak til að bregðast til biðlistanum. Það sem við höfum svona verið að sko, eitt vand í kerfinu og svona verið að ræða mjög mikið núna innan stjórnkerfisins og kemur aðeins inn á sko, frumvarpum í barnaverndarlög, það bara þetta samspil milli félagsþjónustunnar og heilbrigðisþjónustunnar. Og það svolítið svona stundum togstreita þarna á milli. Þannig að það sem sagt, eða svona að já, þessi kerfi eða þessar tvær, þetta svolítið eðlisólist, það þyrfti að vinna miklu betur saman. Og það hefur verið rætt það lengi auðvitað, og núna veit ég að það mikil vinna í gangi einmitt það, til dæmis eins og Stuðlum, að þegar börn koma með mjög alvarlega vímu, þú veist að það sé líka heilbrigðisþjónusta veitt, vegna þess að þau eru náttúrulega kannski með alls konar efni í sér og það bara mjög mikilvægt að þau komist undir læknishendur. Þannig að það þarf að vera meiri svona samvinna þarna á milli og ég veit að það verið að vinna mikið í því og ég vona að við förum að sjá árangur af því. Já, en verkefnin eru ærin og endalaus? Þau eru ærin, þau eru mjög mikil. Já. Og satt að segja, þau sko meiri, ég er núna búin að vera í þessu starfi yfir 8 ár og mér finnst þau meiri heldur en ég átti vona og og mér finnst ef eitthvað finnst mér staða þyngjast frá því þegar ég byrjaði. Og ég held líka að við höfum ekki, það svo margt sem við getum rætt en til dæmis eins og, ég meina COVID fór ekki vel með börn. Nei. Það fór illa með skólakerfið og þetta reyndi mikið á. Og börn sem kannski voru í félagslega einangruð kannski einangraðri í COVID, þannig að það ýmislegt sem hefur svona mætt á í þessu umhverfi barna á síðustu árum og svo bara alltaf að bætast eitthvað við sko. Þannig að eins og ég segi, það er ýmis þungmál í gangi eins og við bara vorum að sjá í síðustu viku og allar þessar umræðir sem hefur verið. Það svo líka ábyggilega alltaf svona greiðari leið til að útvega sér fíkniefni. Já, einmitt. Við sjáum það sko, það svo mikið sagt að bara hér sé bara fullt af fíkniefnum. Já, það er bara svo margt sem að breytast í okkar umhverfi bara, þú veist, það bæði þetta, það alltaf aðgengi að fíkniefnum virðist vera mjög greitt, það er líka aðgengi að börnum í gegnum þessar samfélagsmiðla og öll svo hætta sem að skapast þar og það er bara, þú veist, það er bara mjög margt sem þarf að skoða og við erum að sífellt að reyna svona að hafa augun á. Já. Herðu, ég óskaði bara í gangi sem best í að nú að gera. Já, það er alveg nú. Takk fyrir. Takk fyrir, Salvör. Og við höldum áfram eftir augnablik. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina.
Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Við ætlum við ræddum hérna í gær í þættinum Synir Egils Epstein-skjölin, hvet ykkur til þess að finna það spjall ef þið hafið mistað því. Við ætlum að halda aðeins áfram að ræða áhrifin af Epstein-skjölunum og fara til Bretlands þar sem áhrifin hafa verið mikil. Það að falla undan Keir Starmer, forsætisráðherra, út af upplýsingum sem birtust í Epstein-skjölunum. Og á línunni hjá okkur fréttaritari okkar í London, Guðmundur Auðunsson. Velkomin. Já, sæll. Takk. Þetta mikið mál í Bretlandi. Ég ætla aðeins að byrja á einu, hvernig eigi að meta þennan skandala, því að ég held að það hafi verið Nigel Farage sem sagði að þetta væri stærsti skandal í heila öld. Kanntu eitthvað að meta það hversu stór þessi skandal sem að ganga yfir bresk stjórnmál sem náttúrulega mjög skandala vön? Jú, það verður kannski, þið ræddu nú auðvitað í gær Epstein-skjölin, en eins og komið hefur fram það að það Epstein sem var milljarðamæringur, bandarískur dollaramilljarðamæringur, var með svona prívat eyju þar sem hann stundaði bara human trafficking eða mansal á ungum konum, mörgum, flestum eiginlega undir lögaldri og allt niður í 10 til 14 ára gamlum, og þetta voru þetta skelfilegt mál. Og það sem var athyglisvert var það að Epstein að hann var búinn að byggja sér upp alveg rosalegt net af fólki, og hann sóttist eftir að vera í sambandi við sem flest fólk. Ekki bara fólk sem að nýtti sér þessar stúlkur sem að hann hafði dregið að sér og var að stundaði mansal á í raun og veru. Ekki bara þeir sem hafðu áhuga á slíku barnaníði, heldur líka fólk sem var valda mikið í samfélagunum. Og hann gerði mikið upp úr því að safna í kringu sig hirð af fólki og nýtti meðal annars fjármagn sitt mikið í það. Og þannig að það voru ekki allir af þeim sem hafa verið bendlað við þennan skandal sem voru beint að stunda barnaníð, þó að það sé mjög óvenjulegt ef að þeir hafa ekki allavega vitað af því þegar þeir voru í samskiptum við Epstein. Og það sem að ég held að sé grundvallaratriði til þess að skilja þennan skandal, að þetta svona, þetta minnir, ég veit ekki hvar maður á að taka líkingu, þetta minnir svolítið á þegar Róm var að brenna, úrkynjun yfirstéttarinnar og orðið svo gengdalaus, og líka þessi hugmynd að þau séu ósnertanleg, vegna þess að það vissu allir í lengri tíma. Epstein var allavega viðliðin mjög vafasama hluti áður en hann var dæmdur fyrir mansal árið 2008. Og þetta ártal svolítið mikilvægt vegna þess að 2008 að þessi skandalar sem hafa verið að skekja Bretland, að allir þeir sem hafa flækst inn í þessa skandali í Bretlandi voru í miklum samskiptum við Epstein eftir að hann hafði sloppið úr fangelsi, sem hann eitt ekki nema stuttum tíma þá með því að gera díl við saksóknara, var þá rétt rúmlega ár í fangelsi, einhverju svona eins og þeir kalla í Bandaríkjunum bara svona hálf opið fangelsi, þannig að hann slapp mjög vel og hann hélt bara áfram. Eftir að hann slapp úr fangelsinu
og hélt bara áfram orðinu hlut og ef eitthvað var að þá sett hann meira fútt í það að byggja sér upp pólitísk tengsl. Og ég held að þetta sé mjög mikilvægt vegna þess að fólk sem hafði heimsótt og verið í samskiptum við Epstein voru ekki bara, sko, það var næstu hú í stjórnmálum og viðskiptum út allan heim og sérstaklega aðrir milljarðamæringar. Ég held að þetta er svolítið mikilvægt þó að þetta hafi komið allt fram og þetta sé ekki akkurat það sem við erum að fara að tala um núna. En núna, eiginlega fyrsta fórnarlamb þessa tengsla við Epstein var í Bretlandi, svona stóra nafnið, var fyrrverandi prins, það búið að taka af honum titilinn, Andrew, sem bróðir konungsins. Og hann var í mjög miklum samskiptum við Epstein og var fastagestur í kynlífsvallinu, ef að kalla skildi, eða barnanísvallinu á þessum eyju Epstein og hafði meðal annars borgað stóra fjárhæðir til þess að ná sáttum áður en í svona prívat lögsókn gegn sér af konu sem hafði lent í klónum á honum. Og það sem athyglisvert það að þessi kona þurfti að fara í prívat lögsókn gegn Andrew, Mountbatten Windsor eins og hann þekktur núna, að hún þurfti að fara í það vegna þess að ákæruvaldi hefur ekki kært neitt fyrir utan konu Epstein sjálfan og konu hans, Ghislaine Maxwell, þá þau einu sem hafa verið ákærið í þessum hneykslismálum. Þannig að þetta sýnir í raun og veru að Epstein hafði rétt fyrir sér og rangt fyrir sér að hann taldi að hann væri valda elíta heimsins, ólígarkarnir sem hann hafði safnað í kringum sig, væri ósnertanlegir. Það var rétt að því leyti að allir sem hann hafði safnað í kringum sig virðast vera ósnertanlegir þó að hann hef ekki sloppið sjálfur. Og þetta svona bakgrunnurinn, en núna með seinustu birtingum á skjölum, tengdum með Epstein-málum, þá hefur komið ýmislegt í ljós sem að menn vissu að hluta fyrr en þessi svona staðreyndirnar hafa komið miklu meira upp á yfirborðið og það meðal annars það sem mest umfjallaður núna er Peter Mandelson sem svolítið þekkt New Labour fígúra. Þannig að þegar við erum að tala um þessi stærsti skandall sem að hefur verið að skaka bresk stjórnmál, það áða náttúrulega við Epstein-málið sjálft sem líka stærsti skandall á heimsvísu af svona þessu tægi. En það sem að ángin sem að eiginlega að grafa undan Keir Starmer Theodor Mandelson og það að hann Starmer hafi skipað hann sem sendiherra í Bandaríkjunum, vitandi af tengslum hans við Epstein. Já. Og hann hefur eiginlega viðurkennt það, hann hafi vitað. Þannig hann taldi það að þó að hann tengdist þessum málum, hann var kannski ekki hægt að saka hann fyrir að hafa verið að misnota unga stúlkur, Mandelson, ég held að enginn sé. Nei, hann hommi, yfirlýstur hommi. Og ég held að ekki verið mikið að drengir hafi verið á þessum eigum, þetta voru aðalega stúlkubörn. Og eiginmaður Mandelson fékk greiðslur frá Epstein og svona, þannig að hann tengdist inn í þetta. Og Starmer vissi það. Og vissi svo sem allt Epstein-málið, kannski ekki allt sem hefur komið fram núna en svona umfangs þess einhver leyti, en taldi það að það væri ekki þeir annmarkar á Mandelson að það væri allt í lagi að skipa hann sem náttúrulega einhver leyti svona afstaða sem að ýtti undir það að Epstein gat farið svona langt eins og hann gerði með því að í kringum hópinn sem að misnota stúlkur aðrir sem að horfa í gegnum fingur sér við að aðrir séu að gera það. Það er alveg ljóst að hann vissi af tengslum Epstein og Mandelson. Mandelson hafði, en þegar hann gerði hann að ráðherra, sendiherra í Washington. Það er alveg ljóst. Það sem að hann segir núna það að þegar að hann hefði haft samskipti við Mandelson, að
að Mandelson hafi ekki sagt honum satt og hann hefði ekki vita hversu djúp þessi tengsl voru, sem mjög erfitt að sjá vegna þess að það búið að vera að ræða þessi tengsl við Epstein, milli Mandelson og Epstein alveg frá allavega hátt í 10 ár. Það sem að verður að hafa í huga samt varðandi Peter Mandelson að hann talinn ómissandi af hægrimönnum innan verkamannaflokksins og að þegar að þeir leitað einhverjum svona reddara, hann hefur verið notað mikið að berja á vinstrimönnum innan flokksins og Morgan McSweeney sem var menn segja hafi verið heilinn bak við Starmer og hefur stundað lengi ofsóknir gegn vinstrimönnum innan flokksins. Hann hefur Mandelson svona guðfaðir hans í þessum árásum og hreinsunum á vinstrimönnum innan verkamannaflokksins og hann hefur verið hugsaður sem svona reddari. Og það virðist sem að þeir hafa gersamlega hort í gegnum fingur sér við þessi tengsl vegna þess að þeir hafa ekki talið þau skipta það miklu máli vegna þess að þeir vissu það að Mandelson sjálfur hefðu ekki verið innviklaður inn í þessi barnaníðsmál þó hann hafi verið mikil samskipti og vinskap við Epstein vegna þess að það var ekki bara samskipti heldur bjó hann reglulega hjá Epstein, sérstaklega í New York borg þar sem hann var með stóra íbúð Epstein, Mandelson þegar hann var í Bandaríkjunum og það var ýmislegt að seiði, það eru myndskeið sem að hafa komið fram meðal annars að hafa líklega farið sjokkeramenn það að þar sem að hann staddur hjá Epstein og þar hópur af ungum konum, barnungum konum á svæðinu, þannig að það alveg ljóst að Mandelson hefur allavega vita að það var eitthvað skrítið á seiði. En Mandelson var kallað svarti prinsinn og hefur ekki farið í gegnum margar mörgu sinnum þurft að segja af sér og því má segja að þetta verið furðulega ákvörðun að setja hann sem sendiherra í Bandaríkjunum. Sendiherra Bretlands í Bandaríkjunum mjög hátt sett staða innan bresk stjórnkerfis. Það má ekki vanmeta það að þetta talið til dæmis að það ætti að vera svona vetting procedure eða það að fara í gegnum bakgrunn af fólk áður eða fá þessar stöður á að vera mjög sterk. Meðal annars á leyniþjónustan að koma að því og það ætti að vera alveg ljóst að leyniþjónustan hefur vitað ansi mikið samskipti þeirra Epstein og Mandelson. Þess vegna var þetta mjög förðulega ákvörðun en þeir virðast hafa horft gegnum fingur sér og það athyglisvert þegar að Mandelson var skipað þá kom hávær gagnrýni á það aðalega frá vinstri, hægra megin en hægra megin voru menn eins og Nigel Farage voru að segja það að hann var nú ekki sammála honum pólitík en hann var afbragð klár og hans treysti honum í þetta starf og menn voru helst að setja út af einhver samskipti sem að það var talið helst honum til tjóns þegar hann var skipaður sendiherra, það var talið honum helst til tjóns að hann hefði átt í einhverjum viðskipta eða samskiptum við Kínverja. Það var talið kannski það vafasamasta miklu frekar en Epstein og það var greinilegt að þetta þótti ekki skipta neinu máli þegar að Mandelson var skipaður sendiherra. En núna hefur Morgan McSweeney, hann hefur sagt af sér, það hafin rannsókn á leka Peter Mandelson á trúnaðarupplýsingum til Epstein. Þannig það þrengist svona að Keir Starmer. En mun hann standa það af sér og ég ætla kannski að koma með eina svona auka spurningun í það því að sumuleyti hefur gengi verkamannaflokksins verið afleitt undanfarið í könnunum og öðru slíku og Keir Starmer lítur lítils traust á meðal kjósenda. Er ekki þetta ákveðið líka færi fyrir verkamannaflokkin einfallega að skipta út forystu? Jú, menn tala, það allavega virðist vera málana í dag að það sé spurning bara hvenær Starmer segja af sér. Ég sagði nú einhvern tímann fyrr í spjallinu okkar að ég teldi ólíklegt að hann myndi fara frá nema
fyrsta lagi fyrir en eftir hugsanlegt hrun í sveitarstjórnarkosningunum hérna í Bretlandi sem í maí eins og Íslandi. En það fara að hitna svo mikið undir honum núna að þetta gæti gerst hraðar. Þó að hann fá stuðningsyfirlýsingar frá ráðherrum í kringu sig, það oft gengur alveg fram á það. Það þekkt að ráðherrar lýsi við stuðningi við formann mínútum áður en að þeir segja af sér, þannig að það lítið að marka það. En Morgan Sweeney sem var mjög háttsettur, skipti mjög miklu máli vegna þess að hann var heila starfsmannastjóri Starmers og starfsmannastjóri hans í forsætisráðuneytinu, þá pólitísku starfsmannastjóri, ekki kerfið þetta svona kannski má segja að þetta svo líkið eins og við aðstofamenn ráðherra á Íslandi nema það ef aðstofamennirnir væru með heila skrifstofu með sér. Vegna þess að skrifstofa forsætisráðuneytisins undir Sweeney var stórt batteri. En meira á þetta pólitíska sviðinu meðan að síðan ráðuneytisstjóri sem með þetta á þessu bjúrókratiska sviði. Hann hefur sagt af sér og líka fjölmiðlafulltrúinn, þannig að það farið að hitna undir. Og menn Morgan Sweeney búinn að vera svona heilinn bakvið hann Starmer lengi. Margir segja að hann stjórnaði kosningabaráttu hans þegar hann var kosinn Verkamannaflokksins og hann var svona aðalmaðurinn í kosningabaráttu Verkamannaflokksins þess að þeir unnu stórsigur á sáralítið fylgi vegna sérstaklega aðstæðina, voru með ekki nema 34% fylgi og fengu mörgundur sæta meirihluta á breska þinginu. En hugmyndabaráttan hans var kosningabaráttan byggði einfaldlega á því að segja ekki nei, við viljum bara breytingar. Þannig erum við konur á svolítið athyglisverðu máli og ég held að það hluti af því hvers vegna farið að hitna svona undan Starmer ekki bara það þessar snarvittlausu ákvarðanir sem hann hefur tekið, pólitískar ákvarðanir og efnahagslegar ákvarðanir sem eru margar og svona það dómgreindarleysi sem hann sýndi við það að skipa Peter Mandelson sendiherra í Bandaríkjunum, heldur líka það að það var aðeins eitt sem að þeir lofuðu virkilega Verkamannaflokkurinn þegar komst í vald að það verður breytingar. Það verða breytingar og núna verða fullorðna fólki við völd. Það verður ekki meiri neitt sandkassaleikur eftir. Og fyrir fólk og það bara mál manna í Bretlandi, það að þetta bara meira af því sama. Og það ekki bara tengt þessu máli, þetta búin að vera byggjast upp smátt og smátt, frekar hratt vegna þess að Starmer bara búin að vera við völdi innan við 2 ár. Sem forsætisráðherra. Þannig að þetta hefur gerst mjög hratt, vel innan við 2 ár. Og í kjölfarið á miklum forsætisráðherra skiptum í Íhaldsflokksins að Boris Johnson var nú ekki lengi en eftir að hann hrökklaðist frá út af hneykslismálum að þá sátu 3 forsætisráðherrar Íhaldsflokksins áður en að gera Starmer tók við. Þannig að núna menn sjá fyrir sér að þessi hringekja forsætisráðherranna gæti vel farið að halda áfram. Ef ég gera spámaður að þá gæti verið að hann myndi högta fram að sveitarstjórnarkosningum, en mér finnst ólíklegt að hann myndi vera lengur. Ef eitthvað að það gæti hann hangið lengur í embætti vegna þess að þeir sem vilja taka við ekki tilbúnir. Þetta gerðist svo hratt þessar birtingar, það bara stutt síðan að þetta nýju birtingarnar á Epstein skjölunum komið fram. Og þá sá menn myndir og svarta hvítu tölvu á samskipti Mandelson við Epstein sem voru umfangsmikil og myndir af honum, hjálpa honum ekki, myndir af honum á nærbuksunum á heimili Epstein í Bandaríkjunum og þannig að þetta var svona, þetta tróð þessu alveg framan í menn þó að þetta hafi við mörguleiti verið vita fyrirfram. Þannig að ég held að Starmer
er Dead Man Walking sem hann sletti aðeins ensku. Hann í raun og veru lifandi lík og spurning hvenær frekar en hvort hann segi af sér. Ég vísa áðan til þess að bresk stjórnmál það er mikið af skandalum þar í sögunni og ég meina þau eru vanari að fást við svona skandala heldur við. Þegar ég að horfa á þetta hérna frá Reykjavík að þá finnst mér svolítið undarlegt að Morgan McSweeney segir af sér sem hefur þá ráðlagt líklega Starmer að segja við hann, já bless, að við komumst alveg upp með það að ráða Mendelssohn. En sko, en það sem ég að velta mér, stenst það eiginlega því að það náttúrulega ekki Starmer sem tekur ákvörðina endanlega. Ég meina ekki getur sá sem að tekur ákvörðina og ber ábyrgðina látið sko þann sem að ráðlaða honum fara. Sá sem að, ég meina ráður alltaf til dælu ókeypis og billeg. Það sá sem að með valdið sem að ber ábyrgðina. Ég skil ekki alveg hvernig hægt að láta aðstofmann fara en ekki ráðurinn. Þetta mjög athyglisvert. Ég var að hlusta á viðtal við það fekkst nú engin ráðherra í spjalli, það var Jacqueline Smith sem gamall ráðherra Verkamannaflokksins og núna í lágvarðadeildinni og við með einhvern ráðherrapóst, þó sé ekki í aðalráðuneytinu, hún undir ráðherra, að hún var spurð aftur og aftur á fréttamanni BBC, sko, ekki nákvæmlega þessara sömu spurninga. Það ekki, það Starmer sem tók ákvörðun og það hans, að hann hefur ekki verið, að Sweeney getur ekki hafa verið svo eini sem hefur verið að ráðleggja honum. Hann ljóti einhverjar að hafa ráðleggja honum að það voru hellingur af fólki út í bæ allavega og þar á meðal innan Verkamannaflokksins, flestir bendlaður við vinstrivængir sem hafa fyrirlitið og hatað Mendelssohn út af lífinu í áratugi, þannig að það var kannski verið afgreitt þess vegna. En ákvörðun var auðvitað tekin á Starmer og þú minnist á þetta með hneykslismálin. Það má gefa Bretum kredit fyrir eitt, það að venjulega valda hneykslismál allavega það sem talið alvarleg hneykslismál á endanum þá leiðaði til þess að ráðamenn eða ráðherrar eða pólitíkur sem verða að víkja. Boris Johnson meðal annars, honum var ýtt út meðal annars fyrir hluta til, meðal annars fyrir ákvarðanir og hegðun sem hann gerði í COVID-faraldrinum, en það kom aðeins seinna. Þannig að þetta stundum gerist ekki alveg hratt. Þannig að hneykslismál eru tekin alvarlega bæði af breskum almenningi og ekki síst af breska stjórnkerfinu sem að lítur svolítið svona stórt á sig og vill ekkert, má ekki vamsinn vita, þó að það séu nú örugglega einhverjir svona það örugglega eitthvað óhreint undir margu teppinu þar, að þá allavega virðist þetta leiðast til og það var athyglisvert að í öðrum fréttaþætti í Bretlandi þá heyrði ég það að það var svona bera saman allavega Bandaríkin í dag og Bretland það að ef að Keir Starmer hefði birt þetta vídeo af Obama hjónunum sem apakjáttum eða apa, að það eitt hefði þýtt það að Starmer hefði verið komin úr embætti innan hálftíma í Bretlandi og það er líklega rétt. Þannig að það er ákveðin pressa innan kerfisins og endanum að menn geta komist af með svona minniháttar hneyksli sem teljast minniháttar eða pólitísk afglöp, freka pólitísk afglöp, en þetta talið að það stórri stærðargráðu, sérstaklega því Epstein-málin tengja anga sín út allan heim og það fólk út allan heim, stjórnmálamenn, áhrifamenn, ólígarkar, milljarðamæringar sem voru mjög nátengt Epstein. Þannig að þetta of stórt mál til þess að hann lifið af allavega til lengdar.
Já, og svo eftir að koma náttúrulega kannanir, það hljóta allir að vera að kanna þetta út og suður verkamannaflokkurinn hvort að það sé þorandi að fara með Keir Starmer í gegnum sveitarstjórnarkosningarnar í maí, hvort að það sé snjallar að skipta út áður en að því kemur og svo að sjá eins og þú nefnir með Nigel Farage sem að fagnaði ráðningu Mandelson á sínum tíma en þykir ábyggilega að vera hneykslaður í dag og þar undir götun hafa komið í ljós svona hvernig þetta leggst inn í almenning og að sömuleyti eru ákvarðanir það hvernig brúðist við hneykslinu. Það hvort það sé, það eiginlega almenningur sem að gefur tónin eins og með Boris Johnson og að tala hvað það gekk tók langan tíma fyrir hann að hrökklast úr embætti en á endanum var það að það var mat Íhaldsflokksins að hann væri bara meiri byrði að hafa hann inni heldur en að losa sig við hann og taka og lakari kost því að þeir höfðu það var Boris Johnson sem vann kosningarnar og þeir höfðu engan sem að gat unnið kosningar en þeir tóku þá samt þá áhættu að henda Boris Johnson og taka eitthvað sem að gæti mögulega unnið kosningar. Nákvæmlega og ég held að þetta og svo eitt sem ég átti eftir að minnast á var það að það að koma núna eftir 2 vikur eru aukakosningar í svona mjög tryggu kjördæmi verkamannaflokksins í Manchester, á Manchester svæðunum. Og það er svona forsaga af því líka það Andy Burnham sem svona líklega skástliðin eða bestliðin af framamönnum í verkamannaflokksins sem borgarstjóri í stórborg Greater Manchester eða þessi Manchester stórborgarsvæðisins og mjög vel liðin. Bæði innanflokks og utan að hann ætlaði sér að fara í framboð vegna þess að hann ekki á þingi sem borgarstjóri en til þess að vera kosin formaður verkamannaflokksins þá þarf það að vera á þingi og hann ætlaði að bjóða sig fram í þessu kjördæmi og en Keir Starmer stoppaði líklega vitandi vits að það myndi hitna stórlega undan honum. Hann er vel liðinn bæði af vinstri og svona miðjumönnum innan flokksins, síður kannski hægri mönnum. Hann telst til vinstri, töluvert til vinstri við Starmer að sjálfsögðu, en svona ekki samt hluti af þessu svona vinstri kjarna sem var kringum Corbyn á sínum tíma. Og hann hefur aldrei, eftir hann gerðist borgarstjóri Manchester, að þá átti hann ágætari samvinnu við Corbyn þegar að koma að því. Þannig að hann var stoppaður í þessu og flokkurinn í London getur beitt neitunarvaldi á hver valinn frambjóðandi út í kjördæmunum. Og þetta það sem flokkurinn notaði til að stoppa Andy Burnham frá að bjóða sig fram. Núna virðist þetta vera að koma í baki á þeim vegna þess að meðal annars gerir þetta verkum að ef að Starmer hrökklast frá að þá getur Burnham ekki kasta hattinum sínum inn í hringinn núna. Það allavega að gerast mjög hratt að það einhverja þingmaður að segja af sér vegna þess að þetta einmenningskjördæmi hér það þegar þingmaður segir af sér að það verður endurkjósa. Og það engin varaþingmaður sem tekur við. Þannig að það eru aukakosningar reglulega þegar að þingmenn segja af sér vegna veikindi eða bara deyja í embætti að þá að koma reglulega aukakosningar hérna í Bretlandi. Það eru oft mælikvarði á pólitísku stöðuna utan svona aðalkosningan. Þannig að þessar kosningar eftir að skipta mjög miklu máli vegna þess, ég tel til dæmis að Andy Burnham hefði ekki átti minnstu vandræðum að vinna þetta kjördæmi fyrir verkamannaflokkinn. En eins og staðan í dag að þá þetta svona talið að þetta sé 3 hesta barátta á milli verkamannaflokksins sem á að eiga þetta kjördæmi eins og flest kjördæmi á Manchester svæðinu. Græningjar sem eru að rjúka upp þarna og ekki bara á landsvísu en sérstaklega í þessu kjördæmi og Reform. Þannig að og í svona 3-way contest að þetta klárlega vinstri sinna kjördæmi og ég held að Reform hefði enga möguleika að vinna þetta ef að þeir væri gegn einum vinstri manni sem skipti máli. En af því að það eru bæði græningjar og verkamannaflokkur þá gætu þeir hugsanlega unnið þetta. Og ef verkamannaflokkurinn tapar þessu kjördæmi þá erfitt fyrir Starmer að halda áfram, allavega miklu lengur. Herðu, við látum þetta gott heita af
hitanum í pólitíkinni í Bretlandi sem oft mikill og gaman að alltaf fá þig hingað Guðmundur Auðunsson til þess að leiða okkur í gegnum rángala breska stjórnmála. Kærar þakkir. Takk fyrir kærlega. Já, þetta eru þá lokin á Rauða borðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa komið hingað á Zoom-i eða í holdinu hérna að Rauða borðinu, Sigurjóni Magnúsi og Birni Þorláks fyrir að taka viðtöl og Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafa verið að hlusta og horfa og breytta þessu spjall okkar í fjölmiðlum. Minni á að allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda. Það er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að telja að samstöðu sem mikilvæg í íslensku samfélagi, sem mikilvæg fyrir lýðræðið og umræðina í samfélaginu og hafa lagt til áskriftargjald svo að við getum haldið samstöðun úti. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástandur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunnáskriftinn, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið, en það er mynd Alþýðufélagið sem á að reka samstöðuna. Hugmyndin er svo að okkur takist að byggja hér upp öflugan umræðuvettvang og kannski fréttavettvang og fjölmiðil í framhaldinu sem er í eigu ykkar. Sjáum til með það. En ég ætla að segja góða nótt núna og svo sjáumst við aftur hérna annað kvöld á Rauða borðinu klukkan 8. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.